tau te whaatalo whātu Samoa le atunu pele le loto malanganga le nei tae au, o le asolulu nei a solua sumanitolu nei masino au kuso i le tātu savalingo nei tu sanga nuafe lua se fulu manitolu. O le tautua nei si ufonga Laumu Wellington i le Samoa Capital Radio, ua toi amatalila na tautua masani i le nei tae au. Ai ola mai o le tātu mumui le tua ala le tātu sauni ngalotu fale ainga, o le ataita ia le fionga le sea, Reverend Solomona Potongi, o le kālesia me tusisi Samoa i Hataitai i Wellington, usi maia le whaafonga. Atalo fatu ko ima atelo yatu le tua famanu malol tato li o Yesu Kristo ile malei fu mai o sio tato watu no ile nei taiao malo folau malo soi fu mia i ia le tua o mau fo ile nei taiao fo ilo nanga le ya le mai se yo tato tapua e mavivi yatu ilo tato wali se yo tato talo ma nava mai lo nganga pa ia lo mato tama lunga o lau whanau ma lo watu no ile nei taiao Amore mole se ia e fa mamaino mātou loto ma soloi e sea mātou ang sala. Na ia mātou tāpua i fia ma tāpua i sa loto i ate oe. Ile anganga ma le fa maoni lava. Ono Yesu lo mātou wali. Amene. O le whaitaunga li dei tai au mai le tusi whaitawaso le kale sia me tisi. Tusi fasinoina mo le nei aso e maua maile. Tala le lei a Yesu Kristo na tusi ai mataio. Mataio lo na mata upo e bala. O te whaitawina mai le whai upo mua. E whaangata mai le wha. Whaafonga mai ia fionga al tātou wali. Ua maliu ifo ia i le maunga. Ona muli mai ai lea i a te ia o le motu. O tangata e to tele. Whauta fo. Ua saule le pela, ua ifo mai i a te ia, ua whape mai, le li ie, a e fina ngalo i ai, e te mawhaia lava o na whaamama mai i a te au. O na apa atu lea o Yesu o lona a au, ua pai atu i a te ia, ua whape atu, o te loto i ai, ngā mama ia oe, o na mama loa lea o lona le pela, na fetala i atu lea o Yesu i a te ia. Ia oe, nei e tau atu i stasi, a ia e alu. Ngā whaali oe i leo si taulanga. Ma e abatu le taulanga na poloa i ai mose. E whai ma wha mauninga i a i lātou. Wha mana malama, pa ia ma wha manuia. E whaitawina o lana fionga pa ia i lau wha fonga. Ia i lana fionga. E pei o na whaitawina. A o le launga li sua fol tamaa. E alo ma le anganga pa ia. Ia e maua se fe au. Tātou te whaasoa i fo i le fe au le tala li lei le tai au. Ia me tusi sa whaitawina. Ma tei o lo mta upo e balu a wau whiriwhiri ar whai upo e lua. Ia e whaavai e ni ma faufaunga. E whaapealo na whaitawina. Whaauta foi. Ua saule le pela. Ua ifo mai i a te ia, ua whapea mai. Leli ie, a e fina ngalo i ai e te mawhaia lap, ona e whaamama mai i a te au. Opu o whaima, batua o le launga, o le tatalo ale le pela i a Yesu. Ina ia whaamalo lo ina o ina. O le pela, o le mai e fula i le tino o le tangata. Matutupu ai manua, e whainga tā o na tapee. E awhia ai musele o le tino. E afu ai. Ona lela ngona ina e se tangata ti ngā ona manuanga. O se mai sa whengatā o na maua so na tongu titinga i nā aso. O se mai pipisi. E vave o na awhia ai tangata. Pe a le whae tete. Paule au wala o le tongu titinga. O le whaanofo e sea o le tangata ua awhia ai. Wale ese male taimi na fi ai tātou o viti e whaanofo e sea. E a maua i a unga o le whamai. Lala fo i lea sa tele o tātou tangata Samoa.
sa whaanofo e sea, ina ua awhia le nei ngase, le tele o tausanga o mabahe. Sa nonofo i le motu o nako nai, o se motu tu fua o le atunu o fiti. Sa whai manofo anga whaapitoa mo tangata o le Pasifika e awhia le whaamaine, e tausi ai le ngase o le lepela. A di ia le tua, ua maua tong fitinga o vai la au mafuala au, mo le mai le pela i nei aso. E le fou, le mai le nei o le lepela, ua leva o na iai le lalolangi, e o ai le taimi o Yesu, sa iai le mai le nei, e pei o na whaamatalaina e mātailo. Ai, e le ai se ngase, te ese senga o saa o le mai nei, e pei o na utau, matapo le lepela, i le tū whai utaia. A e mai ai, e te nofo tōtasi, i tua o le aai, tua o le tongala wapi. O lona winga, ua vavae ese oe mai oso tanga, i mea sa e fia ma masani ai. Ua whasino e sea ma tā vavae ina le tangata, a ua whaita wina, o le tangata e le mama, i le tūla fono o le wha mama ina, le tanitonunga le lotu iutaia. I le tula fono wha iutaia. A tala nore le pela mtangata e ufi o na fofonga po lo ngutu. Ma tala noa mai se mea mau. Na i aua nei pisia vave le wha mai. E mawhai o na o ta ua o le mai sa tala i le bā. Ua bā ma mau ai. Ma e pele ia te oe. O mea foi sa fia i ai o le soifuanga. E o ai le soifua tāpua. Ua le mawhai o na whātinoina. O se mai sa tau mi ai tanga. I le tino, ma fau, ma le anganga. Ai tala na whaita wina i nei tai au, o loo whailo ai. E le ino tia le tangata sa fia i le mai le pela. I sa matapu o le mai. Ai ua aluane i ai Yesu. Pai mai waifo i a te ia. Ma whape atu. I upu o whai mamatua o le launga. Lea li ie. A e fina ngalo ia. E te mawhaia lava o na e wha mama mai ia te. Lea li ie a e fina ngalo iai. E te mawhaia lava o na e wha mama mai ia te. Le ta talo o le tangata ua leva o na saisaitia. O le wha atonga le tangata ua fia maua se sotanga. Fia maua so na saolotonga. Fia maua se mapusanga. Le ta talo o le tangata ua fia malolo. Ua le la vā. On ola tau mia. Ma whaasino mia ina. I le vaaia istangata. O le moli maua mātai o le whai upo e tolo. O na a apa atu lea o Yesu o lona au. Ua pai atu i ate ia. Le tangata ua leva e le i pai atu i aisati teisi. O na o le ma. Lea ua ia whaalongoina. Le mawhana o a ao le ri. Le tangata mai na sa o na pai aistasi. Ua pai atu i ai le fo mai o fo mai. Le pela sa ino i ai tangata e lata i ai ono o manua o lona tino. Ua pai i ai le li i ona manuanga. O le mea moni. Matua to o tele tangata. O lo fia mo o mia lo tatou pai atu. Ma apa atu i o latou tinga. To fia i latou o lo nau mai se i o tatou pai atu. I o latou manua. Manua fale mafau fau. Ai mai se le anganga. O tātou a apa atu e li to tele o saisaitia. I to tonu o tātou lava ainga. Ma tātou e kālesia. Pai mai le pese ale a onga sa. Apa atu ma whaaola i se tasi o leiloa. Pai atu e whai tātou ma whaaola i leo o maftia. Ai whai mai le tāna. Ua a apa atu Yesu. Ma whetala ia. O te loto i ai. I nā mamāia oi. O na mālolo ai lea. E le i tali tuali maina e le li. De manao le tangata. Ua fia mālolo moni. Ua tali Yesu. I le tatalo le tangata fia ola. Lea li ie. A e fina ngalo i ai. E te mawhaia lava o na e wha mamā mai i a te au. O le autua le aso le nei tus whaita waso le kalesia me tisi.
e talia Iesu lo manao. E talia Iesu lo manao. O le mea moni, e le ia se isi o tātou, e le iso na manaonga. E tofu uma tātou ma manaonga. Whaelo i le atua. Tau i le atua o tātou manaonga. A wae le tali tuali maina e le atua, la tātou te talo. O anga se ngase, mau tātou mai. Tātou si mai le atua. Le fo mai o fo mai, malana wha malolonga. Whai le tatalo le pela, mā tātou te talo. I taia uma maso uma. Lea li ie. A e fina ngalo iai. E te mawhaia lava na e wha malolo mai ia te au. Ai le whai unga o le tala. Na wha tonu ai le sure le pela. Aua nei ta ua i se isi. Lona wha mamaina. Ai alu e wha ali o ia i le osi taulanga. Ai se ale osi taulanga. O le osi taulanga. O ia lea. O le tangata lea na te wha ilo atu i tangata o le nugu. O le sa mai de le pela. Ua wha mamaina. O le se mai o manuia. Ua sa o loto. Ua talaia no tanga o le mai. Ua mawhai o na toi tadia i le wha potonga o tangata. Ua mawhai o na urufale le sunako tā kuai. Ua toi maua so tanga. Ma e sa va mamau. O le atua le nā. O le atua le nā. Ai o le wha tonunga Iesu. E le ngata ia whaai loe leo si taulang. E na wha atonu Iesu, alu e ave le taulanga e peo na polo a iei mose. Aua ne ngalo. Aua lava ne ngalo na wha afo le taulanga wha afatai le atua. Le atua e ou wha manolonga. Aua ne ngalo le atua ina ua maua le malosi. O le tali o tatou manaonga. Ave le vi inga. Wha afo le taulanga i le atua. O le atua o le malie ai o tātou mana o i mea le uma. Ma ia wha manuina lona suafa pa ia. Ia whaia le talo le tela, ma tātou te talo. Deli ie. A e whina ngalo iai. E te mawhaia lava na e wha mamā mai ia te au. Te o tātou te talo. Via lava loa lofa ma loa anga le leita mā. O no lau tau singa mo i mātou o lau whanau. Wau dia fo le nei aso fo e fa popo le faita wina o solo matu. Tau matu vai ma le lava va i se au manga wenga o le aso ana nasi. Au mau le fa se dinga malosi mai malo longa o le po mai. E fa au wa nga wenga o le nei aso. Malo a fua i lau maua ono lo lofa ma lo wanga le lei. Fa skai yang le lei malo fa pale pale. Ni lava lo swafa ono me te tele ma va venga. Ua e whaia i lo mātu wala. E moni langa. O oi o le tamā o le alofa fua, ma le alofa muti vale. Te le ngese lau tosa. Ai mua pea lo alofa mo le tangata o le pale ali o au ngā ruenga mamana. Wha mo le tamā. E wha manga loina mātou wangsala. Whaia se loto mamā, ma ia e wha wina se loto mau mo i mātou o lau whanau. E wha isia mai a te i mātou le oli o leo la tanga mai a te oli. Ma ia tau fi mawina fo i mātou ma le loto fia. Le atu ai. O le malia ai o mātou mana o i mea le nei uma. Ia e wha manuia mai lau whanau i fuafuanga o le nei aso. Le a lausu o le atunu i fe au mga aduema. Ia i ai lo wanga le lei. Ang le lei whanau ia lato wa onga. Ia fia i le ola o a oina. Pe se ani fe au mga aduema. E te fina ngalo ai mo i lato. Fa mole tamā ia o au fa manolo ia o mai. Ia fa mai se lo nganga ia o fa nono. Ang le atu ia o de fale pui. Ia lo lofa mo lato uma. E ia mana onga fa toa. Ia fa manuia i le tāpua inga na yo mātou tamā matina mātua i manu fale. Au ia foi nisi o mātou fau e fa ole le anga nisi o mātou uso atanga. Ia wha malama ina i le mana o loa, anganga pa ia, lo la tau pong sa. A malu mai o au so se puakuanga. Ma ia tu pole so o tātou mafuta ma oe. Ono Iesu o mātou ole, na wala au tuai. Amene. Amene. Tātou pepese, i le vi inga o saunia. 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 I le vi inga o
tātou whaiu. Ia tū mau o mātou lunga, malunga uma o lau whanau le lalolangi. Le manuia o ele atua le tamā. Le lofa ma le file mu o lo mātou o li o Yesu Keriso. Ma le māwhitanga, māwhanawhana, e whaau au pēa malo o nganga pa ia. Nei se ia o le whaababau lava. Amene. Amene. Ole na ua whaafonga le tātou tunu u le tātou sauri ngā lotu whale ainga nei tai auna tāpena ina i le fionga i le sea, Reverend Solomona Potongi o le kali sime ututi Samoa i Hataitai i Wellington e mole atu le ngang whaftai i lau fionga i le sea i le nei tai au ia mone tāpena ngā mātou ngō fili upo le atua ia le utomata wina i le tātou tunu i le whaafonga mai fo le nei tai au le sui fofa le nganga o le tātou tangata mole atu le ngang whaftai o te talo i whamanui tele le tue lau fionga i le sea le whale tua na whalo ia tainale le kalisia me tisi Hataitai manua tele na yaso fa manua tele le atua. O vingo le atua ia tu tele mai fa wau tau tua ma le unanga le siufonga lo mua mo nei te mo tai au faftai.
anti tala hia. Instead of fifi falo ile atau le tai au. Laugh of the morning. Amat semel apple feet to the van veal su fongalo mua atau le tai au. So fa talo fa tu tanto tunu le te mo taao io tanto por clamo ato taao fi fielo mo leva no fa taste tu fumo tu fine ya ana fa solo ya wa for tu ino tanto tunu le foi taao ia tanto por clamo masani malor si fumo via malor to watai talo fa malor so fo tonga ne maria fa talo fa tfo ia malolo spo ia va firo ia tfo tato fa fo masani ni taao ia ole paanga lava mo masani si fonga la mua fa taile ma fa mai io e finga ta tele tu ino tanto tunu le aso te fai foi se wa nanga si fonga la mua ia tai tu lo ino tanto tunu te mam tina ma tua ia so se tasi la malor si fo de taao tu fine mo tanto fa talo Aftai pa talo fa tu la final ringa pa ia le tuan ni tai au ila tu lo talo fa autom fa tu ia so se ta fa le nela no langi wale tu malana malwinga fa filo ia tu ni ta tu asina sina na ia ta tu ma tu lo tap tap wai masina mai mo mai ia o ula pere mo la wa fa va lo finimo si ta tu no pa talo fa tu ile mamalo la tele o Samoa mai ona au se ia o ona iu malole soi fomonia malole folau ia fatalo fa filo ia tfoi ia la tolo mafuta mau mai masila mai mo mau mai ia la le tato a la to Facebook mali YouTube ia iso se vaenga le la langi mai mau mai le tautua ali si fomo na mua What's voice fatalo fa ia la to le ro mafuta mai tono ngaluenga malole uspo malole tawatai ila to fuero fa peona ufitia ile au punisao na wala au pa ia le atua i pili mafutanga mainga ia e fa mafana atu le mato por kalame ile ni tai au tautua ni si fonga la mo wa matalia foi lan tautua ia awa o sa mo malau tapua inga ia awal faiva foi si tatu atu no inga winga matiu te fai o le ni aso malo so fo mamia malo mari malor tu fide ana fa tai mo tanto fa talo fa ni tai au mana tu le tai ia le sa fa fonga tanto tu sa ni ngalo tu fa le ai ia ta ua tele tanto mo mo ile tua o ele na ela mai e usu ara le roto mai ai le roto mai e pe le roto fu ia ta ua ia fa se roto tai au e mo le fa tai le tua no wal fa me fa ni tai fo Telo tato mo il po ia elise mana tu fu le pe to ela mai fu ni tai au ia ai fa tai le tua mo fu le yaso fa popolo to se fo mo se mato ia e o nei pe le tua ma
Tirina ngaluenga wa tatu ainga o ekalesio nungu malatunu. Sa o le lei mari la to foi mafuta mai nungo le ala tele tono sa ia le wa matona o to foi ave nei whanau ia unga ia o le whamanatu masani lava saunga le mu le masani on tatal no atu ai le songa ia su e tato pokalano tu la fono i le tāua o saunga le mu nungo le ala tele anu mai la fatu na ngai Iwe, mai la fatu ngaina ia wale. Leo o se tulang foi leo sawa hole. Ia nei tupis fala lave le te matao. Ia. muni Na amata foi le se vai ngai le manuia le nei yaso male. Le foi yaso rula tolo nga tono le yaso tanto yai ma lo tau. Ma lo for fina u tanto tangata. Proclamene on ato tau. Ia la tato tal me fa solo nei tau. To tu mo si fongo lo muy buen toni. O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Ia toi whamalo ato se wa ainga ni tala o le tau pe ona walo ia fo i re ofiso wa ai tau mo tato i Wellingtoni i le aso la suluas fultolo au kuso. Tai au neo le wa aia le matau lai nisio wa ainga o Wellingtoni au aoa nisio taini fasolo atu i la wauli e susunu ma na ia le matau le la pitau i le le mo tanga mea fasolo atu i la fiafia na neo le au aoa
po ana ni o le vai ai timunga inisio vaenga. O le fua le mafanfana i le aso e se fululua e a malulu e wha. Pasoro atu le aso a tae au o le vai le mata le la inisio vaenga Wellingtoni a waoa inisio taimi. Pasolo atu la vai tau la vale aso nai o la swareile o lo vai nei timunga i to ulu solo ai. Aso sama la songa fua o le atitili timunga mawawa e wifo ina papai fai titili. O so ele la ile i tu lai fitu il tae au nei wha amoi moe toi moto atu i le toi se furuta sini nu te leono i le afia na nei. O se wa ainga i le tala o le tai mo i la tau fo i oro fia whangota fo i ngā tai whale o Wellington nei aso. Ngā tai whale o Wellington na pele tai i le lata i le whale wawea ona ni la sua i le toi walu minu te se fulu i le tae au nei ona toi pelea i le te alai titi o le wha i le afia na nei. Mo ngā tai whale o mana ma pori lua, o le 24 minute te ai le fitu, pe ai le tae au nei, e sua i le toi se fulu iwa minute i le itu lai lua i la wahuli. Ona toi pelea i le te o le fitu i le afia na nei. Tala na o le tau ma tala o le tai, fuanga i au fuanga nei aso whaafitai. Swinga o le tupe mo i la tau fo eurofia la fuina la to se leni nei aso. Tala New Zealand, tasi tala New Zealand ma o le tupe Australia e iwa tasi Sydney. Tala Amerika le aso, tasi tala New Zealand ma o le 5.8 Sydney Amerika. Tupe Fiji tala 2.1 Sydney, tupe Tonga tala 3.4 Sydney. Mo i la tau e fia la fuina la tau tupe Samoa, tasi tala New Zealand ma wale tala 5.3 Sydney Samoa. Whaftai le tautua, whaftai le aitau manele atu nei ma lola manuela fonga tau tupe nei aso. Paftai i ole avan non nei mo famnianga a sui fo masu whanau man tora tātou emaili as whanau at samoacapitalradio.co.nz iam whaion whaase e mai ai sau whamnianga iam whaion tō laulo i nātu i lunga tātou wala leo e manuia te leo tau a sui fo nei aso o tōna sui fo mai i le aso lulu nei aso luas fo tolu i a o kuso luaf ia i tau sanga o mamae. Ia ole maul nei me le fionga pa ia le tua i e tōma tauina i foi o tōna nei aso ia whapitoma o tōma o meile lau tusi al salamo e iwa su tasi alona foi upo esfuma lima lau tusi al salamo iwa su martasi alona foi upo esfuma lima e vala au mai o ia ia te au ona o tali atu ai lea ia te ia o au o te ia te ia le puapua ngā o te lave ina o ia ma o whatupu ina lona mamalu e vala au mai o ia te au ona o tali atu ai lea ia te ia o au o te ia te ia le puapua ngā o te lave ina o ia mai whatupu ina lona mamalu ana ia nā mau mo i tātou nei aso manu ia tele o tau waso i fua alo whaanga mali siu whonga lau mua mo o tau pese nei moutou.
Tamileo tātou talafoi o mea na tupu lalangi ni aso le talafasa le pito lalangi o to atu nei tala o alfa mai ele tuno o le solta usanga e tasi fitu iva o le toa tau ua o falani o Napoleone mua na tu ua ai kupito i le aso le ia malanga atu lo i falani e turi e sea le malosi o lo i falani ia taita ia le malo falani tupu tau usanga e tasi fitu iva i le aso nei o le solta usanga e tasi valu tonu iva ia na pue vai lua i pele tania le tonu o Hong Kong e fai mo la tau baseball le nuu e fa mautua ia la tau vai nga au sauni e loios fa ia le tonu o saina ia e pe ama le tonu tau sanga le fo i taua na tupu i le vao saina ia ma le tonu o pele tania o le sol tau sanga e tasi iwa whavalu ia na whawaina ia le vaenga le nei o lotu tu fatasi po le World Council of Churches ia na whawaina i le aso nei ma tu fatasia ia le WCC tu sanga te siiva whavalu ia o le lato misiona ia e talitonu fatasi e kālesia so fatasi nei o Yesu Keriso o ia o le atua o ia foi o le whaola ia e talitonu foi o le atua le tama le alo ma le anganga pa ia o le atua whamaoni lava lea. O le solta usanga e tasiiva, valuiva, e pea maleafe ono se lau fast lima pailate e ngā rurue i nisi o kompani whaalele te tonu Australia na wha vai le aso nei i na wala tau maua se whawhatala e whapea o le aturia ma wha te a se ina i la tau ma la tau ngā ruenga i o lea na wha vai lo le aso nei le afe ono se lau whalima o li pailate ma tamaitai pailate i tono Australia le tausanga e tasi iwa valuiva. O le sol tausanga e tasi iwa sifulu ia na valo ia e le atunu o siamani o le atu whatasia i siamani sifo ma siamani sae ai whatoa whataunu ina i le aso tonu o ke topa ma se tala fia tele lea mo le atunu o siamani talu na vailua ina mai o le tau alona lua o lalangi. O le sofo tau sanga te se iwa sifuru na whanauloa i le nuu leo Armenia. Lo la tuto tasi mai pulenga Lucia. I tau sanga fo na te se iwa sifuru fai mai li poti mai Iraq. O le misi le vaia peo Saddam Hussein i nungo televisia le atono Iraq. O le tamu fai lava le pui le tau nuu o le taua. O le Kalfua po le taua le vai whangaloa e pangalea. Ia na tau nuu lava i na wofa malosi Iraq i tono Kuwait. Ia ma le fia i lo Amerika. Ma na wo ia mawatu no fai tau lea.
O le aso nei le tausanga e tasi iwa iwaono na whai ai se tala po se saunoanga tangata ni Osama Bin Laden e whaasara lau ai ua tatau ona si taua nuu pa ia o saetu tonu ya Amerika ona ua lātou no foia ele pa ia o le tonu o saetu tonu. O le aso nei le tausanga e lua afe malilima ia na avesea umai fita Israelu mai tonu o Castor Street i le vale Palestina. O le aso fo le nei tausanga e lua afe sputasi na lafo tuina ai le taitainga le tangata lea o Muammar Gaddafi le taitai o Libya. Ina ua hosofaia ma aveseina ma lafo tuina lan taitainga ia matoina e popo ai le aso nei tausanga e lua afe se futasi le utatou iloa ia na maliwa i lava le tamalo lea. Taitainga ia tangata ne ta o dictator po dictatorship. Ia e matua le i lava ina i tangata o lo nofo i lalo nei toinga taitainga whapea. O le sol tausanga e tasi valu tolu se fulu i Samoa. O le aso tonu le nei na whailoa i ai Ioane Viliamu mana na umalanga. Ia mamali e toa vai inu po. Ia i le nuu o sapapali i savai. Ia na whai mea alofa le misionari Ioane Viliamu mana na umalanga. O le toi, o le samala, o le tofi. Ia o mea fo Iesu i ula. Ia maselo minga le London Missionary Society. Na tu inatu ia mali e toa. Ia vai inu po i sapapali. O le aso tonu nei na whai e ni whailoa inga lea te usanga te sivalu tolu sifulu. Ia ma whapea tuai ia Ioane Viliamu mali e toa mātou te le i o mai e ave ese ni mea tō tino lo mālo mai ai mātou ai na mātou mai e tau atu lea tua moni at oe mautangata ia sa whai mea alofa i ai mali e toa vai inu pō ni nā fo yaso e ala i whala ia whatasi ai mala e Samoa numingo siapo na tu inatu mo le umalanga e fesu ia i ai mea alofa na lato maua o le sofo te usanga tasi valu fitu. Ia na o sofa ia i sia mani Samoa ma latou pulea i loa le atunu o Samoa o le aso la nei te usanga tasi iwa tasi wha ia o lo maua i wha maunga wha pia na amata to ele fo launga wa tau ia na teita ia le waa o Australia ma waa o Falani ia wha tasi ai ma fita ni usila na malanga mai New Caledonia wha mautu i suva i fiti ma sauni loa malanga atu i Samoa e tutuli ese sia mani nei Samoa le nā taimi. Ia maletala mulimuli o le so e whatau ai tangata polonga po slaves e wale ai a tatau nei nei tangata whaftai le tua le to yen whinga whapolonga i le lalolangi pe a fua i le tele o nātau sanga o mawai sa whatau ai tangata e whaima polonga i e tātou vai ai le tele o atunu o lalolangi i ei lava nei tangata uni i ai Kanata, Amerika, Britania, ma le tele o isi atunu tangata nei na watu whapango tāma isi nu Afrika whaftai ia o maua lo lātou sautonga whataua i lātou le aso nei le ai a te tau o nei tangata polonga. Malo whawhtailu nau whawhongol tātou tunu ia il whapoponga nau le tātou polkalame ia o le waingai tala whasolpito lo langi ia i le aso nei tau sanga wawai whapena foi le tātou reporti le talo le tau swingo le tupe ia meisi foi whamuniango au sui fua maas whanau. Moni le mari whanongo atu foi nisi foi wainga tāwane na mai le tātou tala whasolpito peo le aso le whamamalu nai a mataiona oi tau sanga o te ana le toi ini whainga whapolonga. Ia ai peo na tatala noi tua i le ata le ono le sa te le ona saini e tangata se petition po se tau sanga fo ile ia mwhaiona whaali New Zealand. E te lero peo o se taimi o kusa po se tema le a matai ona mwhaiona whaali tono whaltifanga. O le ata nalo e talo il tu finana o lo o whairo mai isi tasi o vaenga o lo tula i mai peri te nei e peila o nei eile vaenga le na mai tatu tala fasul pitu tula o winga nei whapolonga o tangata na ave whapolonga e pe o lo i pea nisi o vaenga pe na o lo tula i mai peri te nei e le lalo langin le o lo tatu nofo mi fiolai tatu tilo vai nei New Zealand ia ai tatu tilo vai inisio atunu o lo i peri tulanga na ia i nei te ia o le aso nei whata ua i foi ia tūlanga o tangata ia na vea mpolonga i na atunu umana malo i tau sanga mo vai o le aso foi nei lea ua lo mai foi le tātou por klama tala whaasol pito ia le so i le tau sanga tasi valu tolu o ia le tau nua tuere tala lei ia le la mo sa ia i sa mo i sa pali ia le so le
la sumo sul tonu o kuso o tisi o vaenga na o tan faso pito Samoa la tau ia mara tau sanga tasi valu fitu nen tau no tua sia mani e la tau tispule Samoa le aso nei ia Tele vaenga tau. le tūlanga pe tātou te peitua i sio tātou tunu Tele vaenga tau ana tupu ia tau asa mai fo ene o tātou tua ia tele o tau sairinga foi o sairi malo ia male sairinga foi se lumana ai masa o tonga o Samoa ia ai o leo ai me se foi leo atu foi o le tala le tau ia tu sola sfana une o la mosa o le kalesia ia male o tu foi tala le Samoa ia male to vai no po ma ia tātou polo kalame le tai au le ua toe tolu minuto toe ne o tala ni tu lai valu tali tu lai valo wina tu fa popo mo tatu telefone tatu tala mai Samoa a o le ase manu tai au le tu fine an nei te loe te tau ona anga i felu tatu tunu nei te mo tai malulu yo tai au Mario te loe te tau lavon mana ona faise malu tai au po se supoesi po se kokoesi foi pe fa pio lai mo le koko ia ona o lai mo esi i te tono supermarket ia mani se so fai tam foi le fa toa fa pupuna mai lava ai tu ese la boca wa pe malulu tamana tayo e tama foi la le o le supo pe wesi sua fai ia por ki koko foi ai na ile toast fa tu lo ia mana ia tato ia fenga wenga te mini ia on sai lo roto ia ai mona yo tatu matua ia la to yo lo wa ngafa matula ngon ngasi sino malu tai na yo tatu matu mana ia va ngale fo tuanga na ni te mon tai mana tua foi tu lango fala au ia ile mai ai yo tama faina ia na yo tatu matua la to malu tai ni te moni le me se la fala foi le mari le ia la fa tonu ngal fo mai ma san fo na fa na tatu tatu por kala min sui fo malolo ina e la fala awe te matai tuina le te tau tau mafa ia ona ino ilia ia ale ole fo ia ele se tau mafa e ino fo ile empty stomach bele se me ai me tau mafa na tu no Mana ia fautuanga na nei timo tai au le la tatu tu sina musika tu mo si fonga lo mo i proclama a tau tai au O te whamalo le whainga amalanga le tātua tunuu, tau mailo ngā tutonu le nei fwoi whaiaso, tiu te whi au mga ruenga. Ala mai esi whao poponga o tātu telefau mai Samoa. E toa se fulma le ono leo o le tātu wafu whaavao malo ua whaamalo lo nei. E pe ona whaamao nia mai se pepo whaamtalanga malipulenga o wafu o Samoa. Ai uolo whaanga solo so esu engal mtanga luenga o leo le mata aupo. E le tō e sea leo ni mea mai te tono pusa o lo tewi nei le wafu. Wa whamalo luma i le sunga so alo whale lima kuresa so alo le atunu.
O no nisa swinga foua fa atino le leu fale tu tono le wafu fa vau malo le atunu e le masani ai. Ina ia lava papale ma lava on sai. O na walifi lunga tūlanga le pui pui ngō le tātou wafu. O no fa le tonu le watulai mai. O ia swinga na matamai le aso to nai. O lo fa solo so isu e ngā leo ia ilato umalo masalumia. Ma ono iai ni o lato so tanga i te tonu le whaafita auli watulai mai. E bei ona ripotia. E lua containers ia o lo whaia iei sa ili ilinga, ma e lua kompania na ia pusa o loa, o lo whaatino iei so esu e ngā. Ua whaamalulu mai le fionga le minista o ngā ruenga mawhela awa inga, le fionga olo a fuafiti wa ai le atunu. Ona o le whaale tonu le na fiei nisun mamalu le atunu, a mesia o loa le au whaipisi nisi whina awa i le vāo muli whanua masana lolonga, e na wapa ulia le vaa le MVSSC fast fulu, e lantalanta e le wafu i san lolonga. Whaalia le fionga le minister le pepa o wha amtalanga, na manuia tau mawhainga insinia e le fiafila vo le aso na tupo e le whaafita auli, e na wasua tutu i mai le tai le tu lai afo le fitu i le pō, ma mawhai e lona toso ese mai le vaa mai le nofanga na pauli ai. Wa wha mauti no mai fo e le fionga le minister, e leo iai se mea tasi o le vaa o wha leanga ina, o lo saonga le mo uma, peitai o lo whaanga solo petu langa masa ne toe sia kia a toa ile vaa, e na ia mauti noa o lo saonga le mo. Whai lo le fionga olo, e ese le vaenga na paulia ele MVSSC fase fulu, mai ile vaenga na paulia ele vaa o le na whanua ile lua whedua se fulmantasi. O le whale tonu o lo msalumia, e se le ala vaa na whauia ile kapiteni, le MVSSC fast follow. Wa whaiti tia leo whae o le lolo pālota ale tu malo whaleata wha, e na ua mai a ngā ruenga sa whaatino i e lo fiso whainga pālota e to sia kia atoa i le lola. Wa whae lua le kumsina o whainga pālota, le whiunga tuia whelolo tole a 4 John Stanley, o le aso sante neina wha mai ai la lato ngā ruenga, e na wata punia le lola pālota i le aso wharai le se fulma le valo, ma o le tu malo whaleata wha le ua mua i eile ngā ruenga, ma o mai tawina i le wha iti tio le whainu meri lato sa wha ama winam pere stala le tausanga i lua whelua se fulma le tasi, e le teimi o le whainga pālota tele. Sau notu ia whelolo mafu anga o wha iti ti ai, e pei o le to telo isio i lanto ua le liu i tu malo e pālota ai. To ivas fulmaltasi i lanto ua male liu. O le beso nei aso lusa fulmalfaa le masino o kuso, o le atatala to i lo le avanoa i le ofiso whainga pālota, e wha aulua to i loa suafo i lanto uma e fia tau vā, ma to e tāpunia i le tulai se fulmalilua o le aso whareile o le vai aso nei lava. O le aso tos fulmaltasi o kuso, o le a whaatanga i le avanoa, e to e wha auia i tua se suafa a se sui tau vā, o le a suison fina ngalo i le to e fia tau wha. O whātu langa mai e tuia whelolo, o le aso se fulmal tolo se tema, o le a whātaunu wai le whainga pālota mō tangata mātutua, ai o le aso se fulmal lima, o le aso lea o le pālota tele moitu mālo e lautungia, o le ato e whaatino la tu whainga pālota la iti. Wa tofa foi lo fiso whainga pālota le aso le a whātu teia e lea o onga, mo i lato le a ngā lulu e mai sui tau wā, mo le whaatino ngā o lato pālota. E toa fitu se furu lea o whai o i lato a filifilia mai mitanga luenga e se esel malo, e fesoa soani mai le whaatino ngā ia whainga pālota la iti, o le ahalo atu iai. O lea fui numera, e toa fast from leono lea o whai o lea whainga luenga leo fiso whainga pālota la whaia. O se teimia leo toi mamau, o na whai loa mai leo whale pālota i te tono i tu mālota i tasi, o le vao fonti, whaleata wha, masi omo. Mai ile matanga luenga o leo, wa talia le whaamasinonga le tāl sanga le Leo Edward Brian Fanwelli, sa avea mamalu al malo na tua ia le maliwa i na paang tama i ta i leo foi. Wa tatala i tua lea li i lalo a ienga, se i o atu lea so wha le masino mati lua whelus fumalwha, e su e nai mau ai tua leo. E leite ene leo le tāl sanga lea li, na tui natu e lana loia le ia taua le sako ria. Sau no le fionga whipulea i amperosa Roma o ia le sa whātou teia le mata opo,
O le tali ai le whaamsinonga o lan tānu sanga, o no leo wa whaamaunia mai le tū leo, wa mai a whaatino le ifonga ile a ingol te maa itai wa maliu, mai sa tali le leia. O aia inga maasani o le tatala i o lea li i tua, o le tu ina tu le te tonu o na pepa malanga, nofo mau i tō matangi lo na tua whawhine malo na tō lua. Saini i leo fiso leo i aso lua maaso tofia o le i taina le i tula e se fulma le lua. Le to e whaatanga ina o na natalata le fiu angoa le sa, le na tula i mai eil whaalawe lave, mai sa o na ia whaafso ta ia, moli mau o le tua leo. O tala fowia mai sa momo le neifo iaso, whaasoi foia. Tala falava o tala fau mai lisi ufofonga le lau mua mo le nei tae ao, aso lua sifulu tolu au kuso lua afe lua tolu. O le afiafiana na fina fofonga inai i le palemene o le malo New Zealand, le launga wha mawai a le afionga i au pito sua William Sio, i le tawalunga ai o lana tautua mo le sifulu 5 tausanga i le malo New Zealand, tainane tanga tatu motu o le Pasifika i tonu o le atunuu. O le afionga i au pito sa avea ma minista o tangata Pasifika pa amasinonga so i minista mo le vai fafo ai maisena i atau aveina maile no fo le faipule mo le ito malo o maangere i tausanga i tele mo le vaenga fa upufai a le leiba i lana launga fa amawai na ia fa afetai ai atu motu o le Pasifika mo le langolangoina o ia a o ia i le tofi. O le afionga au pito o se tase o faipule ua te lelo na sao i le palemene o New Zealand na whaatumulia le mamalo le atunu o ananafi, ma sa toi whamanatoe au pito i le mamalo na o fia mamai mua mamao mai, o le palemia Hipkins ma le whainga malo lo iai nei o le Labour, ua sa auni ma lava tā pena e toi tau aveina le whainga malo mo le sinofua i ngolu manai. O au pito o le whaipule lo na 5 Pasifika, na ofi mai upufai o malo e awala mai lalo le fua le Labour. O le asomo mo a perila lua fe malevalu na whai aila na ulua i launga whaatau pou, ma amatatau ave ailo na tofi whaipule mo le a ai o maangele. Na tawalunga na launga i le langi ina e le au fia o pisipisenga wha Samoa, a e sa asa ala na fionga, ma le langolango a leo o umia ina le tofi minista mo tangata Pasifika le taiminei le susunga Barbara Edmonds. Ua whaalia se finangalo o le palemia Chris Hipkins e whaatatau i se saunoanga a le taitai le Act David Seymour na whaia i le vaiaso taluai i lunga o le News Talk ZB e whaasanga i le matanga luenga mo tangata Pasifika. Na saunoa Hipkins ua matua i tu umau lalo lava i Seymour i a lava ia i ana whaamatalanga whaailonga lanu na whaia ma e tatau na whaato e se whaalawa i tele i tangata Pasifika. Ua tu ina tu se tusi aloa ia ele minista mo tangata Pasifika Barbara Edmonds. I le taitai o le Act e whaapea ia toi whaafo i atua na lafonga na whaia ma e le talawhia ngai. O le whaatuaina wa aia o ngase e fō mai i le whale mai tele Waikato na mafuaina tula i mai se whaafita auli i le au nanga a le ofisa tali atu i whaalawelawe whaafua sei o le St. John i le aso tolu tasio Iulai. Na whailoa le so upu a le te whatu ora Waikato e se lauma le tolu pasene le au whaai o tangata na whaatumulia ai le whale mai i le asonga fua ma le se lau whaatolu o tangata ngase nai le ED i le ono i le afiafi. I ripoti na whaali ai o se taimi pito sini leo na pisi i le whale mai. Na tā uai le sui o le St. John na whaamanoa se vaenga o le whale mai e tu uina iai tangata na au mai i ambulance o na o le tele o wala au na wha o atu e mo o mia le fisosoani. Ma o ila tauna tu ese mai mataawa le whale mai sa i lalo le vaainga a se tama i tai fō mai. O le tau le ai o ni tau mafa ma le popole i le le malamalama i le ngangana whaaperitania. Nisi o mafua anga o loo pa umaulano ai le numera o whanau i a onga. E to avalu sifuru whātanga ta whainga luenga po o attendance officers ua whainga luenga i nei le malo pei ona whaasila sila i le asona nafi. O le anga lulue ia fesosoani ina ia ota maiti i a onga i aso uma.
O se tasi leo au nanga o le fuafuanga o le fitus fulfa miliona tala na whaasilasila ile malo ile amatanga o le tausanga nei. Na saunoa le minista wa onga Jan Taniti ua vaaia le sitia ma le whaalelea o le numera o tamaitia onga ile a onga arangikura i porirua. Na ausia le ono se furupasene o tamaitia onga ile kuata mua o le tausanga nei. Ele ima whaina whaailoa mai le numero o tamaitie o atu ia onga i le kuata lua peitai na whamanino e teneti o le kuata lua ma le kuata tolu e tele na pa umaulalo le numero o tamaitia onga ia onga. O na ole waitau malulu e tele na pepesia i le fulu ma isi whaamai o lo ia ile nau ta inga i le minista wa onga o le awhata no uina le nau ta inga ma le whaamoe o le malo ina ia ausia le fitu se fulupasene o tamaitia onga ia onga. Na whaailoa le pulea onga o rangikura, eri ulu i le lata, na pa umaulalo le numero o tamaitia onga i potua onga ina ua amata mai le COVID se fuluiva. Peita aina fesosoani te le tangata ua filifilia le malo e o atu ia ainga e fesosoani ina ia o mai tamaiti ia onga ia so uma. Na whaasilasila le palemia Chris Hipkins, a toi pale mai le leipa i le whainga palo taulo manei, o le a whaititia le numero o whale o loa e whaatau ai vapes i le ono se lau o vape shops i le atunu o atoa. O le a whaalua ina le salatupe whaasalai so si tasi e maua o ave vapes i tamaiti la iti, mai le 5 afe i le 10 afe tā la. O whale o loa e maua o whaatau atu vape i tamaiti e ilalo i fōtausanga whaatapulaa. E whaasalaina i le 10 afe i le 15 afe tā la. E whaitau afe tangatanga sengase o lo tālia o latu tautonga masiaki o le ato e whaatuai o na waaia se fōmai o na solo te e tolu o le a whaia e fōmai nifo ma fōmai whaapitoa i le masina fōu. Na whailoa le peristene o le vaenga e nafa mga sengase tau le mai le whale mai ale starships i Aukilani e le o langolango ina e lana au whainga ruenga le solo te e. O na ole nau ia waaia tanga sengase ua lewa o na inunga o le lisi whaatalitali. E tusa ma le lua se lau torus fulvalu afe 5 se lau tā la. Le totongi o le fōmai whapitoa e lea o fiai o vataimi. O lo whatu mawina pia si tanga o totongi na o fōmai e le te whatu ora. E mai le wā o le 15 afe ma le lua 10 afe tā la. Whaatasi ai ma se totongi e mawai le taimi e tasi e wha afe tā la. Na saunoa le taitai langolango a le National Nicola Willis o le solo te o lo fuafua o le a whaamawina i tala whaasolopito New Zealand o na ele i whaiani solo te tele se tolu mua. O le aso limo se te mamai le se furulua i le lua i le awauli o le a whatan uina i le solo te mua. Pito i le solo i le aso se furutonu ma le aso lua se furutasio se tema. E tele manu o le sui kalai estete na afia ona o le au wha i pau i whafoane o le Orana Wildlife Park i kalai estete. Na whaalia e se so upo le zoo Nathan Hawke. E tele manu ua afia i manu anga. Ona e whetamoia ai esu e se nofuanga e sulu i ai. Pe a whaalongo ina o whaavivili pau nisi i talane o le zoo. Ma o se popolenga tele mo le saunga le mua mea ola. Na ripotia e se fulu ono taavale ua whaailoa i leo. Ma taavale e se fulu ua taofia. Tala fōwia mai lisi ufafonga o le laumua mo le neivaenga o le tae ao. La ititi le whatonge la whai lau tupe wha mamoli. Check. Te le tupe maua. Also check. O le Western Union na te mauai rates le leia la whai tupe i Samoa matonga. E whai ngofie. Check. E tala whea ngai ma oi. Also check. A whio ana i loa i se la latane o le Western Union. Talofa. O Orange Guy ma pable nei. Ele i mawatulo wa fifi whamtalanga fōu. O le leti tala i le meli. E mana o mia o na lesi tala pe toe wha fōu o whamatalanga. E vave ma whaingofie pe a whai i lunga o le interneti. E na o lou lai sene po lou tusi whalau ni usila e mana o mia. Su e mai la o lai sene pau. Su e mai. O le mea ta alo le nā tu uia le lei te le. Alu i le vote.nz pe vili le o balu selau tolu ono fitu ono limono. Le se tala, pālota, i āmana ia so manatu. O awina atu le nei whaasalaunga e le komisio whainga pālota. Create
your future at Whitireia and Waltec Te Pukenga Open Day on Friday 25th of August. Be inspired by performances and projects at their creative Te Awaha campus at 65 Dixon Street, Wellington. Visit whitireiawaltec.ac.nz for details. O le whaasisilanga tāua, e whaamanatu atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau I lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiwa, e whai e sau whaasea po o se whai tionga I mata upu, tau I whaasalalanga I lunga le Samoa Capital Radio. O lo au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalanga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A inga mo le whai o sau whaasea I se polkala me whaamanu alia I lau whaafonga anga. O lo o au fia I vaenga nei, o le ale te me mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le taimi mō mua, whaftai. Malo whaftai, I o nau whaafonga le tātou tunu, I whapopo o mōna o tātou tala mai Samoa tā pereina I tā Sisalem Sam, a pia nā fo I tātou tala fau tā pereina, I ele tō whine ia ana wha. Solo lo si fitu minute, o lewa tēne li tūlai valu tō tō mua resi ufonga lo mui Wellington. Malo lama mari ia toi fa malo atu tato o whafonga ia nisi o vaenga tāua moni tele vaenga tāua ia nam whaiwhena wina atu tato talafou mana ia mari watu ta whamanatu muale I tato o nanga o pasi la soa tae au mana ia o la soa tae au leu whaino mai ele mitanga luenga lea ia o lo ngafa matulanga o whemalanga inga I tono le lau monei o le afia tūlanga o no foafi, whaongaina no foafi, o tui loto o tero tātou tunu ule whaongaina no foafi tō whine ana. Anga ia tui ngā luenga I tai Wellington, ia o whanau fo ia ongolo a onga I tai. Ia afia ngai laso a tai au. Mai le tula iwa ni tai au, ia se pa ia le afol wha, ia po le luasu 5 minute te le tula wha I le fiafia tai au. Ia ono o se fonutanga o le anga, ia ile au tangata ia no foafi, ia olo no winga o le whaongaina tūlanga o pasi laso a tai au. Mai la vali tula iwa. Ia se pa ia la teimi o le fiafil afol I tula wha. O le teimi bisi leo le o le tai au, a mese la tau ia ia tui ngā luenga pa tūlanga o ngā whanau. O tātou awala mai le Hutt Valley, Melling, Johnsonville, Makapiti. Po leina ia no foafi. Ia o le a fie la so tai au. Ia ona se whanutanga o le anga ia tua I la tau ia whenga luenga I no foafi. Mana e whamanatu nā fuanga I fufuanga mo le aso a tai au. Ia tāua I o nanga no foafi mari tatou I ai mese lau whainganuenga le masani le anga ai no foafi aso taitasi. Whainganuenga I tai le taulanga. Ia ai mana I ele vaenga le ele mwhaiona watu I tatou talafou. Ia ai o lo talatala noa toi pe tatou au nanga I aso taitasi. Tūlanga fo I lea Mario le whainga tau whaavalea. Moni. Le awala so se vaenga o whiu mai tutonu. Ia e tau mai lea tua ia ngā hoi fo I tupe tātalau tele. Pe ilisi o le o nanga Kiwi Bank, ia por whare tupe Kiwi Bank. Ia le fo o whanga solo na whainga tangata ni I whaafolinga I o tangata I whainga nuenga I whale tupe. Pane ia vaenga lelo o mai whawhautuanga mo tātou tunu. Ia awane I taritonu ina la tau. Pe a whasilingi ia tūlanga o au security codes po o vaenga I o numera ia. Ia po se code mwhai o na anga ia tui tonu o lau accounts. Man tu e pui nga ia I mo lau accounts ia security codes. Ta wala ni whasilingi ia la vila tu tangata ta lofa o au te vila tu Kiwi Bank. E mo mia la ia o lau code lea, lau security code lea. Ia po nisi whamamonga ese. Awane e taritonu ina tangata na o le scan. Se wanga nā, ia se tūlanga o se tangata vilisa o mai le Kiwi Bank. Ia ele tatau I whautuanga lea mai, o na whasilingi e fua le bank. Ia tūlanga o whamamonga nā. Mana e vaenga leo whamanino, ia awa o tangata nei wo umona, whai umala taua o ngai e whafoninga e ngā wai, tele tangata ia o ngā wai tupe a Mari, e ngā wai fua ia lelo tōna o le popoto vo I le whai mai whamatalanga I tō sina toa I lelo tō tangata leo e anaina ia te o ngā tupe ia malusia tua ia whai tau fia fio tāla tono lau te ngā tupe. E sa o lea tu so lesi tasi whaati te inga lea o mai I le tala na o mai. E wha ampea e vile atu tangata fo ilo apea. Te leo tupe leo wa ese malau accounts. Moni. E tau ona tu so tangata le e wha apea o si tangata ma le bank a leo vile atu I o tangata tau wha valea. Vile atu.
e lima feta la lau tupe ana le ua le lo wa ise malo account tau ona faisa ngan wenga te tau fai te mau mai lau account tau mai lau security code ia fa mau fo ile ale la ngal lue tau fai te o ia te fa fo mai lau tupe e vile tole taka tau ile lisi tupe e pio wa e vile mai tau ile pia ia o fe mo na li ba fe ele fia vili mai sisi ata ya se me la vili mai fo palo la linta tu pe ai manto marile ele misi tato tala fo vai asta itas e fai tau fia se fulu afia e tu pe tanga ai o le tala fo ile fa mana tu pe la pe ona e la vana tato ai ngai tele te unga tu pe mi se la fa pe o e marile te o tu pe ai fa pe la o fia tanga tale va pe ia e se le tofi te pena ia o pena tu se wa vese sa le wa vese tofi ngana me te utu per tu ai ia ta won mata la fule fa ta la funga ia ta wor ta tu mata le ni vanga ne ia fie fo ta tu ile ne vai ta ur sui funga ile te lo tu fa valea ia alfa mana tu masani na ta tu o nanga ne te mo ta le la mai ta tu la fole ia le sa no fo ia le tangata lea o le tai o le vang fa faile le act ya David C. Moore ni fa o puko foi ne puni la fonga na fa pe mari e fa tu fune fa pomu ya tu lang o le matanga le ngale Pacifica no tu lang foi na ia afia ngai tu lang o me tau tupe ia o sa no nga fa pe nei lo ni sa no nga o te tau ona ta la foi tai o ni vang fa fai ni fa no man no le tu lang le pe e fa sanga tau nga ia tatu tanga Pacifica ia nei fa fo moni le ia le wala au ia le e la fionga pandemia tau ia le ia Simona fa to isi tanga no o tumotu Pacifica ia o ave foi le tu sia le songa a Barbara ia le wafa pe ai tau antoi avato la fonga ili tala fea ngai mo tatou tangata Pacifica. Sa o leia, mana ia la tūlanga, tau ona whatu ese ia lea fui tai. Ona elo ni la fonga ne whaasanga tau ia na ia tatou tangata Pacifica. Me sini mtanga luenga, o la latu lavanga luenga, ia o le tau tuino tatou tangata Pacifica, i te tono au te roa. Montua nau ta inga le act, le taitai le act tu a whape ai pale me le whainga palo tau le a ave esia matapunia le matanga luenga o tangata Pacifica. Ia. Fuanga e au fuanga le longa mai tatou. Fua e au fuanga. Luma nai tatou whainga palota Maria. La sumalfa. Ia, vai lau pele o atu le meli lau te utusi wa tatau ona vai pe se swinga i au wha maumaunga. Ia, e awha pe wa suilo whaeo, ia. Longo le ofiso na e alenu Miriam Whaiona, Bilina, Petro e lafo fo i le meli. Na e lafo fua e lisi tupe e lafo ai. Sa au fa maunga walta to whainga palota. Malo fa tai nisi na fautuanga nei te meo tae au, proklaman atau tae au, nisi o tatu fasilio la tatu te tanoi, foi ta latu tatu rani telefoni, ina i minute o mua, ia nei te meo tae au manuia, ia te mo feina foi o malu tae au nei o tatu matua, ia rape spesiatu, ia sua Felis Mikaele, fa ilonga tangata. Lua su 5 minuto leo te leitu lai valu tu fini ana lo tatou val au lu ko tatou laina ia tu so mar tatou a fatanonga nei te mo tau talo fal valau malo se fua ia talo fala va faftaia o le wai no ngale ia na o no le tina
Le ai no viria tu fo e fa stai tu ya te o do no ka upungi e sana mai so o lungo le tio ai a foi o ke fa so aku o ngana ku so o ya o le ka upungi ka upu foi ne ke no fai mai ai mo ka fa va le so lungo Mali ka bili mai ya ba ai mai se o kere lo para me le nga vili mai ia kai mi ia ka e vili mai ne pois e vili mai se la fia foi le vanga ka pungi aku far fai ka nga ka vili mai a le kala nga vili mai fa mai ola ko la vili mai le office e ama e manga o mia la ngumela la ola o kuskupe ma la o address ma o fa pia o mea ia ne fai mai so o le tio e ka ke makala i o me ka fa va dia ia o ala ia le ia mo sa ukala fai ia no fa longo aku ai nga kala nga o sei kut pai ia ko ku la lo la matina lo ke fon la ga o nga mo ai o le la o makala ia malo i ka ia fa pia o le sera mia o le la o firi po le awalu e a foi e suila o address pe suila go mela la o kerfon pe ku o ia fa pe ai fa ya na o ngan venga le a vini mai a fa ya o ke le lo nga no sei good bye e ku ku la le telefon io o le e on mi nga e ma se o ke le lo pa me e vi so o mai ka ma fai mai nga ka ai fai mai le po a le po ia o ke mi nga o fa ko la fia fi o fa pia fa kai ngai au ngai e lungo le ki o de kau longo so o mai na ngai kupu ya o ke mi o ke fa ya ku nga wai na ku pe ke le la vai I ka fa pe so le o makala ya o wala ofesiri e ka kau lo la ngo o le e so ngo mena la kusku pe so ira o ke pe ku o ya fa pe nga fa pe nga te lo tina la le la vala nga yo inga na fai na e te le o tango tali foi ta foi le la te tama le ke le kai o ka le awa a sui foi e aru foi le taimi ta ilo ai finanga la tino ai e alu foi lo taimi to sui ai to e vili to awa o tangata nei e fai nga yo inga e se le atama mai I vainga nei Yesu e ale no mera e toi mawai foi oi anai ma nai te le malo ma nai alo na mai oi nai fai fa longo kwat ke fogina sa we fo la fa longo le leo le sa ma fa makala ngana fai mai e ai ma sa ngai oi nga fai ngalo fai ai goodbye have a good evening ya wa kai ni ngai vini mai ya ka ka wa fia oi so le ma fo favorita na ya ai fa sai ya ke o do ka longo mai te o ma ka upula e o au yo ke ngo ko ka sia nga o fadi ya era fale be nga de ko vidi mai ka kai fa pe ai sino makua fa va ai e la ke ngo fa ka sia fa ku ku ye ai le ai o le o ke ma de le ka vidi mai ya gal pa wa nga ka ni ka sai ku tai na ma le ya fa taile au so mai vil ni cha ya cho tin na man win de yaso manu ya fa lo aso fa so fa ma nei fa so siti nai le tulanga le tan lo tu tulanga tan so fa valea ya le tu fa ba ma ni I atanga tolo tu fai te tulanga I ai fa tai o le polo kala wanga ya tu fine moni o vanga ta wale tina o le telo tai mile vini me o le po ai man tua ya o nanga ya fal tupe se ha vini mai tami e me ta o business hours ya po tai mi fatu nga ina te talai ya fal tupe tai mina te len so ta ai matai tu le si vanga ta wale na mai tina le ta o tele ta tu te no ni so mata o pu se mo ya o tu mo si fonga lo mo le te mata I love you Toyina Sakao sai ni lo lima Ole lo mau to fala I ele to sa Le atunu pele o Samoa Fa uni si o pata o loa Ma ai ko palangi
la ititi le tatonga e lafua i lau tupe wha mamoli. Check. Te lele tupe maua. Also check. O le Western Union na te mauai rates le lei e lafua i tupe i Samoa matonga. E whai ngofie. Check. E tala whea ngai maoi. Also check. A whio ana i loa i se la lata ane o le Western Union. Si fonga lomo i Wellington le proklama ator tau le ua toe 25 minuti au toe neo tale uli tu la e iva. Ia o siu fonga mātua o fiena, ia o le fionga ia sua Felisi Mikaele, ia mana pispisianga na o whai longa tangata tu fine ana. Moni lei, tau lale ni tatali ni fatu. Tau na whalongolongo pe whaliliu e whalongolongo ia, waenga i whalonga lanu me a tātou. Ia ai mana i whaso si tasi tinao no sim tā upu foi lewa, o lo la walunga pe lava i tono New Zealand i whainga tau whapalea. Whale tupe, a wala mai wakakotahi, so se au nanga le telena, ofi mai a wala whai etustu, whi autustu sia po le text, i meli, a wani e tali ai e poloka. Ta o te lele vanga o fautua ngai o mai nei temo ta toe lo pueli o ta tu o se famana tolo to lo tu per ta tu o na ngai le aso male aso ia ta o te le mo ta tu mata la ia vanga ia mo le ta tu no foi pe ia i le nei foi tu no le vai ta o si fo lo ta tu ia tu fina ana mani o le lava tu ta tu fisilo nei ta fa ta no fo ta tu no ia ta tu te sia si sa mo ia sola ia o te loa o se avano nei i ta o suru ta si mo se avano ta tu sta ta no fa so foi i so fo ko sa mo i te sa o mo vai ia so mo vai ia e mani tu fa mana tu ni vai nga ta o na so fo e o ta tu ta ti so ta tu no moni ta o foi le vai nga le mari ta no i ta o so lulu sa mo tu fa fangu mai ma to mana tu nei ta to ma tu ai lo fa longo mai ma e se lava fa so mai ai to mana tu ai ia tu langa ia so ia ai mana yo taf sili nei ta au mari ole fatata foi le i fai puiponga o le ale fai ngo fai puiponga i aso ana mua pai le ini la au ini le tio e tai pisema ai tentonu e nei tato tu asin sinai lo mafuta mai sa soifua ia peo la to fai puiponga foi na fai po la le fai ngo la to fai puiponga ia pena moni mauina foi inisio o fai ngo tu manga pasa mo ia so ia fai time o fai puiponga e sa o le ma nei le vanga na e tatu te noi fo nei te mortaia ia o fa puiponga ia sa mo ia so la o a fo i fai ngo fo i e wai il vo le tula fo le ole ai o tule ole tani ole li ia e fo le fa mala mai la ai nga ole o te mai tai ma tula ma pena penga ia pena ngi fo ni ia ole a se tula ko ma tula ko fo piponga ia isa mo ia so mo vai ia ma fa ia fa so mai fo nei te mo tai lungo ta to polo kalami moni le ta ua pena mai la vanisio te le lo mari pena e mai mo le ata foi le tangi fai popoa le na lo sta mai fa mam la mai tongi mai fa for pulingi foi le sala lau mai fa foi ai pena mai foi po foi ni wai esele ia o ali mari pele o to fa fine ia so ia pon mena ve vesi la foi na taimi ono taimi foi le tu manga fa sa mo esele ma lo si foi le ia ai ese mai nei taimi ia e pe mana ia fa so mai le tonu wa lima lo fa tasi tato fa longo fa tato fa fonga fa so mai foi nei tato matua a fai o ele na tongi mai fa for pulingi ma tula wala fa mama ia wete vini mai to lo lima lo va tas fa so mai i se tula ngona ia tula ngo fa piponga i sa mo ia so ia lo ita val au fa val au ma lo se fua Talo fa malo se fua. Talo fa tina malo se fua mai o le tau. Ia malu ia fa tai. Ia malo ia o la sa fa son le tau tu por kala. Ia o se fa so atu i tula ma fa ponga ia so ia. Ia. Awana o ba ai ia. So. O aso ia o se asa matani ona e fata vali le taine pai poi i lungo le awala fata si maona matua ma le komiti ato nanu e fata vali le taine pai poi o il falsa son ia o asona na o ba ai
Ia taimi o whaapoiponga. Mai ai nei taimi leo tātou ia walo ia ma whaatau ina lea tamama tina ia tūranga le teina whaipoipo. Te apate o le whaipoipo I lana mana mea. A o aso na e na o wa ia uia ia e whaasabani. Faso. I lungo le awala e are anga I o le manu manu. A la se mafuanga tina o te silafia na mafua na vole na fasavali foi mar komiti le na o le na nu ai le na o le ai. O aso na tau lai kwa e whamai e maasani ana whaapea I neo tūlanga o whaipoiponga. I katono o nuu malana whanga. E whaasavali le teine whaipoipo whaatasi maona mātua. Mata e whaili. Whaili. Ia e mamoli ei le teine I o I le whalesa. A le ase mamao fo I leo le e whasavali mai lona whale. Ia, e whasavali atua I lona whale e o le whalesa. Mana ia whaasoti na whautai. Ia. O tūlanga alo ia nana ia ina vai tai. Ia awa e se po I manei vai tai ni male. Vai tau o lewa tātou iai. Ia, wa sui po I tau sanga, sui po I whainga. Mali. Ia. Mana ia te lau whaasoti na ia whaftai mo lo whasoa mai manuia fofanga nei aso. Ia whapelava mo lo wa manoa. Tai lava. Ia se foi ia se foi. Mana ia whaasoa tina whaasavali le teine whaipoipo o na mātua mar komiti ia whairipu mai lava le whale anga ilfarsaa. Sinema. Ia, nei aso a Mari. O leo toi sa wawali lo oi ta avali. Ia. Ai e sen mana e foi leo from talanga tina whaasavali mai lava I le mauta po le lawa fo ai o mai mar komiti. Ai mana ela fusile po le alea. O la se tu sa vai mai fuori komiti I so to ma to foi le pola o lo fei lo pa se ai sa vai fuori komiti ai. O foi pipo ngai fito I tonu la hinga ma tu la o ke. Sen mana e foi le lai ta mar fa I pua. Taimi o fa I pua. Mana ia te le faso tina ia lo tala beta to laina Mari. Tonu lima lu o fatas. Tu sa lo mo mai tu la fa pipo ma tu la o ti fa ai do ti fei lo fo tu la fo le I fa mala mai no tanga ti fa mala pena sala lai fa for pua moni le paso mai pena manuia foi lau fa mamla manga manuia ma nai atel ba pelena tongi fa for pulingi ya what to be tala beta to laina tato fa so ai foi ni tai au what luas furu minute tali to la eva to ina to pongo tato telefon. Mana ole si wangana mai tato telefon ni tai au ia ole lauga fa mawai la fionga ia upito su William Sio ia il pona po ia pola fia nafi ia le safonga ina il pal benel lauga fa mawai la fionga ia upito se furu ma lima tau sanga talu ona tau tua la fionga ia upito I tono pal benel New Zealand ia ele gato se fai pule moni tu malo mangele ia o se minister fo mo tanga tatu boto Pasifika minister mo fa musinonga ia o su minister fo vai fafo su minister mo tulanga o se fo malorina Pasifika su minister mo tulanga tawa onga mo Pasifika tele o nangana tau tue fo ile tamali o tatu tunu tau sango vai mana ia fo I vai at fo I ona la e na po Mari la e Samoa le tuinga o le ula nifo e se fo le mana ia fo I safai u fo I e se le loto no o loto Samoa tatu tangata nangi pese fai ele siva Samoa tono o le palemene o New Zealand pe e vai fo I le sa fo I soia Barbara ni masani tatu fa ata not me la fionga le lipuli o le lango fo I le la fionga ia pito ia te lelo na sa foi mo mangele foi te lelo sa mo mangele ia mo tatu tangata mo tu malava tono New Zealand te lelo sa o le tamani mana ia o le so na fitulang ole o lana fatat ole lana launga fa mavai ia fai ona fa fonga stay mo mua ia o lunga o le tatu apio folinga lo lunga foi o le tatu YouTube channel pe fia mai moi e foi ona ase se lunga o tatu pinga te fai langi mai fa longo i le tau talanga po le sau noanga fa mavai ia la fionga o pito fa ma lor tau tu la fionga o pito ia tele tau sanga tau tu ina I mo so tatu tu se tasi o vaga se pinne o lana tau tua tu langa le fa tu e senga ia ale palemia man malo New Zealand I tangata Pasifika I New Zealand
ono tūlanga fo i o mena tupu I tausanga o mawai tūlanga o tōnu raids ia po tangata ia na te ile po ia ai tuatu leo tūlanga fo ia tāua tele ia le fo I vaenga na whātua sengan malo ia la fionga ia upito na I toi tūngai fo I malea tūlanga ia lo tātu wala au nunga tātu telefoni ia Whatalo whātu mawalo awa noa. Lalo whāna. So I whamanuia tīnawa mai oe ni tai au. Ia, manuia whaafitai, ia oa mai loa sunga ni tai au. ia manuia whaafitai Tai vane sa noanga. mawolo wanoa tina Ia le, ia. Oa o te fia whaasoa I le sa upule wa au mai ni tai au. ia Ia te kai poiponga, ia so ia tele I. O tele ba ai pa poiponga I Samoa. ia Ai o te fia fesili I ni tai au. Ia ia pa malamalama. ia Eu que tinha malama. E aí te ame a fialu kama le sama malama pe po yon sa no ana ni sai au ni. Pa malama ngalenga o ai kong me fufinge kudin. O te fia malama. E ai nale me e a fa o mana o le sama ya le fa malama se ai ngola na wo a. Ya na alu le pe alu kala wo ilanga wo e sa wila ke o failang fa malama Ya, ia ka ia. Awa manga o ia el fa malama I le ai ngola na u. E ka wanga alu ia. Awala o le mela le ya ka ia lu ka ma fa ka ke le ba ai fai poipunga I fai Samoa. Ya so ia. Ye nga ma di le sa ngwa fueltina nga fa to mo bua. Ia. O le manga ia awe manga o ke fa malama. Alu sa o ai ala ko wakalia ia le ala ko fo wale kalia pe kongi mal pulingi te ko hamna ke almo ia na ke alwa o ia la o fia la o ia le ase si do le makanga vale eu vou ir à visita vale me a ke mamlam te ai se ale me a se manga le kama ia le fa mamlam nga alu le mai le kanga na alu le mai le kanga kala ke o avelang fa mamlam Mana ia. Ia so ia Samoa la ka vai ia Samoa. Alu te kama fa malama se ai ngolanga wo ia e ka kawanga o ma se makai. E ro po ma se kanga ka wo ngalenga ke alu fai upu Ia, sa. Ai ka kawanga alu ia face ma ko le kenye Mana ia. Le face le ia wa pe mianga ai mai ma ko le kenye ba la ku nga ia. Ia nga lo fa e pe yo mianga. Ia nga ngo fole ka nga ka kaunga nga fa ia ai fa ia le ka e pe nga ka ai ka ia so I me yo ka fa mal manga Mana ia. ai manga ia ke le fa so ki ngania ia a ke fia kalila le menga ke lo fia mal malama I me ia pola me e o fo ko miki ia ai le o le au mai mama la vaga ave bea le pola ko ngala e o ave le king fai poi pola o ave e ave puto la ko fo inga fianga o la o mau se ama o le nga king o le ngu ia wale ko ku se mange ya so yo ka ko ba ai aku ia o ka ba ia ka vale ave fai poi ponga ya so ngai o asonga ia manga ia foi fa sabali ya wa ia manga ia foi fa sabali e o ko foi o fa sa ia la o mau foi singa ma lo si e se ngai e mal kai mele a se ngai e male o fonya ko le kenge ia so man ia kai mirange ka ko va ai mai fai poi ponga ia pe o ka va foi ngale po ia sili ka vale ave le mea ia o le alo famong ia le mea ka le se mea la a savali ia nga umila ia pe savali foi ia pe o le kautanga ia koe uma koe mo kusia le maskanga ia ka ko nga le alo fa me kusinga nga ka ua ia Tinai te la wa oficina que fia malama pe ai se anga ai kama ya so ya ma ave kanga kai o pe la ko fa malam lamang a le me ai a we ma lo fa o ya amisa o ia Mana mana ia. Mana eu mana oficina
pe ai se me ala nga alu kama ma ave songa so aka u ngale pe o se to aka u alu ma ave ngale ilang pa mal manga nga sia malama Mana ya le la tu le tu ma wai ka ninge ka ko nga ka pulanga ia au manga o ar kama ia fi fai poi kenge ia sa o ia ma ku oli kenge mana ya le ko ma wai ka ko kaini nga ia lo fa fo mai lo fa poi na pa tai ti na mon wen ya solo fa tu mo fa tai fa so mai pa tai mon wen ya so fa si fu so tu sa le wa sa le fesili le ta ia la tu la tu ia lo fa to lua na ui foi le tu la lo so fu ngan ni fa so mai e tu pa tama ia vidi mai ai se ai te o i matanga te vui ala me te le alo na oi ia fesili na le sa ai le ata le fa toi tole ai lo ata e alo a foi alo o le ai le wei tato wala au fa talo fa atu talo fa wala ma lo se fu lo so fu ana ma so fu ma la o mai ta sa ma lo se fu ia le di ni tai au malo bia no o te fia taria tu le famsira stinale na ia na skid mai ai o te me ma ko yo na le matai e avele le fa mala manga ia man po yo so ya eling ya nga tau le ya so ya na bua man po ya so ya mo meu extended family sa ta to so ko mo la mai sa mo ya so ya ia e se a mo se ai nga po le fa pe pure se tau le dia ta o mai la bo le matai to ta si man po ya so ya e le to te ring to ngata po ye e pe ta si ale matai e to te ni au ai nga e a po tau tu ya o le me po lo dai sa i le matai e fa sa nga i mo le matai o le ai nga la pe a fa manga mana ia o le mea tonu wale na e le ti o aso nei wa tere a ia bo meo a inga po ia wa tu to tasi na tau de amalona to o a watu i ta boa e o le matai e le matai au tu o a inga le mea po ina lai sa i le se matai e a vere pa manga pe fa pe te pia fai ia no ko se teino le na o le la a inga mali e o le mea tonu na sa wai sa mo ia so ia awai e to tele ya ai nga boilo lo tau le ala tau tu le matai tasi yo le po na ina sa i le matai e pa sa nga i le matai wa le final wa tu le o e to mai ti ala ta nga ola ya po sa pa i le matai o le ai nga e de ti o so nei wa pese pe no sta pa suile me ore o pa be pa lo kama ma be o pare ko ngoi makai o kere makai o o mapai ide o mapai ide mau makai ai a o makai ya so yanga na su e ka ngakai lo pa marka ngakai ma ia e la pa lo ko mai danga ngu malanga i pangwa ai mai se ai lo nga lo foi le ngu ma e kare si o me nga sa su e makai ya so ya ma ia a o so ngi o le ai singa me o pe o le o fa so ro a ko ali la lo langi ma ka ko ba i le kero le mau pa ma i ma le mole le mau beo ku ma ngi vai kau ya e o le pena nga pe pa manga ngai di ku le ngai ya so ya nga buai e pe o le mena ngai e su le makai ke no vai fa sa ngai le makai ma le makai mali manga se ya so ya de pio so ngi ale o le me mole ole fa pe ponga ya so ya sa le ya ki ngale pa pe e fa sa va dire ole waluma ole waluma ole waluma pasa badia le kenge manko po yo aso ya o kero ngue ole waluma e sa se ngo po kage ngaru ko ole waluma sa ole be po ila nga ya e nga o mai le waluma wa po yo le kenge re e po se ko rua mali ia ale ke nga o kenge o nga uso nga ole waluma ele se ngo po kage ya le foi nga inga o mai le walu mai ave le pasa vali le kenge wa foi o la ko o kengo le tene le ma le ke te o lo ke le lai a le menga ngo fa lo ya le menga inga o mai ya le walu wa foi o le kenge e foi se ko o la ko foi o kenge o le mu
Wai o kero mo sa mo sa se mo kangi ngal ko o se apo o se wa ruma nga o kengi ale mo o fainga nga o ko le wa ruma ma ko ku nga le mega inga nga o mai le wa ruma a vere ke ye wa le wa ku so le la ku ke po se la ku e va penga le be sai nga ku ya so e se ma ko poi e se ara nga i pangua ia ya ngare mo ku e se po ya ngare u ya alo mala manga ngai le wa ko i wa ko si o bakua e mala makere ke ro me ya so ye ku ko le on fu mali ke la o fa ko ponga ya so ya wa makua mama wa de pi o so ya e a ko ye le si fa ko ponga sa bo ya so ya la ba de sa fa ya so ya de di pa pom so di pa pom so de pa pom ya so ya pe ka ya o fa ke na fa ponga ao fa ponga fo ia sa fa ia e fa pe au yo a sa ma fa ko anga fa ia pe au yo e fa ngo pia ko de pa ya fa to se ai ngo po de la ma ka ma ai ia ya nga le be ai male a fo male a ka ko be ka ma fa pe au ba so ta fa ngo pia so ia e o me ai de nga sa fa suia e ku mu swa ba ia ma me sa fa ia de ya so ia so a wa so ge o ade se pa ia ko pa me ponga ia so ia pa ngo ia ko fide mu mali ia e de pe yo so nge wa kere de mo po ponga le kere po ia o po yo o si ka waru pa o mo kere pa ai pa sanga ya a so ia ya nga be sa di po de sa ma pa de ko ka ia so ia mali a so nge ya wale ma fa ye kare si ma ma kero o ko yo lokunga de kero le mau pa mai wa sau ngai wa le lo le mau pa ba ya o so ya sa ya pa longo po i se kasi po yo o se kasi lo wa nga sambo mai ke mi pa ko ma ke pa ma ko ngar ko o la ko o be ke vingi ko lo se la bo ku so ya sa on li ko ba ye le me o i le o la ya le pa so aku nga man ya fa ta ma le winga kongo nga fa ko ponga ya so ya mali ya ai fa maru ru ko ira ko se kala o fa ya ko re o ya mali fa so ya ke fa so aku o fa ko si o ma ku ke mala ba me ku ya so ye sa pide mu ale o langa mali e se me de ba ki ba sa mo ya so ya ai de fa ai de kalo ai de popo ai de si de se be wo di ai de ko ye te pi ya a wa so ye ya wa kere kupe ya le kere po el mau mero kupu mai ya man pa so aku man pa la ya mang ya la man luaso tai la ta mama yende ya so fuia pa si fu ma nei fa so si ta mai nei fu te mo ta ya ta tu fa so ma lo ta tu nu onor ta tu te minuta pe mai ta tu telefo ta tu mai sa mo lo fa poponga lo na lua mai ata tu telefo ta tu mai sa mo e jo winatu ya ta tu facility ya tu telefo ta tu telefoni al te mine yo la tato o ai tu spese nei timo tato te le to fine ana la to yo mini mai lu ko mini ya na wow tu sai uma mai le tato tato le iva mari wa tele mangal tato fasili le na mai la fina ngalo la tunu e to ina tu ya wa fo fa lingo so fina ngalo al ma ni va ngale lu mala mala tu la fo ia tu la o matai e nga ima male tane o fa mala mala yo tu la fo la voluma ma nei tato tato noi pe mai tato telefone ta riva i nei te mortao sina musica ia mai le sunga ia Richard Parker funga lei i nei te mortao Sekia Samoa Kepata Radio
la ititi le tatonga e lafua i lau tupe wha mamoli. Check. Te lele tupe maua. Also check. O le Western Union na te mauai rates le lei e lafua i tupe i Samoa matonga. E whai ngofie. Check. E tala whea ngai maoi. Also check. A whio ane loa i se la lata ane o le Western Union. O te whamalo le whainga malanga le tātua tunuu, tau mailo ngā tutonu le nei fo i whaiaso, tiu te whao mga luenga. Ala mai esi whao poponga o tātu telefon mai Samoa. E toa se fulma le ono leo o le tātu wafu whaavao malo ua whaamalo lo nei. E pe ona whaamao ni mai se pepo whaamtalanga malipulenga o wafu o Samoa. Ai uolo whaanga solo so esu engal mtanga luenga o leo le mata aupo. E le tō e se leo ni mea mai te tono pusa o lo tewi nei le wafu. Wa whamalo luma i ele sunga so alo whale lima kuresa so alo le atunu. O no nisa suinga fau wa whaatino le leo whale i te tono le wafu whaavao malo le atunu e le masani ai. E na ia lava papale ma lava on sai. O na walifi lunga tūlanga le pui ngo le tātou wafu. O no whale tonu le watulai mai. O ia suinga na matamai le aso to nai. O lo fa solo so esu e ngā leo ia i lantou umalo masalumia, ma ono iai ni o lantou so tanga i te tono le whaafita auli watula i mai, e pei ona ripotia. E lua containers ia o lo whaia iei sa ili linga, ma e lua kampania na ia pusa o loa, o lo whaatino iei so esu e ngā. Ua whaamalulu mai le fionga le minista o ngā ruenga mawhela ua inga, le fionga olo a fuafiti wa ai le atunu. Ona o le whaale tonu le na fiai nisi ma malo le atunu. A meise o loa leo whai pisi nisi whina ua i le vāo muli whanua masana lolonga. E na wapa ulia le vāo le MVSSC fast fulu. E lanta i le wafu i sana lolonga. Whaalia le fionga le minister le pepa o whaam talanga. Na manuia tau mawhainga insinia i le fiafila vo le aso na tupo i le whaafita auli. E na wasua tutu i mai le tai le tu lai afo le fitu i le pō. Ma mawhai e lona toso ese mai le waa mai le nofanga na pauli ai. Wa wha mauti no mai fo e le fionga le minister. E leo iai se mea tasi o le waa o wha leanga ina. O lo saonga le mu uma, peitai o lo wha ngā solo petu langa masa ne toesia kia a toa i le waa. E na ia mauti noa o lo saonga le mu. Whai lo le fionga olo, e ese le vaenga na pauli ai le MVSSC fase fulu. Mai i le vaenga na pauli ai le waa o le nā whanua i le lua whelua se fulmantasi. O le whale tonu o lo msalumia e se le ala waan whaui ai le kapiteni le MVSSC fast follow. Wa whaiti tia leo whae o le lolo pālota ale tu malo whaleata wha. E na ua mai a ngā ruenga sa whaatino i e le ofiso whainga pālota e to sia kia atoa i le loloa. Wa whae loe le kumsina o whainga pālota, le whiunga tuia whelolo tole a 4 John Stanley, o le aso sante nei na wha mai ai la lātou ngā luenga, e na utapunia le lolo pālota i le aso wharai le se fulma le valo, ma o le tu malo whalea te wha le ua mua i eile ngā luenga, ma ua mai te wina i le wha iti tio le whainu mero i lātou sa wha ama wina pere stala le tausanga i lua whelua se fulma le tasi, e le teimi o le whainga pālota tele. Sau notu ia whelolo mafu anga o wha iti ti ai, e pei o le to telo isio i lanto ua le liu i tu malo e pālo tai. To iwas fulmaltasi i lanto ua maale liu. O le verso nei aso lusa fulmal wha le masino o kuso, o le atatala to i loa le ava noa le ofiso whainga pālota, e wha aulua to i loa suafo i lanto umai fia tau wā. Ma to e tāpunia i le tu lai se fulmal lua o le aso whareile o le vai aso nei lava. O le aso tōs fulmaltasi o kuso, o le a whaatanga i le ava noa, e toi whauia i tua se swafa a se sui tau wā, o le a sui son whina ngalo i le toi fia tau wā. O whātūlanga mai e tuia whelolo, o le aso se fulmal tolo se tema, o le a whātaunu wai le whainga pālota mō tangata mātutua, ai o le aso se fulmal lima, o le aso lea o le pālota tele moitu mālo e lautungia, o le ato e whaatino la tu whainga pālota la iti. Wa tofa foi lo fiso whainga pālota le aso le a whatu teia e lea o onga, mo i la to le a ngā lulue mai sui tau wā,
mo le whaatinonga o lātou pālota. E toa fitu se fulu leo whai o i lātou a filifilia mai matanga luenga se SL Malo, e fesoasoani mai le whaatinonga o ia whainga pālota la Haiti, o le ahalo atu iai. O lea fui numera, e toa fast from leono leo whai o leo whainga luenga leo fiso whainga pālota la vaia. O se te mea leo toi mamao, o na whai loa mai leo whale pālota i te tono i tu mālota i tasi, o le vao fonti, whale ata wha masi omo. Mai ile matanga luenga o leo leo, wa talia le whaamasinonga le tāu sanga le Leo Edward Brian Fanwelli, sa avea mamalu al malo na tua ia le maliwa yo lana paang tama ita i leo leo foi. Wa tatala i tua lea li i lalo a ienga, se yo atu lea sofa le masino mati lua felus fumalfa, e su e nai mau ai tua leo leo. E leite ene leo leo le tāu sanga lea li, na tu i natu e lana loia le ia tawa le sako ria. Sau no le fionga whipule ai amperosa Roma o ia le sa whātou teia le mata upo, o le tari ai el whaamsinonga o lan tānu sanga, o no le ua whaamaunia mai le tu leo leo, wa mai a whaatino le ifunga ili a ingol tama ita i wa maliu, mai sa tali le leia, o ai a inga masani o le tatala i o lea li i tua, o le tu ina tu le i te tonu o na pepa malanga, nofo mau i tō matangi lona tua whawhine malona tō lua, saini i leo fiso leo i aso lua maaso tofia o le i taina le i tula e se fulma le lua, le to e whaatanga ina o na natalata le fio angoa le sa, le na tula i mai e whaalawe lave, mai sa o na ia whaafso ta ia, mori mau o le tua leo. O tala fowia mai sa momo le neifo iaso, whaasoi foia. Talafalava o talafou mai le siufofonga le laumua mo le nei taeao aso lua sifulutolu au kuso lua felua tolu. O le afiafiana na fina fofonga inai i le palemine o le malo New Zealand, le launga whaamavae a le afionga ia au pito sua William Sio, i le tawalunga ai o lana tautua mo le sifulu lima tausanga i le malo New Zealand, tainane tangata atu motu o le Pasifika i tatonu o le atunuu. O le afionga ia au pito sa avea ma minista o tangata Pasifika pa amasinonga so i minista mo le vai fafo ai maisena ia tau aveina maile no fo o le faipule mo le itu malo o maangere i tausanga e tele mo le vaenga fa upufai a le leiba i lana launga fa amavae na ia fa afetai ai atu motu o le Pasifika mo le langolangoina o ia a o ia i le tofi. O le afionga au pito o se tase o faipule ua te lelo na sao i le palemene o New Zealand na whaatumulia le mamalu le atunu o ananafi, ma sa toi whamanatoe au pito i le mamalu na o fia mamai mua mamau mai. O le palemia Hipkins ma le whainga malo lo iai nei o le Labour, ua sa auni ma lava tā pena, e toi tau aveina le whainga malo mo le isinofo i ngolu manai. O au pito o le whaipule lo na lima Pasifika, na ofi mai upufai o malo e awala mai lalo le fua le Labour. O la sumo mo a perila lua fe malevalu na whaiaila na ulua i launga whaatau pou, ma amatatau ave ailo na tofi whaipule mo le a aio maangele. Na tawalunga na launga i le langi ina e le au fia o pisipisenga wha Samoa, a e sa asaala na fionga, ma le langolango a leo o umia ina le tofi minista mo tangata Pasifika le taiminei le susunga Barbara Edmonds. Ua whaalia se finangalo o le palemia Chris Hipkins, e whaatatau i se saunoanga a le taitai le Act David Seymour na whaiai le vaiaso taluai i lunga o le News Talk ZB, e whaasanga i le matanga luenga mo tangata Pasifika. Na saunoa Hipkins ua matua i tu umau lalo lava i Seymour i a lava ia, i ana whaamatalanga whaailonga lanu na whaia, ma e tatau na whaato e se whaalawa i tele i tangata Pasifika. Ua tu ina tu se tusi aloa ia ele minista mo tangata Pasifika Barbara Edmonds. I le taitai o le Act, e whaapea ia toi whaafo i atua na lafonga na whaia, ma e le talawhea ngai. O le whaatuaina wa ai o ngase e fō mai i le whale mai tele Waikato, na mafuaina tula i mai se whaafita auli, i le au nanga a le ofisa tali atu i whaalawelawe whaafua see o le St. John, i le aso tolu tasio Iulai.
Na whailoa le so upu ale te whatu ora Waikato, e se lauma le 3% le au whai o tangata, na whaatumuli ai le whale mai i le asonga fua, ma le se lau whaatolu o tangata ngasenga se nai le ED i le ono i le afiafi. I ripoti na whaali ai, o se taimi pito sini leo na pisi i le whale mai. Na tā uai le sui o le St. John, na whaamanoa se vaenga o le whale mai, e tu ui nei ai tangata na au mai i ambulance, o na o le tele o wala au na wha o atu e mo o mia le fisosoani. Ma o ila tona tu ese mai mata awa le whale mai, sai lalo le vaavainga a se tama i tai fō mai. O le tau le ai o ni tau mafa ma le popole i le le malamalama i le ngangana whaapiritania, nisi o mafua anga o lo opa umaulano ai le numera o whanau i a onga. E to avalu sifuru whātanga ta whainga luenga po o attendance officers ua whainga luenga i nei le mālo pei ona whaasila sila i le asona nafi. O le anga lulue ia fesosoani ina ia ota maiti i a onga ia so uma. O se tasi leo au nanga o le fuafuanga o le fitus furu miliona tā la na whaasila sila i le mālo i le amatanga o le tausanga nei. Na saunoa le minista wa onga Jan Taniti ua vaaia le sitia ma le whaalelea o le numera o tamaiti a onga i le a onga arangikura i Porirua. Na ausia le 10% o tamaiti a onga i le kuata mua o le tausanga nei. E le ima whaina whaailoa mai le numera o tamaiti e o atu i a onga i le kuata lua peitai na whamanino e Taniti o le kuata lua ma le kuata tolu e tele na pa umaulalo le numera o tamaiti a onga ia onga. O na ole vai tau malulu, e tele na pepesi ai le fulu ma isi wha mai. O lo iai le nau ta inga i le minista o a onga. O le a whata no uina le nau ta inga ma le wha moe o le malo. Ina ia au sia le fitu se fulu pasene o tamaiti a onga ia onga. Na whaailoa i le pule a onga o rangikura, eri ulu i le lata, na pa umaulalo le numera o tamaiti a onga i potu a onga, ina ua amata mai le COVID se fulu iwa. Peita aina fesosoani te le tangata ua filifilia i le malo, e o atu i a inga e fesosoani, ina ia o mai tamaiti i a onga i aso uma. Na whaasilasila le palemia Chris Hipkins, a toi pale mai le leipa i le whainga palo taulo manei, o le a whaititia le numero o whale o loa e whaatau ai vapes i le ono se lau o vape shops i le atunu o atoa. O le a whaaluaina le salatupe whaasalai so o se tasi e maua o ave vapes i tamaiti la iti, mai le 5 afe i le 10 afe tā la. O whale o loa e maua o whaatau atu vape i tamaiti e ilano i fōtausanga whaatapulaa. E whaasalaina i le 10 afe i le 15 afe tā la. E whaitau afe tangata ngase o lo tā lia o latu tautonga masiaki o le ato e whaatuai o na waaia se fōmai o na solo te e tolu o le a whaia e fōmai nifo ma fōmai whaapitoa i le masina fōu. Na whailoa le peristene o le vaenga e nafa ngase tau le mai le whale mai a le Starships i Aukilani e le o langolango ina ilana au whainga ruenga le solo te o na ole nau ia waaia tangata ngase ua lewa o na inunga o le lisi whaatalitali. E tusa ma le lua se lau torus fulvalu afe 5 se lau tā la, le totongi o le fōmai whapitoa e lea o fiai over taimi. O lo whatu mawina pia si tanga o totongi ina o fōmai e le te whatu ora, e mai le vao le 15 afe ma le lua 10 afe tā la. Whaatasi ai ma se totongi e mawai le taimi e tasi e wha afe tā la. Na saunoa le taitai langolango a le National Nicola Willis, o le solo te o lo fuafua, o le a whaamawina i tala whaasolopito o New Zealand, o naile i whaiani solo te tele, se tolu mua. O le aso limo se te mamai le se furu lua i le lua i le awauli, o le a whatan uina i le solo te mua, pito i le solo i le aso se furu tonu, ma le aso lua se furu tasi o se tema. E tele manu o le sui kalai estete na afia ona o le aufai i pau i whafoane o le ora na Wildlife Park i kalai estete. Na whaalia e se so upo le zoo Nathan Hawke. E tele manu ua afia i manu anga. Ona e whetamoia ai esu e seno fuanga e sulu i ai. Pe a whaalongo ina o whaavivili pau nisi i talane o le zoo. Ma o se poponenga tele mo le saunga le mua mea ola. Na ripotia e se fulu ono taavale ua whaailoa i leo. Ma taavale e se fulu ua tau fia. Tala fōwia ma lisi ufafongo le lau mua mo le nei vaenga o le tai ao.
Si ufonga leo lau moi Wellington e malpolo klaman ato tau le ua se fulu malolo minuti lu te neli tula iva si ufonga mato o fianau le sunga ya Jeremia tapu mana ia malapis pisinga na lepa ia i le foil nei te mio tau tatu polo klame ia mo e Samoa o lo tala tu pera tatu nei telefoni po na uto tala tu nei te mio tau tolvo lima lua fantasi i le tatu whaasoa nei te mio tau tu fini ana tele o manga o tatu visini le na ia ili tu longa whawi poka Moni le pena peo le tafsirina vatul po le ale whaingo whai poi ponga ia soia ia ai sau le finangalo le tatu toto mo mo stinalen wala mai mai o le ale mafuanga e leo na o fua ia o ia matai e ave fa mam la manga pe alu se matai ave le fa mam la manga a se tau le alea ai le fai ona tani mai se tasi o tama mana ia foi lona finangalo fa alia le mafuanga le nai tūlanga o le angai o le matai whaasangai matai ia matūlanga pia nei tūlanga o ai ngai aso ia ia o la voluma foi le si vanga mana ia le na ino atu foi tūlanga lea o la voluma ia po teino le nuu o leo mai whaatasi mane teine le whai pui o le mana ia len whai loe tamale o la voluma e na o teine lavo le nuu e le eini no futani mana e foi lao le si manga na le tafsiri po wai se swinga nei aso pe ua ia awai se foi lava fai ngā nuu ma la tau ngai whanua Mali pe ona ile sa unonga tama sa o lia e se fu ia tūlanga o isi nuu ma tūlanga o whaingoa la tūme ia pe o le vanga nā le i tata whafisiri le tā le vasili foi pe se au tata sa noi foi whafisiri i tūlanga whapipo o no sa mo yaso la i tūlanga foi o ni vaengo ni sauninga pe o ni whapipo ia vai la anga i whare sa ia o ala nisi tūlanga o e mana tua po e sila fia e whaptai na i o tātou to o ia na whaaso mai i le fui te mo tau le wili tātou walau tālo whal walau malo se fua se fua munguia tālo wha tamasa no mai malo se fua tama molo no e foi le sia fesili le ma fu fe fai a kwa ke le fesili lo mo ka kwa ia o la visita ia o le mea mai kausu e se avema ia la fa malo te lo e tau ese le ai e ile si uso le ai ai le tau atu i lunga ele ma o le fia avela na fa mam la manga atonu e yo le ke do a uma ve kasi fa manga maria ngale maria fa manga kas alanga la tasile fa mam la ma wai o palangi panga pe tau na fa mam la mal palangi ele okay lo ngale lo maka upoe o le mea nga sau ia sola ia makaulia su ele a ye se kama ka ifo ngale makaulia su nga mamalu nga ia sola moni ola nga manga o se kama li ifo ile se kenye vonga le pose nga fo e nga faka upu ia sola mali o le kula fale avel fale ka uya por el moenga moenga kusele alu ka ngakale ai kusele pi o nga kula fale ia makaulia fo kula fale o le makua ma upo kama ia pe ko nga ila ka ia kilo fo la le o so solo mer ka minga ia Mali o fangale ame se fa manga ka wanga alu se kanga se makai fo le fa sanga i mama ku ia de kai fa pe ngare ka Mali ia le si foi me ma foi no ko lu ia le fasi me fasi ko ia la isi se voi le kasi mo ke ngwa wa ye pi le pe a fasi ngwa pe ka spirit ke foi le ka ngaka ya ingale la vale le lo va so lita ai pe kai fa pe nga se ka vo le pe le me anga sa wa ye fonga le a nga vese se fa manga fonga le ia pi ave se makai foi le po se ka ngaka foi le wa fe ngai mama ku ya le nga kai do le ai ngoro fa ka di mai mali o te va longo to o tanga tali lia lau se mafukanga fonga le o mo ma fanga ia ke ro ngara o fa ya ku ya fonga de la fa ka ingo o la ka wo foi le yo ma ku le sa la ka wo yo ke ro ngara le pe fa ya sa o ka ma le wingo le kala foi le o fo de ngi yo ma po ma le ye vai kai mo ka ko ye
Nei vai tai mir pisi. Ia ngai vai kai mo pisi. Ai tira penga wa ka falu ngo se wa kele fesili sole ka luele lu su Oh, vale fai tatala. Oh, lu se sa ole ngangale ai ka se o wele yang ai me. Malo, martai mo la faso. Kurang sa poi ponga ya sola, ngo kilo ai kikia. Sa ole mau nga mai lo makuanga. Kusa ame kingi fai poi fa savali mal la ko fa le mkaulia va pe o se kama o se kuai fangalo fa ka inga ko le la fion. Alfa poi ponga la ko pusa vai. O se soa ko la ingo le kamera inga yo le ngo fo ai foi le fa mau ku ai asora. Ia nga ola ia le makaulia la e. Ora que me ama ele quem faz poi fa sa. E sa le mau le o kilo ya sola me fai poi solo vai ko le volumo. Makaulia le quem ele fai poi ka o le sa o ka mai kai. Mia. O sol me foi nga ma foi nga pero ko e kai me le volumo ngai le sa o ka mai kai le. Yo ame uma ranga ia fa o luma ko so ia mu e mukai Mali se yo nga po ya la por al fin ngalo le ko la o foi mas kanga foi le ie ko ave foi le o le al kengele o le ile me fa o luma so e ko e foi ele mas kanga le al fa o luma le Maria ila ke ia kilo wa sa le wa vai ke mi al fa i pu wa sa fe le ia fa poi ponga ya sora yang i vai ke ia so le e ka le fa poi ponga ali era ai ki mai so ka vale le fa poi ponga ali Mali fa so pe ora ka fa so ko nga le lu ma ka o pu fa inga ka wa mai ngai ka ya ka lo sia ia mo fa skula fa le se ngai ma so soangi o mari ma le kuranga e mangu e fa mo Mari tasile ana le fa futbolingi fa mamla mangal. Ai Maria solo fatu. Ya le mangu e fa lu po kalame. Sai fa sai fa. Vale, il va so sta male bu so le liti murtaia. Ya sa olia. Ma ne lo tonu. Ta wa ba ta sila ve. Ta no fai nei matai ana. Ma nei e o upu ia na fa nga mai ole suenga mamalu. Ia male ole au muenga. La muenga matai ole muenga ole. Tu se no fo le tau le la fa i poipu. Ya e o ya tu la fa le fa tu la fa le o e fai upu ma o e ta pele pena ma. Tu sala ole le leila upu ia la. Tu sala fa lango ala ia tau le le o upu. O ta le fai upu. O sa wala au lui. Ta lo fa wala au ma lo se fua. Alo so fua ya o lua. Ya ta lo fa ta ma mo lo no. Ya ke lo le ola u to so ia ku banga yo le. Va manga mai o le manga le ai pasa valde le. Tin fai poi po. Ta sa u ma nga. A le sila me o ke lo ya u ya wa. Ngale ala ina pasa va. Iya. Ko ngale ya ko dia ko ile pasa vali ko ai kilo mamba ile ngu vali e o vola i ko pulanga vo ile sa fia o ia ka bai ka ia to le ola ko lo ma e sa se singa ko sa wo ko fa mama mamba le o te kempe ia ko le po lo winga la fa lo ko la manga e sa se singa ko fa la ma fingere la alue o si fe mali pela lo si na ko nga ma o le me mali ma lo ai na wa le o le me fo isa ko pu ya sola ka vai fo yo ko pu ya sola i me yo fa ma nga la ko ele ka dia le ai nga ya ai le kala go ngali ka wo sola ya le sola ku sai nga la ko ele ka dia e mai sala le lo makua ku se lo makua ti fa e ka lo makua ya o pe
Wai kaunga la ko fa pea. Wai la ko sili mai foi la lo mo. Pe no nga le gama. Ah. Ara ya kula o nga le ai fa mal me. Ah, so le. So de fa pea. Nada ko ngi ki aro ki a o nga ya pia ma venga bi ai ke sa mal fa ma. Fo I tama fama. Awa kalanga lo ma ko mai. Ko inga ye pe ka o right ko. Ia, se ke to ina I. Awa pe ko inga ye bi ko inga va pe. A fa le fama ya lo fa mungi lo fi. O ne singa ka u. Mani. Allo mo ko kilo I menga. Ko kilo lo ko ve. E ku le ai ngore. Ava ya ku le ai. O le inga no fle o va pe so le cafe o la lo I ma kiva ko foi ma o. Ale mera mo ire kariado ya o mera ga fai ia como kaua acaso sole se vai peso sole cuila vale fa so di chai au so ai manguia le so se ri ngai me le sa ure si ya ya lo batu basi fua vale yen va so tamale mania o te tala le vaenga le tu fini ana I tūlanga fo I whaasira sila I le nuu. Wa sa le au manga stauria le ona toi a wha la vele. Ai o le mea fo I le na ma popoi fui ai ngai nā taimi. Ona we le toi wha la vela ve sisi. Ia nā toi wha la vela vele o whaasira sila I lumo nuu a. Le o whaasira sila I nuu. Sa toi tupuse le ua no fo pai mana fai a ua nei. Ia au le mea la le ua ma nei o le whaasira sila I lumo nuu ne. Ma fu anga whaasavali. Ta lo wha lau ma lo si fua. Na lo por veo. Ta lo fa ma nei ma lo vano. Ma nei le whaasol ni fui ta eo. Ai o le vai na fo I leo te fia anga ia tia o le vaenga le au moenga se ngai le isi vala I le vaenga le I asola mantua foi o asola sa peonia lo ali peona au mai nisi fina ngalo ai nga tau tupu pata ita inga o le whamatalanga peo se alo se tuia atua ua ave mai le la le lei o se tau sala I fea se afioanga po o se ona whaana naule ia I o le alo ali ilea o le alala le nai o e tula fale ai le alo le alo ali ilea ia po o le alo le tuia atua po le tuia ana o tula fale la ia e o e momoli moli le fo le mana onga o le alo ali ilea o I la toula ia le whaatalitali ia I le mafua I o na alu le au mwenga le o le ase tali au mai ia ona o le vaenga la le nai le ala le o le au moenga whapena ia o naso ai I le tūlanga le pe ona tato o mai le whamalamalanga le I le vau I ma le tamaita I fo I lea o ai ua masani whaita inga ua whai wo o le na wo le au le wa mana o le I o le ao o le ainga o le tamaita ona mana o lo le ai ave se tula fale ina ia uia le vaenga le I le va fea lo aloha I ma le ava fata ina ia matai le matai ia ona malanga lo le ia ina la e mafua I lo le vaenga le pe mta ua le to ona te atu nei ona tu fesili lo le o matua po le ale tulanga ia le aima ona o le tulanga foi le o le a musilo o matua nei fa pe ane le ia o tātou are nei vai tau Mali ele tuma warunga le ainga pe tuma walalo le ainga le ano fuai lana tama po le se tulanga fa pena e pe o la ole na fetuna ia tu le vaenga le fa malamanga ia ma tulanga ia na po le au moenga ole se senga na le vaenga le au moenga ia ma fa malamanga le ia le vai taimile nei le tātou ta fōle wa ia fa mamla mai le I mai tai ona wale vana fa wo ia o le moenga ia so ia ona se fa na nga foi le ia lu wai le ia tula fale ia pe o la o na fa so atu ia po le ne ia si tu va fino ana po le ase tula nga sa le tali ai foi se fa mamla se ta togi pulingi ni va foi pulingi pe o le ase tula nga sa ia tanto ia o le a ve ia tapu mana ia vera fa manga
O tasi. Tono e uri masao, iro wha moe. Ia, whapetai mo lau manoa manu ia kol kalap. Tai. Manuia na ia so tai lama fa so mai. Sei foi ia, mana ia. Mai ave isi fa maunga ia, ave isi fa upunga ia mai fa maunga. O si fa ture la foi. Esi tua isi wanga ia. Ma lo fa fo mer tanto tu. Mana ia te fa so, isi foi fa mamla manga mana, ia fa mamla manga. Pe ele alu li ai o tu la fale ave le muenga. E fa o le fina ngala mal fanonga o mana onga Pe ole mana e fa mala me ese mai le anga ile la muenga ia anga i o tai wale le alo seli ese tali ta o sinu ia ai pe ese foi la matai o ala tu i momoli tu la pela ila uso yo tapen ia foi la fa mala manga o foi le ia sa o le ia wai ta ho tele vanga ia mana le wa tala ta tu por la menita ia tatu to sia si Samoa ia sola ma o taero ni le ma to mane ia mana tu le mele o le fasi de sila foi le lu fa savali o le te pele ta o tu ile ai sa o foi le to enga ba fo nga na i nei tatu tu ia sola fasi de sila tu sa o mane ia fa mani no nga o vai na mai ai pele ta o foi lista to ana le la taio e senga mai aso nei le wa tu lo fo ile fa fonga ngale wa lu fa ono fa iva ia ai te roi mari sa ole tala fo ile I o me fa ila nei o me sa le at tu sala fa peole fa ir te mi nei fa savali mai fo ile a te ngale fa sa o Kenneth Creek no fo ia fa savali tu o tu sala fa ilo tu mai a Kenneth Creek mo por ru anto o te ne le wa e te fo fa savali tamma te ro mane fe pias wat Tato si de música leite morta auto to mo si fongo lo muy bonito ni
Toi whamalo atu leo toi 22 minuti tali tulai se fulu. O lo tato iai pe le porkalame o le ata le tae au. Manga luto o lua toi malitua ngani a mari fai valu. Ia o lo tatala tupele laina mo le tato whaasua le tae au. O lo tato iai i le tato mta upo whai poiponga. Malo ia manea tele o le tato ata whaere le i le te mo tae au. Ia au sa mta upua tato te wha ngolongo i mera tupu sa mo ia so la. Lewa tato walau, talo whan walau, malo se fua. Talo wha. Mai? Ia. Tano wha lea. Tāke lea ni tae au. Ia, malo se fua, mo le manoa. Ia. Ai hoi le whangolongo kundua. Kilo ia ana ia te whaseanga na kusi whamamanga ia ia. Ia ai ele a hoi. Ora whenga kā ole mea le le whenga ole mea le whamamlama. Onga ole tū, ole anganu. Mali. Ele o ni mea ngā whakue ngaka. Ngā tēnā kau whamamlama mea ngā au moenga ma. O i ngā ngā maka mai le whakue le mea lea walanga e. Sa whai wharkau kū o Samoa yasoi. O ka ua la mea o wharkau kū. Sa i mamalu wai ali i ma fioanga. Mali. A whapea la o se au ngā whapae o le la ngu e. Ngā mia ia kalangi ngā whai ngei ia maua mamalu ia. Ia, ngā whare se furu or kuia anga. Ngā mamalu wa mea ngā lue wharkau kūnga. Ai, o le maanga ia la o le fioanga lea. E le misanga me whaia. E le misanga kala e kasi e whaia e le. Le unga whapae. Por kau pou ale ngu le la manga o ye ngar si al farko ku ave ku la fan fa pela ave farko ku le ka dia mai manga onga ngu foi lo ku la fa le o fa pe ma singa pe ru ma singa le va ai de mele la fa ka ngu fa mo ngu foi ku la fa le ka penga mo manga ma leor kingere ma leor ka pou le mali e teis fa poiponga i ukai al whainga le anga nuku a Samoa sa ye. Malai. O le ngu o le kua whaifa poiponga e kai vai aso o ka whioku whainga o le poiponga le amaka mea ke wawa e le kupu mai le. Besi ku ainga le yengi kai mingi e whape ngā la le o kuma mali. Mali. E ka ua kelen me ka ua le o kuma mali. Se fue la ngawala in ko kiki aku pu uma Samoa ele upure fa nga Samoa ua so ka yao Samoa lo wengo ba ku puar nga ka iro ai mali yo ko yense me vol fa mai ole o ku pure o ai ku pure e fa la me ku pu mari ko e fa la ku pure si ai mali la ma ku mai me ya ngala fa solo mai ya uma ku la le menor ka ola buena so ngole o le momolinga o le mangai au mai le unga whapai o le fionga le. Ngā o mai la vai kau markau kau fau le wei ngei. Ia, o isi a wafa man manga. Kuso le whai yarku al whau lawe. E da se ngā male ko ngā whai ngā laku kā mo mua au whai ai muli au wha ngoi mai. Pa mo le mole ngau sau e mo ke manga e mwhai aku ko au whai au o mga kāra au whai. O le kebe ngā o mea ku kupu yasongi. Mali. Ku se fai po ipo ya la o uma fa man manga abone manga kala fa. Yo lale winga ko fai malu de. E pau ko yo ke ni sa mo e ka ya so ye le mele. E mo moli ele. La un fa pa. Ele mo moria un fa pe fa dia dia. La un fa pa yo ni. Ele un fa pa ku malu. E la ko fa dia dia ku o le wa kingi pa mo Mali. Me fa pela mo kingi le nga fa dia dia ku ka le am fa dia dia ku ganga. O le wa ye ganga le la mo fo. Ele ai. Mali. Ngo ku mo malu ku so nga o fa pa mo i me. Amo mo ela la voluma le. Ngo fo voluma la va ngo fo kupu ai longa. Pe fa ya long ko dua. Ngo fo kupu ai longa. Ilonga ngo fa pa. Ele va te a fa long ko dua. Mo fa finge lo la yele ele kusa mal finge ngo pokage
Ele si bau mo whanonga oku whai mai se longa oki pe umale ele se fa Samoa fa penga e ngo folore o Kenya mu e o malani e o markeni o Kenya mu ia lo fai kai ko dua e ka wala ko wa waluma e banga ngau to fa makai fa ya va le ngo fu ku Kenya lo mu ngale ko ste e lo la ile ka wala waluma au se e yor kausi ko ngor sa fa inga makai Mali di lava o ngo wa foi o fa ngolonga bakele fa so Elo ave sao ponga kia o lua mele ke lua manga o mai. Langa ka kaunga mo o lua ponga kia o mele ke lua manga o mai. Inga ni ke wa vakuala waku ke lole. Inga paru fa so pasuila yele o pengole. O mele ke lua. O fisidi de Amerika nga o fa no ko ngalela. Le an me ali nga alu ka malo le an ku kula fa ale ave fa man. Mali. Ole langa e fa man. E ka unga fai malule no walule me fa kula fa kai na o walue avela ka man manga ide i lo ko dua le ma ke ngo fongi Mali o ke ngo fola i hasting au ke alu nei pia ave fa man ma o fa kulo le lolinga o le lolila o le kamar o le loli e sa mai o i vai pua o kao se i mori la fa man manga i o le aingo la bo ya hula mo le kamale wa maliu kamale anga o sonkinga malong kuanga nge makua ko nge long kuanga makua kupe ko mo sitting room or fale anga ho le sili maya o kupe le e luanga i ku le ulu mar simsi no o so vai ngor kupe le nga sa we ku pa il poni o fa mu sa vai o manga e lua ele nga ko fa nga o ya se mafkanga pale ai ngor fa poipo eu mangila ko ko fa poipo nga wa me o manga e lua o ka ua ole me e ka ua kele sanga i o mengi o fa o polu mo kupu mo kamari Mali. Ele te anga mai ki mangi kula ko ngi ai. Moni. O me la nga linga ka u mele ku sa marfisidi. Ai sa ya linga ya la le ma fai diska ka. E musu e fai le ku mele langa ye ku mele. O fai nga upu yang fai in mamlama. A fai ula, e fai u foi fai de mamlama. Mali. Me la nga ka fai diska ka. Ya ai usu pese foi le sili ai le soso la ba wala nga aru mal mele ya e ki tiro su do fe ka penga ai mele ku al mele Badi le sili ala soso la ba e le ngi awala teo o awala punga ya ai ele o se mela pa penga fa ku ngi da kan mele wala nga nu Mali fa ku la nga du nga fe ola mai ku ama ku ya wo o mai fa solonga le ele mfala nga bese e ngongo mai ai dunga le mele ele mo ya la fai ya wo ka va ko ma bu fai ai fai ya wala ko e ora i ku le mama fa le sai ya i pe ngo fa ku le i fa ka ku sa fai e ora ku la fa le fo o la inga le ngo fa pai e ka tenga mo fai fa nganga o pua e fai ko manga e fa fale fa ka le aso fa kingo fa mo boina ya e te ola paso a kuma mala uso sang ya kuma ile lua mkau ya uma mau ke le kuar mele ke lua manga ongi ye ya a lenga lua feola ngi sila e va mo viere kuar a te lo sugar va que pai por bien le yaso e la kuma male kinayana tai la por bien le yaso se foi ya a le va sol sugar va que at pai le tai au te le sosia ne o Marilyn soi fuani nei a o mo la man fana nei a lan sa tai popo la vai sa mo ya ai mana ia o le tele o sosia foi o sa mai so fa fenga at pai Mali o le ta ua foi le o le foi fa matala na ia tu la gola da ia na ia fa mana ma o tu pea o le tu pele fa tu sai ai pe nei sa o fenga wo pena isa o mafutanga fa le ai ale fa pe atu na tali o me umana e lua
Taua te. Leo me te mini o le. Oni lava. Ma nei fa sol tatu tulu lima tau pun le tau. Ia ma nei te le mana tu le tau. I mea fu ina o mai fu ini so tangata la tau ia i rato fu soi fu. Ia i mea la tau wa ai fu la tau ia o soi fu ai so tatu tulu. I tatu por kala me le tau. Te leo me mali le tau te fa o logo i fu i tu lang o fa manga. E me so tala na me na tupu ini so tangata. Ia sa o leia o me la soi fu ai i so tatu tulu. Pai poi ponga yaso ia ona voi o swing o le o langa ma swinga le wei tato nei yaso o ave limo o ave ta vale umi foi ese o mai toi ngata vale o ia o foi pasimo a taimi a so ia le fa pe mo li mau mai sa fa sa vali lava le taimi ia mari wo tau ni upol ni tai au le tele so siero sa me le tnu ai mana ia va just fa tati angol tato por kala mo le nei yaso o le itu lai se fulo o tatou por kalame masani o le ato whewa eliai ia o le a whaawa o toi le matautua ma le tuangani a Mari i ona o ni tutuangia li malo fio fo i o le fionga ia la wano ti lawa itu lai se futasi o le tatou por kalame whaleanganga o le moli o le ava ia ma le itu lai se fulu lua toi awina atu whapoponga o le tatou talafou ia whaawa o toi musika su i whewhinoi o le auli whaamuta tatou tautua i le itu lai lua ia ai o lo iei pela mano e tatou laina tau lima lua fatasi pe fia fa so mai Nisho bata bola tatu fa so ile tau ni atu fa ia yo nisho me lo tupu tu lango tatu telefon ma nisho ma ngata wa ia mo e fu lava no fa so me tatu tunu ile tau ni pa tali tu la fut ia tatu o sina musika nei te morta au mi mo la tu yo lo mafuta mai lungo tatu por clame tu mo si fongo lo mua i Wellington ni Fo ma tu fia la fa pesa ti ma ia o le vala o lo fa Fale
Tau si fonga la mwe Wellington e po klamat ato tale utu e 5 minuto 20 ona tale utu la se fulu pespisinga na ia mai lo pese tia ma vala awolofa nei timo tau tu finana ia ona tatu temi lo utu lunga tu foi east tua mortatu por klamat ato tau mo nei sonu Mone lei fa mangalo mai foi se leo tato ato tau nei tau pe o se upu le tu tamali foi lo fa funga anga ia ai mau mai pele ki o laulitio le tato ala leo tasi ono te simatasi fa mo fa pe tato ala ata fa awa watu tato por kalame o le ato feva ilia ili to lai se fulu o le ama tatal noa tuai mfa asoa tuai ma le tuangani a Mari Fai Valo. Malo. Girl, you say to me goodbye. I'm saying I love you won't change your mind. I need you here by my side, so we could try it one more time. Day and night you're on my mind. Here's the memories make me cry. I need you here by my side, so we could try it one more time. And don't say goodbye. Ooh. Don't say goodbye. I turn the world back in time, so we could make it through the night. Day and night you're on my mind. Here's the memories make me cry. Don't you make me cry, babe. You're here by my side, so we could try it one more time. Don't you never say, oh, don't say goodbye. And don't say goodbye, no. I turn the world back in time, but we could try it one more time. Day and night you're on my mind. Here's the memories make me cry. I need you here by my side, so we could make it through the night. Girl, you say to me goodbye, saying I love you won't change your mind. Hey, I need you here by my side, oh, so we can make it, so we can try it one more time. And don't say goodbye. Si fonga mate o fira na lo foi peser ka pena ia mai Hawaii ia don't say goodbye to ulunga tu chance por klamat ato tau ia le wata pena mai por klami o le ato feva idia.
Ye toi fa malo atu tato au fa fonga ni mai ngale tai au. Wa tato ye nei le tula o le tato por kalani o le atu fe va iliai. Pe ona fa tau tai a foi. Masai nun fa tau tai le fionga la wano ati lawa. Ia e leo le ama ngalue toi male tuanga ne a mari. Ia tato te fe fa soa i foi a wani si foi mata uputa ua. Ia e au foi ono fsile fia e si tato atu no. Mario tam tau mua manai foi fai lo atu pe fa pe fia fa ali si finangalo o finangalo tatu atu no. O le vainga le na mai ni telefou o nisi o mafua anga le ele o mafai e ona o atu nisi o anong whanau ia onga. Ona o le vainga foi le whainga tau na ngana. Whainga tau na tau tala, whainga tau na malamalama i le ngana wha Peritania. Te lo Maria le na o anong whanau e whawhitau li lea e o foi nei tato tangata foi e whatoa me Samoa e whawhinga tā lava na ngana pe o whawhitau li pe o se papui lea ang. E sa o lei pe o ni vaanga i ni lu tau e nei o tato tangata. Ia le lau mai pe o le ngana le masani ai ma vai voi tulang foi o le anga ia tu ngaluenga ma e me se o ngana nei i ni siro se ngana pe ngana no lu to te lo nei o tato tangata. Ia tu ia whanau na se fua i nei New Zealand. Ia mo tatu takati malanga mai Samoa mai nei New Zealand. Pe whawhainga taile tūlanga na kanda wha Britania. Tu sa lao leo o mai ni si foi o tala na mai nei Vuntail. Tu sa tasi le vahenga le e poni ti ai foi le ia o ngā whanau. Ia pe mumusu foi anga i le aonga. Ona tūlanga foi o le ngā ngana. Pe e mumusu foi pe mamaa foi le. Ia tu ono le malamala. Ia tauna malamala nei tatu whanau. Ole ole vano ya ma oi pet tu lo kan ai ma ne facility le ta fu le po ani a wala olo ye tatu wa o ngama e fiso so nei fa la fu le ya wona i ile na kona fu le matamulia ile o ya ono tu lo kan ole si va nga ole tu lo i chau mafa ta si le va nga chau le mai fa mo mo nei ta
Yo wale mawhaiona ka I whanau ia o motu lango te mawhtaka. Moni lea wa ele o a onga uma mari le mau e puka lamelo le free lunch po le ka ora ka ako program foi lea le mau fua ili tau mawhai tono a onga. Ia e lai wha maunga o le sima fu anga le wa le on le mwhai o na o tawhanau ia onga ono le lea o ni lunch po ni tau mawha foi lea watu tau mawhai lea onga. Mwhai lana e whaso mai po o hani o a foi ni tūlanga foi leo lo lango i o e matua I lau whanau lea bea whapele o le leite lele tau talanga ngana Britania pon malama foi ngana Britania mari lea o ngale I pori lua ua si itia lava foi lunga numero o anong whanau foi lea mai Samoa le e o mai le kota polisei ia e o mai lana I anong whanau ia poli tai fitu tai balu tau sanga ili mwhayon tau talanga ngana Samoa ai pea ne wai tavala au whaua watu pea mai ata wala aulia talofa. Ia, solo le tātou wala aulia. Te tau mawhai mai, o lo tātou I wha solo. Nei te mo tālu po kalaman atu wha ilia. Moni, peo le tala ne tau wha awa watu, mari o alam whanau I eo mai, ele mawhai on tau tala wha Britania. Eo mai lala ia I si tamaiti Samoa ia onga. Tu sala wa, ea ola e tamaiti Samoa ia le wha Britania ina ialo ia mai Samoa. Aia o e tamaitia mai Samoa le ngana Samoa I tamaitia peo o isi na o tūlanga leo lo tūla I mai tutono a o ngai monisi foi a o moni mawina ni pori lua ma neo le o mai foi le tala fota ni va sul fata ka tfenga luega fou yo fa fenga luene le malo ila so na fina fa sila o la tonga luega le ya so mai o ngai tono o ai ngai foi le e una ia fa na we te la o ngam a se so ni foi ma tu langa le o fit sul familiona le na ai foi le tu pel malo ave mor bloketile so foi ngor mai o fa no ya le mo tau atu te mini ta sile o ma fu anga le anga ia to fa no ya o le ngana a ma ne fa so mai I la mata pu nei te mo tau o le si fa so le faiona mo wala no fa so mai o no le so na filesa ile la uma fa ma va le fionga ia au pito to fai su William Seal ia o le sa ave minister o tata Pacifica ni si to sa hotel ia afi fa so mai le sio I fu to tua ia la fionga ia au pito o la fo I sao fionga ia au pito I lo si la fia ia wow se fu lima tau sanga talu ona tau tua nei atamali o tatu tunu ia o se tase foi ia o tamali ma sani lungo tatu li tio fa tatu no tu fu la fionga li pule o mena fo so ia tu foi ia inicio matapu I tau sanga wan ia la se sao la fionga ia au pito ia I soi fu tatu tata Pacifica o e loa pa manatua I le nei temo tau moni late tala tu tatu laina tolu wa lima lu o fatasi maolo wa noa ava pe foi ia lava nisim tau po ese atu ni tu langa tau fo ile tu pu New Zealand ia imfaiona e fia fa so mai ia o lo tatala lava le ava noa ia tu langa I tau fa valia po tau fa si fo ile ma wai tu pe le na ma fa so tu tai ona ni la ia ma wala va no pe fa pe foi o ini tu langa fa pe na nga wa ini au tu pe ia po foi au ngai o inga o faia ia e mo tamini le wai tatu vala au fa talo fa tu ile o lo nga laina talofa vala au talofa ia talofa sa no mai ia a foi o que pia paso a ko ile maka o pule I kama kia fa pe o ele ngi lunch ia e fai se o fango ngoi kartiele o fai ngai kama ki Samoa la vai ia e kakala o le makua o nga o lo waka o fi mau ku makau ave e le fa moe ale makua I le skanga ke fa ngala fa ngau pe fai ngi lunch po a uma mea kawa o nga merka makiki o le makawhai oi a le al makua lava la kou. O langa lava le makawhai oi. Wha mua langa whangau, mea onga o lava o mea ai. Ok, o lau whangonga ia lau whalongolonga kui ai. Ale anga o ke henga whai masu e o au ega. Your grandchildren, possible grandchildren. Ai, o lau lua I grandchild, o le lawyer, o le criminal lawyer. Ale, a o fua kui la u ia grandchildren. O la ua le meo ke
kalangoa ya kwenchu e so malaba mo okay mai okay ora fo kengo foi la fanga ko lu granddaughters ele ole matanga male kame kiki eli mai nge ka usanga fo down ole ngo fa kengo fa mo pai la fa kai la fanga ia ka ke bibi ai pa pe kai lo va ai aku este le alwa nga ko kupe e ke pa pe kai lo va ai aku ele fa lo ko fa ngau e ingi mea ai mea uma ingi mea ai pongi me manga ai wa me ka me ke no uma e manga olasi e ke de manga olai ko nga ai nga fo ilele apa aku ka mai ki pega me se me ka rai pai va ka pungi le skupe ai e kai ai nga fa penga ola ko winga la ko fa nga o ke moli ma winga o ke le fia ia e vai lo loko o lo la ka fi ka ave pa uma kupe la fa nga so ko nga me para me kan i vale mai ai ave pe ai ela kama o le pule a o nga kolisia a lapia a fango ka mai uma lapi ai nga kalwa ngere ka ko ia nga mai asimai ka ngeya o ke aka nga fa ko nga fai nga nga ke yo ko anga le onga ia ma ngawo ko ma ko ko lo le mer ko mai kirime pi ai e ole makafa yo el makua fa ka mai me ko ngol pare me la ke lo fia yang pa ngau ngau sa ko ka mai ki fai la filinga o pele me pi ai le mo mier ko o le vanga o mai ni sila ka ko pa ko e fa o lo ke o kala vo a ka ko e fa ko makua o le vanga mai ni sila o lo ko ngale ele ko e moa se fai nga ka i kai mingai wa le vanga kia e wa le va fai nga finga le vanga finga ka ko me sa ka ko sa mo e se le o finga le vanga ko finga le me ngole le male me ngole finga malo e ro yang kampanga o finga malo yo panga Samoa mali ai kupul fale kong e ai ala makua lai fa kamala lai fa along kupe I si mele kau ai fa muli me kangi vale ko elang fa ngau ile kau singa la vale ko ngol ai ngol ka ia lo ua ma fa le kau ave e fa al kupe kamaki e wai kali mai la ka sa ka kali mai la ngol ke moli mau ai au la fa ngau mali le ai so ska makua la vai e sarang kama inga lang fa ngau o ke pai aku e kali mai ka mai ki a le ka mai ki e polonga longa fau e fia ai e le la balava e le e o ke ngia e mafakia ela o ka mai ki nga fa nga fa ya o ngai o le korisile aki o peni o akale pai mai o se o kama e ai mam ka mai ki Samoa me nga nga se mai ma le fia ai o le kawa I misa ma o le si mea e ko rengi me ai e fa ma ngel me nga a me sa ka mai Samoa e ko rengi me ai o la ula pau kuanga me sili ang ya ka ya I po fa ma ngel on kiu kinga nga mai nga on ke kala umai nga on ke fa o nga ngei ya wa le pai nga le Samoa a fa ka mo mai ki sa ula mai nga o ke ai uma o lo nga sa o fa le o lo ai nga Samoa I fa a lo fa kuilea ai o lo wa ka ko ngale ele ko e fainga ka kai mingai wa u kupe ya ma lo ke lo foi ole el por kala me malo e ai ngai foi ka mali o Samoa na pa makala mo me ya mai da ko ai se me ke e ki foi ngale ke mo mi ngo ke ba ko ke le lo fa nga wa o ko ke le okay ai saure e wa sa fa ngalo nga so welfare ala kala lu more o ke le alu ia la ke re o ko bola ke foi ngalu la ma ka foi ngalu nga malo inga mala la va fa so e ai le alo ko le ko ele vai la nga wa au mai ku per malo la ngo ku foi kele ai fa o nga fi ngawa oi e fa ngalo fa ngau ele mo fa nga fa le ko sa ke lo va ke ka ka ngo fa nga alo vagui alo ka le pa solo ako ngore me ho nga lo fuma ile ko ya ke o me se fa nga ai ora
Ora ka nga ko le o ke fa ngoa la fa ngolongo aku I ka me ki fia ai. Ia onga mai ele kawanga mo ki ai kai mingi wa ole olanga wa ilunga. Ole olanga wa ilunga ma wa levanga pinga ko New Zealand mo le me ngole le. O ka kau kai kai New Zealand ka ki ko sau ka ong. Le ole le New Zealand, ole le New Zealand ai Pacifica. Mai ka ko pai nga luenga le ole ma lo ge nga ingur so mali e male male makango fie male mauku ai le anga lava le ainga ia o langa lava pe ku nga inga malanga paso so le o le ti mera ka fa lo wa ku ai o pa sa o lo ngo pa pang pol pa ma vai nga mali so fa so na fio la to ka ma ku la ngo ko yo ka ma o la ku ko o ke mo la ku fa ka le bongo fa pa ko le fio nga au piko ali I la nga fo I songa sao o ke o la wa mau I songa sao mo kanga kalaukele al me ala kuli lo ainga ole upule mo kanga kalaukele or ka nga we mwe ka umba or kanga kanga ya lo faile ku ma sa ya le ku pa ya ma me le uma me ma nga ya me mangwia ya apa ya piko ai we anga kele lo fa o kilangi ai ki ki wen konge ala nga ye lo sao apa ya ku ko ma le nganga palo alo I la ofionga piko pa malo pa kai le kau kualo fa kanga ka malaba ia alo pange foi le kualo ia la malo longa dai kual le fanga malo ia kiu ke kau ave peor kanga soi fu ka vai ku ma ka ko pe ola lava ia kiu ke ka ku ko ngolonga ia ainga kongo me fai kele la kaka la kele ma skaka nga ia mangwi ka uma lo ulia kat ko nga yai le ko mai fa nga la vai le ko mai el paso alo fa ku taila velo fionga to malo ia mangui akili tai le yaso tai lo fa tu fasi fo ia mana il mana turtina ia le to la fionga le to ia o lona lava ia mana tu iri tu langa tatu fa so le tai ia mo la valor tatu tu pe fi fa so mai servo limba lu o fa tasir tatu lu mer ni timor tau ta pule tu lango o fa nau ia nga I pe lim faina nga ila o tu lango o to moftanga ia o nga ngana sa mo fo ia pe o ngana pe tania pe fa nga ta vo ile se ta silo lu ta mo fa nau ia ila nga ia tu lango o nga pero ele está to vala au Mari fa talo fa tu vala au talo fa tinasa no mai ma lo la va se kwa ola u pena tau no le to le maka pule ana po ile la wa fa ma vai a William Seal ali ia ma na ia ole baba ai fo ina le tia fo ina ese ole aso se tama Samoa masante unga fa te tona pa meni mali mai mawa tamo mo mai mau kana tu leva no se isa sa ile e fai pule le minsta ai ole meana o pikina meana po wa o fa no ona lo va ai atu ia tu lo wa le mamalo o le fai pule le Pacifica mai mana o fa no ono na la e sa fai na po sa tawana la e sona la e Pacifica e fa alo ai e si to ina le wa fa ma vai ma nei o le lo vai atu le fai pule tonga le na bailana lona la e tavala na po pa wa fai sino lo wana mana tunawa ali no ai lo vai atu na po ile e to ma fa lo mai le sunga ile fai pule tawana fai lona la e politasi na po e acknowledge ai le ave fa la lo isi to ina le fa ma vai ia o te fa no ta vai tu yo no la e lona dress lo una fa no sa ye lo vai ngana po a fai lo ia te awaia a fai lo ia ni me fa pe Pacifica sai mila le e te mimita ai
ma e fai ai no la e o le Pacifica o le Samoa po o le Tonga o le Fitimanela vai atu tinale fai pule i Tonga le sa fai lana tavala ana po le na siva ai fai la sa se o fa no atu no vai e mane la tainga e a foi e lui tawai mol minstalia because o le te lo sa fa na nei le minstalia ia ale voa mata no vai o tam fai a la na Samoa ia pa o me mai me la itia ke so so ai nei mo ia o lo na mana tuna wa pa sai la ma la ba no ma no fa tai tina ma nei fa so nei tai ma lu le yaso fa tai ma nei ya fa so ma me o mai tu la ngai mana tu tanga tai le va tau moni leia ave foi ia manatu e fau te le tato sa Maria John foi la fa o se manatu fa pe pos fina ngalo foi pe to e te liu mai ia pe faita fatata no ngala fionga le pule male tamai tai minister ya Barbara ma leia ia e ono tala pe tato laina ni sinao mai ga ta wale na fai on ta pu fai on fa so mai ai ole fia na fia ta nga ia titula ngo le sa noanga po la wa fa ma vai la fia nga pito na welu ngol tatu ape folinga melu ngol tatu chupe fia fa fongai ai na tuela nga la fia nga pito le fia nga fo le fai nga wo fo le New Zealand ma Samoa ma nei fo le tuela langa mai ole manato la fia nga pito wa tau malo New Zealand ona toe ma to ta sia le o ta pule o i mana tō tātou tunu fule tau na tue whaale lia vai ngā fui e tau whi malanga inga tūlanga o visa pe pono fo mau whi ngā siti seni vai ngā pena ono lo i eile tātou whi inga na le Treaty of Friendship na New Zealand ma Samoa i le whi inga lea le whi ngā pa anga le mafutanga le ono mea fui na tupu li tātou le vano foi tōna ia sumo vai ai watu au mai la fionga ya upito la swan na fil pona lang fa ma vai o la te talo tu le malo ma fa nga malo o le a ka mai e te tau ona sila malo New Zealand ini au wala tu fa le le va nga ni e fa tai fu to lo pulo la fionga ya upito le tu fa mana tu mai pe tu sa wa mai fu tu lang o ta tu fa nga malo ma tu lang o le vai nga lo foi New Zealand ma samo ya ai o le vala au mo fa nga malo ya nga mai vai ni wala tu fa le pea tu ini me fa popo tu lang of malanga inga tu lang of visa ma vai pena sila o le foi me na o mai la fionga o pito tau na tu i tono le curriculum in New Zealand ia pole tu lang foi tau puta wa New Zealand o me na tu pule anga ia tu Samoa New Zealand pule Samoa ma tu o le sonni e la mai tatu tal fa so pito le sonni ele tau sanga tasi valu fitu na anga ia tu sia mani ia pule Samoa ai o le aso fo nei tu sanga tasi va tasi fa ia le sanga ia tu lo New Zealand mo pule Samoa tu salai o meana tu langol mau tu langale ia solia la soluli la stona ile tafanga i fu e fita New Zealand tangata lo mau ma o meana la mana ola fio ia o pito i la launga tu i tono the curriculum on it's part of New Zealand history lo wing et tau a fai o sa fa su pito ia New Zealand tau la na yei ma fa mau i la lo va ia ma o i fa na tono a o ma New Zealand le mata pule o ta sila me na tupul history New Zealand por ta fa su pito New Zealand o le ato New Zealand pule Samoa o me na tupu ai ia pe o va na pe o ni manatu na o mai la fionga ia la pito el po la la fa ba vai ia te loa ia taua mai o te rilo ia Maria o te au fai au i le finanga loa pito e sel tau o vaenga lea ona i Samoa la vai o au tauina ia le i te tono o tau por history o au tauina taimini wa leva a pe o ngā la vai e nei New Zealand e le o tala noa e le o tala noa pi le o manatu mamawhai ai a e se te le lo na o ngā mo tupulanga ma halum whanau Samoa en Pasifika. Ia o te ona e tau na tu tonu o ngā New Zealand. O mea tu fa manatu. O mea na tu pui tan fa su pitu. Ia lo tato val au talo fa val au. Ia talo fa. Sa no mai. Mo mai la wana waku. Ia la ngona leila mo la wanoa tama. Ma elo pokala mi se no ka na ngolo ngolo.
Lua whasoa, ia nea laua, ua kua o hea ua e Aftai. Masa o mukua makakoire pe, kaua ke lua whasoa. Aftai. Pare kua le whafi kauri ngā mo kamikifoia ka kuio mai sa kuani o leao. E pia le mea ngā neka ua ngā kasi nei wha kauri kerero, so sei kuoro. O New Zealand le kupoi, a misi aka makifoia o mai ua akude. Nea hoi kau ngā senga ngei, ia senga hoi ia nain kau ne ia whet. Insi i. E te ororo aka makia mai le la hiki ame primary school. Mali. Ka miki e rea mai ngau wa wako i runga secondary school hoi. Ka miki la ngā lawa i loa ma hoi le wa ngei face ma ka maki hoi e la wa e New Zealand porn hoi e la o a la le leisi me di ma. Ka miki la ngā ngai kupoi kere whaki kau. Wa hoi a kure kula o ngā kula i wara. Wa pe wa mama ka ukala wa de English le vale ma ka miki ya nga ka hoi faya pero nga ka hoi dia arki ni mo isa nga nga faya ngai ko fai ka miki mali ka singa ko le fa fai kai ma hoi na le wa ko ka fo ya faya ele ven ka fo faya o ko ya o mai ko ya il kula nga le yengi ole mera mo ko pu ka miki wa ngai wa mama ya o mai le ya I whare o lesia, o aku roa makanga leo leo. Boni. Makaronga leo ia onga. Ia wa makaronga aku roa, ia roa kumalisi kamikiki lea tau mai Samoa, roa kumalisi kamiki. Wa makaronga whai mono kengi hoi, wanga whanga whasono, wa hoi na leo. Wa leo lea onga. Kamiki kongulanga, le maa wai kele o whawhikau. Wa kula I mai wa foi wa ku ya onga ki la ku ki la wa nga ngoi pe u la I ka miki ya ka singa vai nga foi de wa mali ole ka singa va di ka o I la le amaka wa no me foi o mo me ke ni ka miki la hoi wa hoi wa sa varia ku ngel ba ko pa ka wa ki sa varia ba ko pa era ko na ka ke ka miki a wa ka ke mo ka miki ale o le mali wa ko ye sa be a mo wa ko se sen ma ko se era fasia uma fasia o pa ave o ma mo ko ti ai ina a fasia ka mi ka so pula ko mali mai o ke na ko ka ngo ka la mo ele a ka ke ro ko pero fo ka no fo ngai o ma ko le venga no na le ki we mo solo a ko me dinge o ko me sa mo ai ke no ai ke o ka mau ka la ka me era ngai ro a ko me fo ka mo sa mo al mena wale yo ke vai o pe kono ai le le o ngale ai o di poki da o ka ku dia o ka ki ngo ngo so ba lo ke no ko no nei ko bu ya mi da o ko le no pia ka ka mi ka no foi ma ku wa de va pe o ka ku ma foi pa nga u ku la ngo ka foi foi nga no alfa fi ka u ringa de pungi Asi dia pun main ngok aku miki mai Samoa. E pe lo ka miki le no primary school. Ka miki o mai wo no secondary school. Ka miki sida ku fai ka ngai dau kilo ye. Ina na le ku pungi le ke ka ko ngai hoi ku pungi lo wolen ko. Au va to akule. Ina la au piko nga po. Mali. Ina la skoi nga au piko. Le mo ka mga kumama ya piko le. Le ka uo o me na kupu ari ku ko kasi sa mo te mo mau ka o ke la mau mali o la ka mo fai ni ska ka kinga le mau ale mau na sa mo mo wa ke lo ku ko kasi sa mo le la ye ni ai ni ma fai ha o nga ho le pinga wa i tinga ma no na mo e pe musu ka o la i le mau le ma wa mo wa ku ko kasi o ya ni ko inga le la sa mo ya piko Pero se hoy le lungo fa ko ga pesera al fanka video wa okay mali pe ko wala kasi ni pesera ma fo mai le ma de nga ngai ku kam se ma so ye na yin la ka ro ko la ya ku ko ngo ka ri ko ma ho ya e ka nga o ngai fa ma ku pe ma mali I ko me kia o nga ka na anga mar ka fa sol piko ni sila ya me se ho sa mo la ke la ngo ngai umale le voi le fingalo nga sua ule sio po la ngala ma ya nga la ngala ia be yo la kai kerti ki ro ko ngai
ile la unga skoinga ia mana fa so ako nga ile meio como ki hoi pasi de me le amaka ku po mo me ki o ka me ki king ia ko ile o le ia amaka longa choina ku ile ama fa so solo ko king ia ola fa so ako nga o marima ia fa tai lava tama ma fa tai mo ma fu tama chat po kalami tai lo fa tu mo le aso fa se foi ma na ia fa so tama ia le uti mai tawa to fa fa no Wellington le ma fu mai tamale ma ne fa so mai sa o le tu sa le fa matala tamale isi isi nga tasi le fa ma ni fu le tu la si lu taulia e le foi fa na witi fu ia le la iti fu ia le mai sa mo fe go fiena ga ile primary school ia na mai la i lunga ni te bide to o me kolisi ia nei fa na io mai sa mo ma tu o mai tau to o le o sa o kolisi o le fa no ga ile pe e tu la pe na ia ta tu va lau ta lo va lau ta lo fa ana mari ya ta lo tina mo la no se fo man wi nei ta ma na ia la fa long o tu fa so nei ta e sen matango fie yo la unga la fionga au pito ya pito ya ai mana ia foi o se o mana so la ele le ia na yo na la ia e pa o se o ia fa so nei ta o po si la fia sa mo fa si le va no wanu le National Library lai tai Wellington ne ia e mone ia le tala a pito po lo e tanga ta sa mo no walu mai e pe fa na o lo tina mo tama ia ta siva tolu ta siva fa o lo o ia ma fa matala ngai tai me pule ni sila tato e secret al tu le wainga singa taia na release mai ai te maua ma ya asofa na o tanga ta sa mo mai vai tai mo ni sila mana yo le mai ngai au pito so ma fa e wana fa la tala le tama palangi sai ai why did you steal our information for my we keep it in here in secret ko release tangata ma to te mana o ave ya se na fa so mana ye so mai ngai lango la ya ta so fa mau ngolo fa mau tu ni sile taulan fa tau ali sai no pule ta so ni sile taun fa tau ya pa una se fa so nei ta fa manuele tu fe mga luenga nei aso fa taitina fa se ya fa si fo ma ne fa sortinale e sa o le pe o le tasile o no fuanga le ma wo fa ma ni o le National Library ma ne ya pe fa tu stele le tai tato i Wellington ya ma no tua e sa o le ya la ta tau na e wo fa mo ni na te le malo New Zealand te min la tau mai la tau mo mai ma la tau fa mo o mani la teu la fa tastinale le wo fa ilo mai sa o le na pa ye la fio ka ya o pito le po ai pe le ngangana tamo fa il malo ni sile tu stono curriculum ma tu a fa le history por ta fa so pito yo la tu le New Zealand e au fia e fu ila melia le pule New Zealand Samoa ile tala fa so pito le ma tala no ai o lunga ne o le fo fe tala ile na sa no le fio e au pito po ile tu tama tau no fo le fo fe tala i tolu palmene New Zealand e ila me o fo io pe o ni fa ailo o ni atunu na ia New Zealand timur taua e mo la sa mo maratua o sa mo la tunu mo le na pule New Zealand timur taua le mo la ya la mo le ngo sa mo la i lunga fa ailo i lunga tolu no fo le fo fe tala i tolu palmene o le walanga tau foi lai na Mari ona i telefone i tato halum whanau le tau avele ma tau pule o le history tutonu po tala anga tutonu a onga e taua i ona fesilingia foi whanau ia tūlanga lea ai pe o le mana i o mai ele fionga i au pito ona tau ia no fsila fio halum whanau Pasifika ai me se lava tato halum whanau Samoa e no fsila fio foi lea i vaenga o mana ui mai ai o tato tua ai a soia fa asau mai lava taimina tau mai lava i fa fitau li maftianga foi le na mawaisio tato tangata no o tato i don rates i le ngata na tato au nisi atu moto foi o Pasifika
Pa bela e mana le au mai mana tato nei tato to ia wala mai mari ia ona o le sao foi lea o New Zealand ia I le lumana ai foi ia o ina foi ona yo tato alum whanau. Moni le o lo mo pela vano le ti mo tato fa so a ua tele ma tau puni e fi fa so mai tu langa le I le sau noanga la fionga pitur pon po la fa mavai ia po se va foi o fi ta no tu langa no sau fo tato tu I tu langa o foi malo ia al mata foi nai fa nau tu langa na ngana a tato foi tu langa na ngana tu fini ana sa o leia e fenga ta foi fa o ngon tu mo fa ia o mal fa nau foi se ro misi mai le temi le o le primary school le intermediate ia ta sina lu tau ia au te lo I au na ngolo I temi ni ia pe oli sina wa po ini au na o sila fia manifesto soani na o ini alo fa na sa mona na mo manifesto soani ia te mo fai fo ina ia o ngai se awale mo fai ia te mo fai mo maka fa na nei pasi su e nga patula fo pena ia woni u matula o nga ia fa lo fo le tula pena ia no ai foi tono la ongan ma no wa ongai le loto foi fa ya onga la to fa tai foi nei fa ya sa mona ye e ma to polisi to say peo ile level foi le ka tai ngan lu ga fa ya sa mola ona o tatu takat e o va tu lai lunga tu la o te mo fai so soani tu sape umbala onga ai no fo per fa na ule sa mo e tawa ma to mo fai foi le I o tai minar fa ya onga le walu mai le tai mo onga mai le ivana le to ya to mo fai ya o foi le sa wala a one I behind pe tu le le to fa na ya to mo fai pe on ai nisho na o wala na ye ya ta wo yo o ngai fa na ya a fai foi ma fu te mai nisho o le tatu tunu I olo o a fie tu lang pe nei o na ia pe fa na ya I la onga tar no fia onga tu lang o lo yini fiso swani ia tau na fiso swani te tunu o New Zealand se le yo tatu a o na ngolo ia mo la tu nei te o lo mawale fiso swani sa le sa nga Mario lo mawale fiso swani ia onga la Haiti primary schools ia tanton fo ia o ia I lavani fiso swani fa pe ia onga lava ia primary schools o lo to tele ia au nanga fo ile o lo I tangata e whawhainga nui ngai nei lātou e whaanili uina I ngana pa pela tātou Samoa whawhainga nui ngai lawal whaia o ngā whapitoa o le ngana e au ina le ngana a Peritania ma awa o le tamatiti lele I lo tau tālama malamlama ngana Peritania tutonoa o ngā whawhaingo whiena na malamlama I mata upu tutonoa o ngā a le tāwai o wahinga lea mari I lau ngana e se le tāua o lo malamlama malo I lo tau tāle lau ngana mua e mawhai ona e malamlama ma e awa o ina lau ngana lona lua ia pera tātou e o mai Samoa e se le tāua o le whaale le o lau ngana Samoa whaingo fie fo ona e awa o ina ia le tātou ngana lona lua ia pe o le ngana wha Peritania le o tātou ia ina ia tunu Malo whaftai la van tātou proklame spese nei te murtai au tātou proklame atu whiwa iai ia e fie wha so mai nei te murtai au tonu vau lima lua o whatasi o whāturu vau lima pe ai whawhai te vini mai whawhane o Wellingtone ia ai mo te nei sina pese mai le Samoa Pros of the Pacific. Aua ta fefe Lea pila wa mumu mai le latu Tamata ue Leitu o tale Pai wali kupu Pai pula sala pai Toi ale papiti le mu Ai pai ni talo sanga Ile mala ua tupu Ai aua le wale patala tu Na opa no Ile mala wai Samoa E api e ponga I mai la no Te whamalo atu Maria pe ale waili tatou walaununga laina whatalo whātu maholo o wanoa Talo falama ia te ulua ma neve po kalame. Aftai. Ia, le o mala watu e atau mole sa o tano anga sa faro tano. Oh. Ia, tano mai. Di le ki o fa mo. Ia. No faro longo tano mai ia tu fuele. Vai o le o meu tangata ho ia more fraud people. Yeah. Yeah. So for ye
tau pai I Mall Bank. Ia, tau whaavalia. Tau whaavalia na le upuna. Lenga wauna, o wai whaalua I lau telefoni o iei message whapena e. Ai me tonga sa no ia vo ia tufu e. Whawe mai o le tangata na vili mai. Hafo e, walai whao ngale ka ta ue Samoa I whele mlo. E isi tangata isi nu. Sure. Ia, pito le isi au ele se me wala. Ele se me o tupu whapena ia ka. La numela, tele Itali ia. Tele Itali ia ile wala au whaatoru anu wai me tangata I message nga ila. Tele wala ue. Tau te ia ilo whanau atu o. Tau no mai ia tufu e. O le mena tupu ngau I tupe a stasiotina. O le whawhetai wa uwhiawhia o le wa tupu o sauno tonu ale le au I le mea len tupu ia. Ia whawhelo au te runga la mea ana whapeu te wai. Kile te o tali atu I se apo I se whea whapena. Whautu atu e fwoi o tātou tangata. Ia fwoi lava whawhetai mo le amanoa. Fwoi lea whawhetai mo le ia tu fue mo na fue poca la mesa wa no vai va se tele mo dua fa sai la ma ma bon bien le yaso e fa pena foi ya se foi ya se foi pa na ya fa mo tu ina le pa pu le tu fina moni le na sa an fa so ai le songa tu fue fa so ai la tu fue mata si le ia so vai yaso ia ai ole longo pu ali pe o tata no ia awa lava nei le nga wa I whainga tau whawalea nei ona o moli mauina le whaitau fia wheta lao tanga o tupe tangata wa ngā wai ona o vaenga e tau mawhai e tō sina tō ai tangata e watua la tō security codes ia po o numera fo I te tala ila tō te ngā tupe ia e whatalo whatu I le wa lunga le laina Talo whalwalau malo se fua Talo wha Ya, talofa. Mawolo wanoa. Ya, whaftaira mo lea wanoa. Si whasua tu fo ile ni vaenga tai awa. Ang longo tu fo ile vaenga na ile a vaenga le tau whawalea pore au ngā hoi fo I lungo. Lua whesunga lima sa matai ona o a whaina mai vaenga ia a matai ona o mai lea vaenga le ia te au sa ole memo mua lava sa ad mai au ilunga Facebook. Ia. Ia ona over ile le ata ole ta malo. Ia sa ole memo di sa au accepting. Ona so ole ile sia so wa sa le message for ile ya au tu si fa mai o le manu malo ile se ile Facebook. Ia. Ile tino tu pe Soy ti lava miliona. Ia, fai maila, ia, paula vale ngai o ingo te faia o le tutongi o le tupe Amerika fa se lau mon tupu tala. Ia, ona mawhai lole ona release mai le package. Fa mai o lewa umana, ona te saure o le si fa amatalanga wapea. Pe o te mana o siaki, pe o te mana o au maila account. Le whainga o na o tango le o whai atu o te mana o le whatango whai merisiaki o na o lewa amata o na o saidi ili erwa hanga le leo se mea wha maoni o le tūlanga sa iai sa o alu whainga luenga o fo I mai o tango o te foni o taimi la ia maasani o na sa wai meli o le po o le po sa o fiso o taile tangata le o whatu e mawhai o na e vili mai a fai mai le mafai ona over aile le ata le lunga ole profile tangata nei ole ata le fofine palangi le wai ai ina wo ole sia so sa man sa o mana ba mai a fai mai lo le am fai ona vili mai le tangata o tala no atu o tamalo ile ngangana fo ile tautala sa o lo ai le o se palangi le tamalo le ai o le asol tamalo palangi le voi lunga ai pese te tulang foi le se sia tu no ese mai o ina sa ta matai le ona o ilo ina le ia tangata nei masa o fai ai pe ai se le mafai ai no la to of ese se vai nga to tongi le tupe mai le tupe le o la to fai mai o mo ina
ai fai mai le ai te tau ona au mai uma lava la utupe ai ia o totongia le fi fo ile au mai le meri ia o le ula fautuanga fo ile le malo so tatu atu no e ia tangata e wa ngai mai I ngoa Samoa Mali mai lunga Facebook e ona e tanga ile atal tangata o le tele lava la vaenga le e background mai ile Samsung e ia ile Samsung le ingwatile la le Samsung te vai en tu mai tua o se isi tangata au lava ni italiana tangata ia o na o le au vaenga na le e tau whaavalea. O le isi vaenga, wa mata mai au I au friends, o ia po wa inga le to te friends I lunga Facebook. Wa hack e vaenga le page o na au mai leo le, o se message fo ile ia o e whaalongo le tupe o lo se fan fo ile o Amerika e sia se tupe mwhai o na e maua. Vaenga whapena, o le au tau whaavalea tonu lava na o whaia mai le vaenga lea. E isi te me vili mai ai numera I le tulu o po mau. Sa ole. E pao ngā mai numera, o isi te me te vai o numera New Zealand. O le taimi lava na a e fesili sa o lava iai wa tā se fia. E tali mai lātou le taimi a lātou. O le vave au. O le tae au po se mea te o se fulu, te o su tasi tae au. A o le titilo atu. O le a tā suma lua po le o I taimi whapena I nei New Zealand. O la masani, o te lau tu e talia lava se wala au whapena. Mana ia. Aua lava ne e taimi lava te talia, e le lava le vili mai, e sui numero. Ai o tangata lava na o lo tau whai mai I numero na, o la na ai kia. Aua lava te tu e talia, e whaalua na ele talia, o na le tu e vili mai ale lau telefoni, a mise lava I numero tele whapena, en whai ona, poi le ona lamatia ia o tupe wa mea lava na o mana o mia I la tau, o ufa maunga mau te unga tupe. O la ule na whaaso atu le tūlanga na, ile tūlanga le tau tamaitia onga. O e se oa fine na mai Samoa, le was full lima nei on tau sanga. Le o a onga I Polilua College. O se oa fine le vai fo ile ngana Britannia. Ia, le o tu ai tu lei ma na I pe ile. Le o lo ia fisa soania na I whaia onga Samoa. Ia onga ia whapena fo ile na ia na nisi whaia onga pālangi o lo tau mwhai e ngā lue whaatasi ai ona o le vai ngā lava leo tātou Samoa o le matamuli. Ia o la whautuanga fo ile nei mātua. Awale whaavai. Tu lei pia whanau le onga. E o leisi taimi, o lo ia ile to maita maiti. Ai whainga tāona tau tala. Ai o lo ua mata o na mala malama fo ile le ngana. Ai whainga tā i ona tau tala ita maiti. O la na fo ile atu o lalo mar fautuang. Awar whaavai, awar sa ulota maiti ti whaapea ua musu ile a o ia ona whaavai fo ile matu. Le tu pele vanoa tu leita maiti le aunga. E iai lava le taimi a matai ona sangatonu mai loa leifa o ngārangan. Ia ona whaingo fia lo leo le tūlanga le. Ia ola ole na whasoe ni wanga tae au whaftai tele mo le avanoa. Ia manuia le Paul Kalame. Whaftai lau tama mo lau whasoa. Manuia whai le aso manuia le atua. Tai, whaasoi fua. Mane whasoa si e tama I le matau pula. Moni le Marion manai ia a whasoa mai tama lea. Ai saulo male meli foi le wa ta wa tamale sa Facebook ka pela fai no fai ta wa ton meli tata foi le wa leva na mato wo ale wa toi ad mai ai fa so toi stay an on le wa ta to valau talo fa valau malo se fu malo ya o le vano tama manuia talo fa o la uingo o Barbara ia lo te fia fa so tu fo I to pakala men dei tai au matungo fie tai Barbara o le vano o te fia fa so atu lai I le mela le history Samoa ma na ia te lele fa ma vai ngostoi ino o suai I le palemenge ia man me mention o le friendship it's tau lava na o ina I le history a tatou le falkako
Bachelor of Pacific Island this year, Victoria. O au ia na whanau Samoa, o iau mātua Samoa whailelangi la, o le ingoa lau nā moana ia. O le tangata tonu ale na lote o whalmai, hali sa nofu ia mātou ia ai. I'll just keep it brief. For me, you know, a lot of my history sa oine e lau tama, o lau tama alvai muso. Au to mata o lana swafa sa mai na ia vau, leota. Au lau tinao o mata moana te o tupuola. E sa mai ngai le ala whanga o tauna manonu. So the thing is, I want to say, whengale, because e kelo me e au inga se I kongo o ngaleia e fo ile wa lote tangata popoto maoli e curriculum mea na tusi se e tangata popoto fo ia New Zealand e taunga ngā ile pe fo mele na lote fitinale na latu au pulea ia New Zealand ia Samoa, because remember 1914 sa pulea Shamani ia Samoa, toi fo ilola ia le kaise oi Shamani, e pulea lo e New Zealand ia. So e ngai 1914, 1963, independent no Samoa. I'm a grandma. I have 4 grandchildren. And I talk to I encourage whengale lau whānau to learn. Whengale ia mauang lako bachelors e learn ai whengale, o le sita mai titi e le fia manao e au inai e ia mātua e le whaalongo sa mau e ia so ia lai titi e salam noa mai lau tamai le mau. Au pua, you know. So for me, you know, it's a really good whengale thing on the history, because e ele pi ikanga e telefoina o whamatala upui ta maiti o mai Samoa ulai titi. You know, ele lava le ngangwa e whakapo sa mai ia kake fia la e whesosoani i ata tangata, you know, Samoan people. E o whai mena se fultau sanga o tau tuai nai I le Newtown Union Health Service. Ia e telo o tangata o mai nei na o tangata ngai tangata sulfai. Mali. E fo ila e tele fo ila ngau speak up I tato tangata. Mali. Tanya te I tangata Samoa he fo mai maten fo mai, because they don't speak up. Yes. Ola I was the reception, and the failure interview faku I will only interpret for my people in front of the reception. I want to give them that privacy, because they are entitled to an interpreter. Yeah, ole swai mea ia lau te whia whaasoa fwoi ole mai o nei tamaiti Samoa. E tele fwoi na ualu Samoa. E whamai ia matua inga raku sau pakwai. O ue toa lima le whanau. O tangata soi fuanga. You know, au te langwa ia nenga. So I didn't bring anybody. Well, te musu whenale a mai ai kake le a fordina. You know, like te tiba ai i le future o le ola soi fuanga, le tau tal soi fuanga. But it's really good that we have those opportunities in e mai ia o ngā ma futa ia tato tangata ma o ia o ngā ma, you know, but I think tā te le pata a mai nei te mai titi wai loa mea, you know, somebody that's in college or intermediate. Basically atu ia ta ita le ato mai o laila I titi, e laila I titi ia, malmela leo ia wa ia malifengo school lunches. Na tato, you know, wha e lesi matua po lea o ngai e wha lunch laka ka mai kiki. You know, it shouldn't be. I know mā ngai o mele wa whai e leiba e whawhanga I tamaiti. You know, that's really good. But ia wa ia malau o la soifua. E kataua, because even when my dad was a single dad, koe whailang tōlua, mateo ma lunch, ale mateo ma lunch, mateo ma me ai e totoe, ma whanga, you know, or even spending money. So that is my whangale thing te whaanoa noa I tauwa ai kokongu I unga ruenga I milka maiki wai tau au tanga Pacifica. Sometimes it's not only whengale kaka Samoa, but ngai ka mai konga, lalu konga, you wear, you know. But anyway,
O lesi fo'i mea lai, I just want to thank you for the program. Because it really opens our eyes. Whaingale. And e tele fo'i o lau whanau o whai a inga o flat. But on Ngele Radio Samoa, it be, oh, Mum, you're always on that channel, Dad, you're always... And I said, because it's like I'm in Samoa. You know, it's like, you know, they're giving us the information. You talk to people that are reporters. Le Facebook. It's for easy me. It's a long observer. For my you know, so it's really good to hear it from the Radio Samoa. But I think that's the only thing. Ile lua potala me nei tae o matungofia ia na famania le tuia o lua. Tai Barbara, manuia nei aso lo fatu mo oi. Ia, so foi ia. After tina Barbara, mana ia lan fatu nei tae au. Moni ia, telefoi le sosio sa mai tina ia Barbara. Pausina vainga foi le Mari famanino tato o le Samoa Capital Radio ni te iwa pitu wa filongia foi le inisia ona e foi le tio ana i tato woi o kilani o le Radio Samoa la toa ia o tato la vai o si ufongo le lau mua po le Samoa Capital Radio mana ia tau o le sao stinalia e se le tau foi le e sao le tato tangata Samoa ia e tato tele whanangolango wa tau singo whanau ia au ona wa watu nei tato tala ia wa mai i tala fou ia tango ta foi le tau o soifuanga ni wai taimi Mari mana ia o no tato te me lo te 3 minuti ta per me fol kala me fa le ngangol molio lava a manel fai tau me lo vanga le o se stasio foi tau a mole tu fini ana o fa sei ne to te lo tangata moni ole tangata le sama o le mate wo ale utoi ad mai awa tu salai o la wo e te mi lo la wo o te lo a le la wilis tangata le fai mai lisi page ile ngola wo ile ngo male ata tu sala le o sa male ata sa lo male message foi le messenger fa pe mai o a mai oe, talo sia o manuia oe malau a inga, o te lei loa pena e mawaina ni whaamatalanga e winga i le Family Grants Financial Assistance Prize Award, mo le whaamoe moenga o le tausinga o soifua maloloina, ma fisosoani a inga taitasi. Tutongi maulalo tupe, e te iloa Mari le whaupunga, e te iloa lava o le Google Translate fo ilea lena whaaniliu mai ai, o nei le whetauid wha Samoa. Whaale tonu tutongi maulalo tupe maua, o pili e o fiai pili a o ngata maiti. A mataina e se pisinisi matau si e se fale. Ma fau si e se fale. Na o mawaina leo fa inga e se lau a feta la ila o tua tusi. Na o va ai ilo wingoa ila la tau lisi e talo sangai mo le neiwa ngā tupe. Na ofisilia ila tau fai mai e mawhai fo iona e maua ma e manu malo e alale i le whaafiso tai o le sui o le whaalaputupatonga o James Wellston, le ngot palangi le sawai. Ia mauti noa e whaupopo e ia o lau wall Facebook e ad atu. Pe lafo i aisau whi autu sao i le so upu ia James Wellston i le e-maili. E mai mali e-maili James Wellston 12. Fesili pe iai lo ingoa ave ai lau te ngā tupe e tu umai ai le se lau afe tā la. Alofa tele atu. Ai o fa Samoa a tu sa pe Google Translate pe ana a fai tau o tangata Samoa vo le fa se ngofi tu sa la fa mai lalo tu mai lo ngoa email ai ma tu mai account o lau tu mai ele se la wa fena a le tino tu pe o pu ma fa matalanga e sa o le ya tatu matala a woni se tio tatu tangata le u fa fo tatu tu e vo ste mi tu fai tau ma ni lo e mane fai tau atu tu enga examples po fa te ingoni oni tustusi on me mali o la wo o le sua follow wo ma le ato la wo le u fai mail profile a fake page lista ngata ya ta wo te le tatu matala i fa kana tu se don't report ia ngata la e se ti ai foi le ona va pe ali sa ona la wo le meli mai ia le sa on le o vainga foi a fa pera le watau i ana i tato matutua lea pe fa pena i fa longo mo mai fautuanga le tio a e se tia ngo fia i lava ai oni sina fa manatu we vai le ni o tu pele se po ai se tanga tau ste
Se la wa fele. Se la wa fele. Vina. Ole fautuanga mo nei tatu te gaten pata pule pa fa sa wola wo to mille tu ete we. Vili la wo mon to vili numero la wo fa ipo e sa wa count po o nena e meli mai. Poloka le tangata na wa a fa ilua pe o mili. Ana ilua mili na te ilunga la count. Ilale si mili na ile se mili mo. Ya fa tai ono tatu te fa malu lua tune tatu tangata te fa vili mai ia ina minute muli ano tatu proclamo ano tatu te. E mole nga fa tai tatu atu no proclamo atu fa ilia il nei foi va yaso. Ia ta opulava ia ta wa o ta pola tu la me te nei. Ma nei fo ia mana tu la ngole. Forsanga i pola fa ma fionga ia upito. Ia telefo ia lona sound tau tu ino tatu tangata Pasifika. Ia le wata ulunga nei le mai ai os fulu lima tau sanga. Ia lana tau tua. Ia le o malo lo mai nisi fo ia wala wino la nga ia tua. Ili so fo tau tua la fionga ia upito. A luta pena mai proclamo atu fe monio leva. Tatu proclamo fa le nganga na le te mo tau. Ia mafuta mai pia mau mai fea fa fonga tatu tunu. I lunga tau tua si fonga lo mo wi tone. Ma fa lo lava fa tai. Samoa loto malo Leitu o tane o la ufa ato ese Ele la maona ese o la ese Aitu ulo ulau ele Se ia tu male pelepe Wa eilo lele o lona pinangalo Walai o na pa tele tele ngese Ole alopa itangata Ina ia sosola ese Na ona opa ano Ile malawa Samoa Te apia pangai manano O sabai I ole ato O mea pa ato patoto O ualata ona salamo Samoa loto malo Ia le fa fonga mal tatu tunu ia le tatu no le tula sumarta si us mai fa fonga tatu por clame fa le nganga neo morio leva ma le sunga le fa afirenga Reverend Yoapo for mai tu asiata o le fa afirenga le kali sia Samoa e Theophilus Church of Christ I Lowahat usimaya le fa fonga. Ooh, ooh,
le suafa manu malo le tātou ali i o Yesu Keriso. Whaatalofa atu ai i lau whaafongaanga, lau whaasausaunga Samoa, mai tawhai fia o le nei ke lope. Whaamalo le folau manuia, malo le langi mātafi. Al tātou por kalame māsani fo i nei o le mōli o le ava, i vai aso taitasi. Whaafeiloa i atua fo i pa ia maua lunga o le au whainga luenga titofia le atua. Lo whaatuna pā ulia ma whaafale le malu i so se ala la whanga. Ma lo le ngā rue. Whaatalo whaat fo i la wafionga li pule ma le pa ia o le au whainga luenga le leitio nei. Ma lo le whiwtai tunga i whi auma tiute o le tau longolongo pui alii o si o tātou watu no. Si o tātou tatalo. A nganga pa i ai, a fio maia. A fio maia se ia e wha pa ia ina la mātou wha soa malo watu no o le nei tai au. Se ia e fe so soani i le vai ma le valea o lau au auna. Ona o lau lava suafa Yesu wha aola ua mātou wole matatalo atuai nei. Amene. O le tātou whasoa nei tai au, o le a maua mai le tusi mai le whianga inga fau, tusi a whaalinga, lona mta upu e lua, o te whaitawina mai le whai upu mua e whaangata i le whai upu e fitu, whaalinga o lona mta upu e lua, o te whaitawina mai le whai upu mua e whaangata i le whai upu e fitu. O afionga pa ia lo tātou o tua. Ia e tusi le a ngelu ale kalesia o i Efeso. O mea nei ua whai mai ai le uu i le fitu. I fitu e fitu i lona 5 tau matau. O le savali tutonu o le tuungala me pa auro e fitu. Ua o i loa i au ngā luenga, malou ti ngā, malou onu sai. Ina ua e le la vatia i e ua leanga. Ua e tofo foi i e ua whai mai o apostolo i la tou. Ai le ai lava. Ua e loa foi o tangata pe pelo i la tou. Ma ua e la vatia. Ua ia te oe foi le ono sai. Ua e tauti ngā ona o lou ingoa. E te le i whaavai lava. Ua o wiloa se mea ia te oe. Ona ua e tu ua o lou rua i alofa. O le nei, ia e mana tua le mea na e pa u mai ai, ma ia e sala mō, ma e whaia u rua i ngā ruenga, a whai e le ai, ona o vave aluatu lea ia te oe, o te ave e sea lau tu ngā la mepa i le mea e tu wai, pe a whai e te le sala mō. A ua ia te oe le nei mea, ina ua e ino i ngā luenga le au nikalai tai. O au fo'i o te ino iai. O le ua iai talinga ina whaalongo mai ia i le mea ua whetalai mai ai le nganga i e kālesia. O le manu malo o te avatua ia te ia e ai i le la au le ola i tutonu o le parataiso o le atua. Talo i le nganga o le atua e whaamanino ma whaamalamalama, le uinga moni o ana thionga pa ia, ma ia tu maupe ia te ia lona lava vi inga, ne i eo o le whaavavau. O le a wha autuina le whaasoa i le nei tae au, i lona fuai upo e wha, whaalinga e lua, ua wha autuina le tātou whaasoa le nei tae au i lona fuai upo e whae. Whaapea lona whaita wina. A ua o wiloa se mea ia te oe. Ona ua e tu ua lou ulua i alofa. A ua o wiloa se mea ia te oe. Ona ua e tu ua lou ulua i alofa. E aile upu wha Samoa, e le so ona falala fua se niu, se ilonga waangi fi sanga le matangi.
E le se tamai whaafitauri le manua o le kalesia i Efeso. E le aise se senga ma le itu a inga tangata fo i lele o le matua ma losi lava. Ai lae matua wha le tonu lava tonu o le tino i se mai whaingata. Whapena umalava le ngase o le kalesia i Efeso. A ua o wiloa se mea e tasi a te oe. Ona ua e tu ua louru wa i alofa. Lea la ua maafuai ona falala le niu. Ona ua tu ua e Efeso lo na urua i alofa i le taimi na osi ai de la tau tonga ma le atua. E le tau wha matala ina. Ne mea e tau le urua i alofa. Lea e whaatusa i oane le whaafita uri o le ekalesia i Efeso. I le mahafutanga se ali ima se tamaitai i le amatanga. E le tau whaamatala ina le nei whaafita uri. A wasa tātou wola ai. O loo tātou wola ai. O loo tātou waava ai i ai. O loo tātou whaalongo i ai. Whaataita inga lale nei. Sauloa mai Samoa e toa fitu lana whanau. Wha vai le malai wa alele. Tau le mawhai nga ave ese. Tau le mawhai na ave ese mai siana whanau. Siona toa lua, mātua. Noi mata mea uma. Le fatu ua nuti momoia. Fusi atu, fusi mai. Kisi atu, kisi mai. Saui na alu, sa ili mai manuia mo le ainga. Yoe, awale pole, kako ku ile akua. Yoe, osi le whiangainga o le udua i alofa. Taimi e tau nuu ai New Zealand. Taimi uma, vili, lua vai aso. Vili, misi. Toru loa vai aso, ta pēloa mal telefoni. A wawa o i loa se mea ia te oe. Ona ua e tu ua lo urua i alofa. Tali tonu sa moe le tau wha fuluina le maa osfia i lo finangalo malama lama. I le nei tu singa o le tusia whaalinga. Nas wha pai lava i le vaenga o le tua ele o le tusi. Ua manino o le tusi whaai o le athionga pai a le atua. Ai fōringa mai o le tusi le nei. O se ao te lenga o tusinga uma mai le kenese. Se ia o i le whengainga fōu. O le tusi le nei o tau nuu ai mea uma. Na wheta lai i le atua. Ma valo anga. Na valo ia e perfecta. Tau nuu ai leo le alanga upu. Ua pā ia le pai fualanga. Ma ua so le tuli. Ua sua le tuli. A wale a li o ainga. O le tātou whesiri whaatūri nei tai ao. O le ase fufore nei ngase. Le ale ngase. Ina ua etu ua lou rua i alofa. Ya, o le a tala atu le hawa noa le tātou watunuu. Waso finangalo whaalia. E winga le tātou mata upu le nei tai ao. Ia e le leipea o na whailoa mai lau suafa. O na whaile o lau whaasoa. Mana tua. Tolu valu lima lua o tas. Tolu valu lima lua o whaatasi. Ia tātou telefoni nae. Whai mai lau whaasoa. Whamon mole.
tuatu pia tātou leina, pia fia whasoa tātou mta upu nei tae au, tōru walu ni malua o whātasi. Ia tātou leina, whai mai elau whasoa, malo le atunu, nganga whaaloalo. Mala, mala, male.
Alo maua pēr tātou wawanoa, tātou te whaaso mai ai le malu le atunuu, tātou fesili, o le ase fufo le ngase o le kalesia i Efeso, ina ua tua le urua i alofa, e pei o le tau tonga sa tau toa i le atua. Amana tuatu o le tātou telefoni, pe awhai ua le maua le amtanga o tātou Paul Kalame, tolu walu lima o whatasi, ia e te wala au mai ai, ia mo lau whaasoa ni nei tae au, ia o lo maua le tātou wawanoa. Lord.
o te manatu o leua, ona o le uti o tātou taimi, ia o le ala leo le awha ua wel tātou mta upu, ia pe on sauni al ne yaso. A tātou iaine, to e tusi o le tusi pa ia, e ese le tā ua o le tātou malama lama i le afionga pa ia le atua. A wae fiso soani tele i lo tātou wola wha le anganga. Ina ia mawhai o na tātou i doa le fina ngalo le atua mo i tātou. E whainga tā tele o na whaapea o i tātou o kerisiano. Ai le ai le afionga pa ia a le atua. A wao le tusi pa ia, o le upu le a le atua e whawhanga ina ai le ola wha le anganga. O le ale ola wha le anganga. O le whaatua tua lea i le atua. E peio upu le apostolo Paulo i le ekalesia i Roma. E tupu le whaatua tua i le taulongolongo. Po le whaalongo fo i le upu le atua. O taimi uma tātou te whaalongolongo ai i le afionga le atua. O le taimi le nae tupu ai le whaatua tua. Pe o loo e tau sami fo i whaale anganga. O se tasi le nā vaenga ua mafua ai o na whaia le neitu singa. Ina ia a vea o se fesoa soani mo i tātou umalava. Ina ia maua le mālosi whaale anganga. O le vaai mai fafo, e mawhai o na fōringa mālosi o tātou e kāresia. E ala i le toa tele o tangata, mā nei o le wharesaa. Tele tupe maua, ma isi tūlanga uma whapena. Tātou te fua i aile mā losi o le whapotopotonga, po o le kālesia. Peitai, e ai taimi e mā losi mai le wa ainga i whafo. Ai peitai o lo i ai lava le ngau i to tonu le loto male anganga. O lo i ai lava whawhita audi o lo o a fia ai po anga sala i fo i le ola ai. Ua le mawhai le tō anga i le lotu o na ave esea. Ua na o le mana lava o ke riso toi tū e mawhai o na mauai le tō manga. A toa ai ma le maa losi o le whaatua tua e te te ai whainga tā maanga sala. I le mata upu la e pei o na whaita wina i le nei tae ao. O lo au mai ai le whina ngalo le atua mo e kālesia taitasi. O e kālesia o lo tā ua o e kālesia moni lava sa iai lea vai tau. I to tonu o ai o le atu a sia. Ua avea nei e kālesia o sui o e kālesia iau ngā tūpulanga. E o mai lava i nei o na pō. E tā ua lo tātou mālama lama i whea au taitasi. A wā o le mea moni lava. O whaafi tā uli nai iai i to tonu o ia e kālesia i o na pō ia. E o mai lava i ona pōnei. O e kālesia e fitu i Asia, lea na whita laile atua ia i oane e tusi iai, e fōringa mai one e kālesia malolosi. Peitai e tofu lava le e kālesia malona whaafita audi. A tātou mata i nei e kālesia, e tā ualo tātou whesiri anei i e kālesia o tātou lo lotu ai. Ai ao tātou a inga, ai ao tātou ngā luenga, o whaapotopotonga o lo tātou wola ai. Toi sa ili le loto mawalalo ma whaapea. O whaapea le matou e kālesia pere ai. Fesili pe whaamata o tusi mai le atua le tātou e kālesia. O le ase mea o toa tā mai ai le atua i le tātou e kālesia. O e feso, o se a ai mātango fie ma le lei tele lona tamau a inga. O se no fuanga e pisi tele i fe whaataua inga. O nisi o tusi singa o tala whaasolo pito e whaapea i le vai tau na tu si ai le tusi o whaalinga. E lata lava i le 2 miliona le au whai o tangata i tutonu o le nei a ai tele. O le nei tamau a inga ma le si o manga o lo iai le ka le sia kerisiano. E le tau mate o lo iai fo i se a fianga o le ekalesia. O le ekalesia i efeso i aile tali tonunga e tūre lei.
e le leilo na tala i le tupe, e ma losi mea fai ma mea fatino. Wa whailo atu e le alii, o ia o le uu i fetu e fitu i lona 5 tau matau, o le sa vali i tutonu o tu ngala mepa auro e fitu. Wa whailo atu e ke riso lona tūlanga o ia o le ao o le ekalesia. E pei foi ona tusi paulo i le ekalesia i Efeso, ma tau i ai ke riso o le ulu o mea umalava o le ekalesia. Tusi e le Efeso mo mono fai upe lua suma le lua. O le manatu lau tele e winga i fetu e fitu e pei ona tā ua. O le tai po o le fai fe au ua tō fia e va aia ekalesia tai tasi. O loo una ina i le au ke riso le ao le ekalesia. O le whao ngā ina fo i o whao punga o ia o le angelu. O ia lea na tusi atu iai a wā o ia ua tuina atu iai le wa ainga o le lafu maa moe. O le ki ma le tatala, o le lei ma le leanga. O le manuia ma le maa leia o le ekalesia. O loo i lunga lea o le ngā luenga le whaife au. Ua whailo atu e ke riso o ia e whesava li ai to tonu tu ngala mepa po o ekalesia e fitu. O le ngaluenga a le sa vali to tonu tu ngala mepa po o ekalesia e whaai loa mai ai o ke riso e ana le pule. O ia na te wha masino, o ia na te whaai loa, na te whautua, o ia na te wha malosi, ma wha mamai lana ekalesia. E tā ua le sila fia le leia le whaife au, o ia e le o le ulu o le ekalesia, ai o le leo maa moe po o le tausi mea le atua ua tuuina e wa aia le ngā luenga. Ua whaailoa tu fo e ke riso o le ulu o le ekalesia, mea e le lei ai le ekalesia i Efeso, tā lo sia fo i o maua i tutonu o tato ekalesia i tūlanga le lei. Ua sila fia e ke riso ngā luenga umalava, o ti ngā ono sai, la vatia ie ua leanga, tau ti ngā ono olo ingoa, le wha vai vai. Ile foi upu e lua ua whapea, ua owi loa u ngā luenga e Efeso, o se ekalesia ngā lulue, ma pisi ile ngā luenga ua whataunu ina le fila ngalo le atua, e pei ona wha maalosi ai paulo ile ekalesia Korinito, ia alu i lumalo o tau wha maalosi ngā luenga le li a wae le o se mea wha lea o ngalo o tau tauti ngā. Korinito mua lona mta upe sfulma le 5, fai upe 5 sfulma le 8. Pei tai olo o iaile vaenga o le ola wha lea nganga, o lo o misi ile ekalesia, a ua o iloa se mea ia te oe, ona ua etu ua lou rua ia lofa. O ke riso le ao le ekalesia, ua ia iloa ngā luenga, ua ia iloa fo i wha le tonu. O le ale nei urua ia lofa. Ua tele ngā luenga, ua tele le pisi, ua tele mea e whai, ua manuia fo i matu lai ngā luenga te tele pei ona wa aia i Efeso. Na ono sai ai, tauti ngai ona o lou ingoa. Le wha vai vai, pei tai, ua le aise a lofa i le atua. O le urua ia lofa, o le alofa lea ia ke riso i le taimi na e ta li ai o ia, i lou loto e a vea ma whaola. O le alofa lea na tu uina atu i ai lona ola, mo ke riso. E tau wha matala i le taimi na urua ia lofa ai i lau o. Lea ua avea i nei mauto o lua tu lou. O lou alofa tele, na le mawhai ai ona tu ese lo fefe te alu i lona ainga. O taimi uma e tala noa ai, ma te le el pido lau telefoni. E te asi so i ai, e te tusi i ai. O nei mea uma ona ole alofa, pe tai ua umi loa le mafutanga. Ma maasani tala, le to i ai loa se fatino ina, o nei tu langa e pei ona whaia i le urua i taimi, na lua pa ua i tutonu ole alofa e pei o wha upunga al palangi, fall in love. Whaafufonga li whila ngalo le ao le ekalesia, po o ke riso o oe maa. Sila le whai upu e 5, o le nei ia e manatua le mea na e pa uma iai, ma ia e sala mō, ma e whaia urua i.
ngā luenga. O le fe au mo oe ma, ia mana tua mea na e fai i le taimi o le urua i alofa. Sa e fia fia e tatalo, sa e fia fia e fai tau tusi, sa e fia fia e fai tau de tusi pa ia, sa e fia fia e foa, sa e fia fia e to anga i le lotu, sa e fia fia e mori mau ma tau tau atu ke riso, a fai wale fai anei tūlanga, ona tatau lea ona tatou salamo. Awa nei whaseina o e mau le tā, o i le lotu yasu sa uma. Ai o le nā ua maa lili lo wa lofa i le atua. E tā ua le tō anga i le lotu. Ai sili o na fia si le sila mai le atua i lo wa lofa i a te ia. O le whi au fo i lea mo tātou ni nei tā au lo wa tunu Samoa. Toi sila sila ane. Toi sila sila ane a. Po tu mau au ngā luenga o lou dua i a lofa i le atua. Le ngata i le mafutanga ma lou atua. Ai ale lua mafutanga. Ma le ainga. Ma le whaletua. Ioi. Na o le awhionga pa ia a le atua. Na te whaama natu ia te oe mau. Na te toi wha ai loa. Na te toi ao ia te oe maa. A wawa o i loa se mea tasi ia te oe. Ona ua tu ua lou lua i alofa. Amene. Se o tātou te talo. Le atua pa i ai. Wa mae ala mātou whaasoa wha le nganga malo watunu ui le nei yaso. O la mātou te talo. Ia mātou talatala noa ai. Ia mātou whaasoa ai. Ia mātou whaalongo i ai. A ia sili nā mea uma. Ia mātou sāva vali ai. Ia tofu o yo mātou loto. O ai lava o whaafonga mai. Ia avea ma whaamanu yanga i lona whidangalo. Ia whaatupu ai se moe fou. Ia ola ma fua mai. Whamanuia le tapua inga Samoa o ao. Mai lava i ona ao te ipa ia o na iu. Whamanuia le tapua inga alau au whainga luenga tutofi o no piai i lea tafa ma lea tafa o le neila lolangi. Whamanuia le mafutanga whaifi au. Whamanuia le neia tunu o New Zealand. Mana whainga malo. Whamanuia Samoa. Mana whainga malo. Whamanuia le neia la leo. Ma le au whainga luenga. Ona o lou lava suafa Yesu ke riso o mātou wole matatalo atuai nei. Amene. Oh
O le nau whaafonga tātou tunu i le polo kalame whaale nganga o le mōli o le amwa le nitai au i an tāpenei na le sunga le whaafenga Reverend Yoampo for mai tu asiata i o le whaafenga o le ekalesia le Samoan Theophilus Church of Christ i lo hat mōli le ngā whaatai lau sunga le whaafenga ia i le neifui tai au mo le tāpenanga mātungo whiri upo le tua i a whaala i a uina i whapelo tātou tunu ia i whaalu manga whaale nganga walso i fua o tātou tangata ia mo le tua ia marona fina ngalo famuele tu le sunga fa firenga ia le faltua no falo fa pe foi le kalesia man tapo inga nia so famuele le tua ia fa fomba tatu tu le uto se fuma lo minuto to ne tale o li tu la se fuma lo tu mo se fongo lo mo Wellington le Samoa Capital Radio ia o le la tatu ia tu ni se musica le te mo tao tale tu la se fuma lo fa fonga le fa poponga ia o tatu telefone tatu tala mai Samoa i le tatu no li tu la se fuma lo mai ai o tatu telefone tatu tala mai Samoa ia ona tatu se atu le musica sui fifiloi o fa fianga o vengo la woli ia me se foi le fengai o nei o tatu matua ia matulanga ia o vengo la woli nei foi temi o le aso ia fa malor tatu tunu la nga lue la to fengai manga lue nga nei temo tai fa malor la valo sai fi tai tunga i au manga lue ngolo fengai ai la tolo o fengai lue ngai lungo ala tele la wa upa wa taxi la wa no foafi la ura pasese lungo no foasi o pasi ma pena ia fautua masana le fautauta ma le faitete lungo ala tele ia le saunga le mu ia fai titia ia wa pele le saunga le mu tantu tangata i lungo le ala tele ia fa malofo i la tolo fengai manga luenga i tono falfenga luenga la tofo i tono ofisa ia o felava fa malor tau fa malofo le finau i ngā luenga lo fenga i nei teimi o le tai au tu natu singa o pespisega nei ia mai le sunga ia sive vainga walesi o le vanga ia mavao o vanga tau loa lea ia o le vanga i le maketi nei teimi o le tai au tau tuma o le siufonga ia o le mui Wellington
Siu fo mātua whira nao na sunga ia siwe vainga wālesi ia ma le vanga I maketi ia mana tua I fo neo tātu mātua me se la tolo mafuta mani ni te meo le tai au ia ni vanga fo I maketi na masani ia ia sola ia malolo mafuta mani tātu tunu ina ni vanga o tātu polo kalam fatala fatu ia le sina ia tali feau le mafuta mai I Washington I Amerika malolo mafuta mai fatala fatu fo I le sunga ia si Lutus Bolton kefi lai Brown fa talo fantu tina sina leo malolo mafuta mai ia malolo la vol tanto tunu le mafuta mai lungo tanto polo kala men le timu tao ia le fanga ina yona yo tanto mutu tausi ia lo mafuta mai le timu tanto polo kala me tu na tu sina singa nei mele sunga ia kin fai popo loto salamo ia to te liu mai wina tu tanto telefone tanto tala Samoa ile tanto no li tu la sfuma lu tu mo si fonga lo mo I Wellington
fionga o te talia ma le fia fia au le tangata pisi pisia e o te ai i le fu pe o te inu mai le sapelu pe o te nofo i le asa o te talia no uanganga pe fai au mau au na o se bolonga mo la ua fionga o te talia ma le fia fia au le tangata pisi pisia o lau fai E toi whatalo whātua le whapupunga o telefon mo le ni vaenga o le awa huli. E to mua atu I tala mai atu no mamao, ua mawhaiona whasao ina malawea ina mai le pāsese to avalu a le cable car le ana mau I lunga o le ea I le asona nafi I se vaenga o Pakistana. E silia ma le sefulu lima I tūla o mau le masini I lunga le ea, ma o le pāsese na iai o tamaiti e to a fitu ma se ali e to a tasi. Sa whaamao nia na whaasao ina mai ana leila, pei ona ripotia e le leiti o New Zealand. Na ripotia mai le po na po le anga I maali atu I le itu I mātu o Carolina I Sauti o le awhao Hillary. O le awhao Hillary na lolo vai ai au wala pa ua I lalo laina I le tise ma solonga palapala I le itu I Sauti o California I le asonga fua. Peitai ele o iai se tasi na ripotia na maliwai I le United States o Amerika. O lo ripotia I le ofiso wa aitau I Amerika o le afama tautia mua lea ua afi ai California I Sauti. Tanu mai le aso luas furu limo se tema I le afe iwa se lau tolu iwa. O le aso e a matatau fia I le whaonganga o se tasi o mea whainganuenga whaafo mai. E maasani o na whaonga e whai ai tonga fitinga o ngase o le itu pao tina matamaitai. O le surgical mesh ua ripotia le toa tele o tamaitai e whea ngai ma le onga o a fianga pe a whaonga aina. Ua whaalia le langona fia o nisi na mawaya a fianga o na o le whaonga o le mesh. Ma o le ato e whaailo mai I le matanga luenga o soifua malolo ina ni suinga I le numanai pe a mai a suesuenga. I le mai ai o se whelaflafo inga I le polisi le national na whaalawiloi ni wai aso o tuanai e whaasa ai telefonia o ngā pe a pale mai I le whainga palo taia o ke topa. Ua amatau na tau fia e lea o ngā mawalunga waitara o na whaonga e whanawa o ngā telefoni to tonua o ngā o taia o umai tu ina tuai e tamaitia o ngā mai le wasenga iwa I le wasenga se fululua la tau telefoni I to tonua loka ua saunia e lea o ngā. Mai whato ato e whitango fia I lava pe a tale longo le tu uanga. O tu la fono lea o ngā a mawa whaonga le telefoni I taimi o a o ngā e tu ina atu lau telefoni I le ofisa ma vili ina mātua I o atu e piki lau telefoni. Ma ama wa whaalua o le atu li loa mai le a onga. Na ta oa le pule a onga o le whawhita au li whanawa onga ma telefoni e te leina wa aiata maiti o whai telefoni ai leo I whafo e mānawa le ea fou. O se fuafuanga pito sili leo na ta ua whaia e lea onga talu mai le tele o tausanga ua tuanai. Ua whaalia se finangalo o le palemia Chris Hipkins e whaatatau I se saunoanga a le Taitai le Act David Seymour na whaia I le vai aso taluai I lunga o le News Talk ZB e whaasanga I le matanga luenga mo tangata Pasifika. Na saunoa Hipkins ua matua I tu umau lalo lava I Seymour I a lava ia. Ia na whaamatalanga whaailonga lanu na whaia, mai te tau na whaato e se whaalawa I tele I tangata Pasifika. Ua tu ina atu se tusi aloa ia ele minista mo tangata Pasifika Barbara Edmonds. Ile ta ita ai ole Act, e whaapea ia toi whaafo I atu ana la fonga na whaia, ma e le tala whia ngai.
O le whaatuaina wa ai o ngase e fō mai i le whale mai tele Waikato, na mafuaina tula i mai se whawhita auli i le au nanga a le ofisa tali atu i whaalawelawe whafua sei o le St. John i le aso tolu tasio Iulai. Na whailoa le so upu a le te whatu ora Waikato. E se lauma le tolu pasene le au whai o tangata na whaatumuli ai le whale mai i le asonga fua. Ma le se lau whaatolu o tangata ngase nai le ED i le ono i le afiafi. I ripoti na whaali ai o se taimi pito sini leo na pisi i le whale mai. Na tā ua le sui o le St. John, na whaamanoa se vaenga o le whale mai e tu ui nai ai tangata na au mai i ambulance. Ona o le tele o wala au na wha o atu e mo o mia le fisosoani. Ma o ila tauna tu e se mai mata awa le whale mai, sa i lalo le vaainga a se tama i tai fō mai. O le tau le ai o ni tau mafa ma le popole i le malamalama i le ngangana whaapiritania. Nisio mafua anga o lo opa umaulano ai le numera o whanau i a onga. E to avalu sifuru whātanga ta whainga luenga po o attendance officers ua whainga luenga i nei le malo pei ona whaasila sila i le asona nafi. O le anga lulue ia fesosoani ina ia ota maiti i a onga ia so uma. O se tasi leo au nanga o le fuafuanga o le fitus fulfa miliona tā la na whaasila sila i le malo i le amatanga o le tausanga nei. Na saunoa le minista o a onga Jantaniti ua vaaia le sitia ma le whaalelea o le numera o tamaiti a onga i le a onga arangikura i porirua. Na ausia le ono se furupasene o tamaiti a onga i le kuata mua o le tausanga nei. E le ima whaina whaailoa mai le numera o tamaiti e o atu i a onga i le kuata lua peitai na whamanino e teneti o le kuata lua ma le kuata tolu e tele na pa umaulalo le numera o tamaiti a onga i a onga. Ona ole vai tau malulu, e tele na pepesi ai le fulu ma isi wha mai. O lo i le nau ta inga i le minista o a onga. O le a whata no uina le nau ta inga ma le wha moe o le malo. Ina ia au sia le fitu se fulu pasene o tamaiti a onga i a onga. Na whaailoa le pule a onga o rangikura, eri ulu i le lata, na pa umaulalo le numera o tamaiti a onga i potu a onga, ina ua amata mai le COVID se fulu iwa. Peita aina fesosoani te le tangata ua filifilia le malo, e o atu i a inga e fesosoani, ina ia o mai tamaiti i a onga i aso uma. Na whaasilasila le palemia Chris Hipkins, a toi pale mai le leipa i le whainga palo taulo manei, o le a whaititia le numero o whale o loa e whaatau ai vapes i le ono se lau o vape shops i le atunu o atoa. O le a whaaluaina le salatupe whaasalai so si tasi e maua o ave vapes i tamaiti la iti, mai le 5 afe i le 10 afe tā la. O whale o loa e maua o whaatau atu vape i tamaiti e ilano i fōtausanga whaatapulaa. E whaasalaina i le 10 afe i le 15 afe tā la. E whaitau afe tangata ngase o lo tā lia o latu tautonga masiaki o le ato e whaatuai o na waaia se fō mai o na solo te e tolu o le a whaia e fō mai nifo ma fō mai whaapitoa i le masina fōu. Na whailoa le peristene o le vaenga e nafa ngase tau le mai le whale mai a le Starships i Aukilani e le o langolango ina e lana au whainga ruenga le solo te e. O na ole nau ia waaia tangata ngase ua lewa o na inunga o le lisi whaatalitali. E tusa ma le lua se lau torus fulvalu afe 5 se lau tā la. Le totongi o le fō mai whapitoa e lea o fiai o vataimi. O lo whatu mawina pia si tanga o totongi ina o fō mai e le te whatu ora. E mai le vao le 15 afe ma le lua 10 afe tā la. Whaatasi ai ma se totongi e mawa le taimi e tasi e wha afe tā la. Na saunoa le taitai langolango a le National Nicola Willis, o le solo te o lo fuafua, o le a whaamawina i tala whaasolopito New Zealand, o naile i whaia ni solo te tele se tolu mua. O le asolimo se te mamai le se furu lua i le lua i le awauli, o le a whaatan uina i le solo te mua. Pito i le solo i le aso se furu tolu, ma le aso lua se furu tasio se tema. E tele manu o le sui kalai estete na afia ona o le aufai i pau i whafoane o le ora na Wildlife Park i kalai estete. Na whaalia e se so upo le zoo Nathan Hawke. E tele manu ua afia i manu anga. Ona e whetamoia ai esu e senofuanga e sulu i ai. Pe a whaalongo ina o whaavivili pau nisi i talane o le zoo. Ma o se popolenga tele mole saunga le mua mea ola. Na ripotia e se fulu ono taavale ua whaailoa i leo. Ma taavale e se fulu ua taofia. Tala fōwia mai lisi ufofongo le lau mua mo le ni vaenga o le aso.
O te whamalo le whainga malanga le tātua tunuu, tau mailo ngā tutonu le nei fo i yaso, tiu te whao mga luenga. Ala mai e se whao poponga o tātu telefau mai Samoa. E toa se fulma le ono leo o le tātu wafu whaavao malo ua whaamalo lo nei. E pe ona whaamao ni mai se pepo whaamtalanga mai le pūlenga o wafu o Samoa. Ai uolo whaanga solo so esu engal mtanga luenga o leo le mata aupo. E le to e se leo ni mea mai te tono pusa o lo tewi nei le wafu. Wa whamalo luma i ele sunga so alo whale lima kuresa so alo le atunu. Ona o nisa swinga fau wa whaatino le leo whale i te tono le wafu whaavao malo le atunu e le masani ai. E na ia lama papale ma lava on sai. Ona walifi lunga tūlanga le pui ngo le tātou wafu. Ona o whale tonu le watulai mai. O ia swinga na matamai le aso to nai. O lo fa solo so esu e ngā leo ia i lantou umalo masalumia, ma ono iai o lantou so tanga i te tono le whaafita au li watula i mai, e pei ona ripotia. E lua containers ia o lo whaia iai sa ili ilinga, ma e lua kompania na ia pusa o loa, o lo whaatino iai so esu e ngā. Ua whaamalulu mai le fionga le minista o ngā ruenga mawhela ua inga, le fionga olo a fuafiti va ai lea tunu. Ona o le whaale tonu le na fiai nisi o mamalo le atunu, a meise o loa le au whaipisi nisi whina ua ele vao muli whanua masan lolonga. E na wapa ulia le vao le MVSSC fast fulu, e lantalanta ele wafu i san lolonga. Whaalia le fionga le minister le pepa o whaam talanga, na manuia tau mawhainga insinia ele a fiafila vo le aso na tupu ele whaafita auli, e na wasua tutu i mai le tai le tu lai afo le fitu i le pō. Ma mawhai e lona toso ese mai le waa mai le no whanga na pauli ai. Wa wha mauti no mai fo e le fionga le minister, e leo iai se mea tasi o le waa u wha leanga ina, o lo saonga le mu uma, peitai o lo wha ngā solo petu langa masa ne toe sia kia a toa i le waa, e na ia mauti noa o lo saonga le mu. Whai lo le fionga olo, e ese le vaenga na pauli ai le MVSSC fase fulu, mai i le vaenga na pauli ai le waa o le nā whanua i le lua whelua se fulmantasi. O le whale tonu o lo msalumia e se le ala vaan whau iei le kapiteni le MVSSC fast follow. Wa whaiti tia le au whae o le lolo pālota ale tu malo whaleata wha, e na ua mai a ngā ruenga sa whaatino i e le ofiso whainga pālota e toi sia kia atoa i le loloa. O whae lue le kumsina o whainga pālota, le whiunga tuia whelolo to le a 4 John Stanley, o le aso sante neina wha mai ai la lātou ngā ruenga, e na ua tāpunia le lolo pālota i le aso whareile se whudmalevalu, ma o le tū malo whaleata wha le ua mua i eile ngā ruenga, ma ua mai te wina i le wha iti tio le whainu mero i lātou sa wha ma wina pere stala le tausanga i lua whelua se whudmaletasi i le teimi o le whainga pālota tele. Sau notu ia whelolo ma fuanga o wha iti ti ai, e pei o le to telo isio i lanto ua li liu i tu malo e palo tai. To iwas fulmaltasi i lanto ua maa li liu. O le beaso nei aso lusa fulmalfa le masino o kuso, o le atatala to i lo le ava noe le ofiso whainga palota, e wha aulua tua i loa suafo i lanto umai fia tau vā, ma to e tāpu nei le tu lai se fulmalilua o le aso whareile o le vai aso nei lava. O le aso tōs fulmaltasi o kuso, o le a whaatanga i le ava noa, e toi whauia i tua se swafa a se sui tau vā, o le a sui son whina ngalo e le toi fia tau vā. O whātūlanga mai e tuia whelolo, o le aso se fulmal tolo se tema, o le a whātaunu wai le whainga pālota mō tangata mātutua, ai o le aso se fulmal lima, o le aso lea o le pālota tele moitu malo e lautungia, o le ato e whaatino la tu whainga pālota la iti. Wa tofa foi lo fiso whainga pālota le aso le a whātau teia e lea o onga, mo i lato le a ngā lulue mai suitau vā, mo le whaatino ngā o lato pālota. E toa fitu se furu lea o whaio i lato a filifilia mai mitanga luenga se SL malo, e wheso soani mai il whaatino ngā ia whainga pālota la iti, o le ahalo atu iai. O lea fui numera, e toa fast from leono lea o whaio lea o whainga luenga leo fiso whainga pālota la vaia. O se te mea lo toi mamao, o le whai loa mai leo whale pālota i te tono i tu mālota i tasi, o le vao fonti, whale ata wha masi omo.
Mai ile matanga luenga o leo, wa talia le whaamasinonga le tau sanga le lio Edward Brian Fanwelli, sa avea mamalu al malo na tua ia ile maliwa yola na paang tama ita leo foi. Wa tatala i tua lea li ilalo a ienga, se i atu lea sofa le masino mati lua felus fumalfa, e su e nai mau ai tua leo. E leite ene leo le tau sanga lea li, na tui natu e lana loia le ia tawa le sa Korea. Sau no le fionga whipule ai amperosa Roma o ia le sa whātou teia le mata upo, o le tali ai el whaamsinonga o lan tānu sanga, o no le ua whaamaunia mai le tu leo, wa mai a whaatino le ifunga ili a ingol tama ita i wa maliu, mai sa tali le leia. O ai inga masani o le tatala i o lea li i tua, o le tui nā tule i te tonu o na pepa malanga, nofo mau i tō matangi lona tua whawhine malona tō lua, saini i leo fiso leo i aso lua maaso tofia o le i taina le i tula se fulma le lua, le to e whaatanga ina o na natalata le fiu angoa le sa, le na tula i mai eil whaalawe lave, mai sa o na ia whaafso ta ia, moli mau o le tua leo. O tala fowia mai sa mo le nefo i aso, whaasoi foia. Whawhonga ngā tātou tunu, nā wata wunu atu, whapoponga nā tātou telefon, tātou tala mai Samoa, ia ili nei teimi o lea wouli. Niso musika sui whiwhiloi, ia wafo whiwhianga, ia wafo ina nei teimi o waingo lea wouli manuia, ia rol whaiva tuai o nei o tātou mātua, ia mai lātou umalawa, ia i tamu whatango lea wouli. Fali le lai lo na tau a fia, le lao Samoa, le lanu, wa pela nua, na abe ile langi, ioi. Savali vali uani malu le tau afia ina ua tua na ia tua le lai tau ane sousi e te tiua na whao ane pe liu ile solo tamaitai savali vali ne le laungandasi sa sala e manongyo na tou la langa ani mana ia le penga solo
Eva, ya, ma, yeah.
o fa pe nga le le o Samoa e peso sei o ki wa fa pe ngai ka ko nga o ai ngai fa mo mo au le ngai fa ka u o mo ru ai fa lo mo ru ma na fa fa o pi ka ku pa si si li ro le ku ro fa vai le sa ka wa sa me ku a ma ya mo Sweet, sweet smile every day.
Hello? Mom. Ua puti te ato he hita. Ola tau tau hinga. He lai te koe ana wapenga. He tau ke te kainga. He lito tau te penina. He tau i he ao loi mata. He hoka mangalo te kuvao ngata. Mangalo au te kumatua. He hoka reta ye he lava yo. Masinga o ka alo I lo mga ba Maki o le waru kasi ai whangau mai o le kama Olai oi whakau fo ai whaai umai I apia Mam o ke leo fo se ua o palo fia fia e mai mali whai oi avele Wai ai swinga ke kele O makua alau kama Oh my gosh e fele fele E kele a ofisi lo o fia makua ngai ai Ai au uro alau salu tongi solo wha vai vai Le mawhaia onga o kua oi lau pele sei kausu e aku se kupe mamakakalo mai ia kele E loka reta ye he lava yo Mama yo, lava yo, he lava yo, he tau e tuku mama yo, he tau e tuku mama yo, mama yo, tuku mama yo, alo te tuke, mo tuku mama yo, pakau he tai, he lava yo, he lava yo, te lalalangi he lava yo, he lava yo.
no le ato ilalo Ea o ai ea o le tangata wa e manatu mai ai Ai o le asa o malu e ngā wale le o na whai Se ambilea Usa o mo Lo fina ngalo Mo lo fina ngalo Ai ua tonu e sa valinga mani o uinga Ai o se lo tonga mai e tu sai Malau sila sila Ai o na oe O le alo fao O le tu o le ola O le tu o le ola I lo utuma pele musua Le lo tomalo si mamau mata E te apa mai I lo umai vai E te tu e se yo ule anga e whaaola I lo utangata mai anga sala le anga Na o whaangalo le sala mo Le yo se alo fau te tuto Mo se to I lalo Ma whaamangalo Ai whawhitai lo pa I ma Rolo uola na wasui ai O te tau ma whai Mo e lo matai he Ea o ai ea o le tangata wa e manatu mai ai Ai o le asa o malu e ngā wale le o na whai Se ambilea Usa o mo Lo fina ngalo Mo lo fina ngalo Ai ua tonu e sa valinga mani o uinga Ai o se la tonga mai e tu sai Malau sila sila Ai o na oe O le alo fao O le tu o le ola O le tu o le ola Ea o ai ea o le tangata wa e manatu mai ai Ai o le asa o malu e ngā wale le o na whai Se ambilea Usa o mo Lo fina ngalo Mo lo fina ngalo Ai ua tonu e sa valinga mani o uinga Ai o se lo tonga mai e tu sai Malau sila sila Ai o na oe O le alo fao O le tu o le ola O le tu o le ola
Pamalol fa foma tato tunu le temi o la wuli le utu fitu minute to ne no tale li tula tasi manatu o lo manuia vai ngo la wuli tato matu tausi me ser tato tunu lo fiangai mamalo longo le temi o la wuli manatu yo tau tuara si fonga lo mua e tau la vai tula lua e la wuli nei e a tali tula tasi tato fa mamai lungo tasi o no tesi tasi fa more frequency e tato fa o pe lungo tato up your folinga lungo tato YouTube channel lungo tato app ia i lunga tau si ufonga lo mui wani tone ia an lei teimi mo lea tuna ngā whawhatai lu tātu tunu la tau umalawa sa maa futa mai lava li tau na lai li tau lai fitu e si pa ia mai fo lei teimi o lea uli whawhatai le maa futa mai ia o sio tātu tunu o vea o lava u tau whamunianga i tau tuar si ufonga lo mua i wha mangalo se tau tuo le tau tamali i lau whawhanga mai lunga tātu tau tuo i le nea so lulu i lunga tātu frequency whawhatai atu nea tātu mātua tātu tui whailo i lea so tau li tau lai fitu te masani ya mo te nei ya fa so fo ye lungo tato frequency o tasi ono te simra tasi fa mo e fa o pele tato tua i lunga o le api o folinga ala to YouTube channel ya mo tato app mo te nei ya fa so fo ye fa so songa tato tunu i lunga o tato ala leo Pespesiato le songa ia king fai popo ia loto salamone nei vai ngol la woli famba ngalo mai stautua le awa o ni te mutao i lungo tautua si fonga lo mua i Wellington. No ula toe famba wala lo ia te oe o utuli vai ua alanga fa mole mole ini masei sau fauina ua ave ale mama ila ia pau mai o uleanga ia ita o lau fa ai unga e pule o e na wafionga o ole ale fai ngata te fia te wilo tava no anganga fama walalo tu sabe o tele mangalo honey o asa toy ia fire Aule tangata pisi ya o te ai ile fu pe o te inu mai le sapelu pe o te nofo ile asa o te talia no uanganga e fai au au na o se bolonga mola ua fionga o te talia male fia au le tangata pisi ya
O lau whaai unga e pule o e na wawhionga o ole a le whaingata teu te fia teu te wilo tava no anganga whamawalalo tu sape o tele mangalo honey o uasa totoe ia faya umo Get award-winning insurance with Tower and save $150 online on a new house and contents bundle. Hey, Kiara, look at this Father's Day find. Did you know Chemist Warehouse has a range of scent stations without the big brand expense? E toi whatalo whātua le whapupunga o telefon mo le ni vaenga o le awa huli. E to mua atu I tala mai atu no umamao, ua mawhaiona whasao ina malawea ina mai le pāse se to avalu a le cable car le ana mau I lungo le ea I le asona nafi I se vaenga o Pakistana. E silia ma le se fulu lima I tula o mau le masini I lunga le ea, ma o le pāse se na iai o tamaiti e to a fitu ma se ali e to a tasi. Sa whaamao nia na whaasau ina mai ana leila, pei ona ripotia e le leiti o New Zealand. Na ripotia mai le pō na pō le anga I maali atu I leitu I mātu o Carolina I Sauti o le awhao Hillary. O le awhao Hillary na lolo vai ai au wala pa ua I lalo laina I le tise ma solonga palapala I leitu I Sauti o California I le asonga fua, peitai. Ele o iai se tasi na ripotia na maliwai I le United States o Amerika. O lo ripotia I le ofiso wa aitau I Amerika o le afama tautia mua lea ua afi ai California I Sauti. Talu mai le aso luas furu limo se tema I le afe iwa se lau tolu iwa. O le aso e a matatau fia I le whaonganga o se tasi o mea whainganuenga whaafo mai. E maasani o na whaonga e whai ai tonga fitinga o ngase o le itu pao tina matamaitai. O le surgical mesh ua ripotia le to atele o tamaitai e whea ngai ma le onga o awhianga pe a whaonga aina. Ua whaalia le langona fia o nisi na mawa ia awhianga o na o le whaonga o le mesh. Ma o le ato e whaailo mai I le matanga ruenga o soifua malolo ina ni suinga I le numanai pe a mai a suesuenga. I le mai ai o se whelaflafo inga I le polisi a le National na whaalawiloi ni wai aso o atuanai e whaasa ai telefonia o ngā pe a pale mai I le whainga palo taia o ke topa. Ua amatau na tau fia e lea o ngā mawalunga waitara o na whaonga e whanawa o ngā telefoni to tonua o ngā. O taia o umai tu ina atuai e tamaitia o ngā mai le wasenga iwa I le wasenga se fululua lato telefoni I to tonua loka ua saunia e lea o ngā. Mai whato ato e whitango fia I lava pe a tali longo le tu uanga. O tula fono lea o ngā a mawa o whaonga le telefoni I taimi o a o ngā. E tu ina atu lau telefoni I le ofisa, ma vili ina mātua I o atu e piki lau telefoni. Ma ama wa whaalua o le atu li loa mai le a onga. Na ta oa le pule a onga, o le whawhita au li whanawa onga ma telefoni, e te leina wa aiata maiti o whai telefoni ai leo I whafo e mānawa le ea fou. O se fuafuanga pito sili leo na ta ua whaia e lea onga talu mai le tele o tausanga ua tuanai. Ua whaalia se finangalo o le palemia Chris Hipkins e whaatatau I se saunoanga a le taitai le Act David Seymour na whaia le wai aso taluai I lunga o le News Talk ZB e whaasanga I le matanga luenga mo tangata Pasifika. Na saunoa Hipkins ua matua I tu umau lalo lava I Seymour ia lava ia
ia na whamatalanga whaelunga lanu na whaia, mai te tau na whaato ese whaalawa i tele i tangata Pasifika. Ua tuina atu se tusi aloa ia ele minista mo tangata Pasifika Barbara Edmonds. Ile ta ita aiole Act, e whaapea ia toi whaafo i atu ana la fonga na whaia, ma e le talawhea ngai. O le whaatuaina wa aia o ngase e fō mai i le whale mai tele Waikato, na mafuaina tula i mai se whaafita auli, i le au nanga ale ofisa tali atu i whaalawelawe whaafua sei o le St. John, i le aso tolu tasio Iulai. Na whailoa le so upu ale te whatu ora Waikato, e se lauma le tolu pasene leo whai o tangata, na whaatumuli ai le whale mai i le asonga fua, ma le se lau whaatolu o tangata ngase nai le ED, i le ono i le afiafi. I ripoti na whaali ai, o se taimi pito sini leo na pisi i le whale mai. Na tā uai le sui o le St. John, na whaamanoa se vaenga o le whale mai, e tu uina iai tangata na au mai i ambulance, ona o le tele o wala au na wha o atu e mo o mia le fisosoani. Ma o ila tauna tu ese mai mata awa le whale mai, sai lalo le vaavainga a se tama i tai fō mai. O le tau le ai o ni tau mafa ma le popole i le malamalama i le ngangana whaapiritania, nisi o mafua anga o lo pa umaulano ai le numera o whanau i a onga. E to avalu sifuru whātanga ta whainga luenga po o attendance officers ua whainga luenga i nei le malo pei ona whaasila sila i le asona nafi. O le anga lulue ia fesosoani ina ia ota maiti i a onga ia so uma. O se tasile o au nanga o le fuafuanga o le fitus furu miliona tā la na whaasila sila i le malo i le amatanga o le tausanga nei. Na saunoa le minista o a onga Jan Taniti ua vaaia le sitia ma le whaalelea o le numera o tamaiti a onga i le a onga arangikura i Porirua. Na ausia le ono se furupasene o tamaiti a onga i le kuata mua o le tausanga nei. E le ima whaina whaailoa mai le numera o tamaiti e o atu i a onga i le kuata lua peitai na whamanino e Taniti o le kuata lua ma le kuata tolu e tele na pa umaulalo le numera o tamaiti a onga ia onga. Ona ole vai tau malulu, e tele na pepesi ai le fulu ma isi wha mai. O lo i aile nau ta inga i le minista o a onga. O le awhata anu uina le nau ta inga ma le wha moe o le malo. Ina ia au sia le fitu se fulu pasene o tamaiti a onga ia onga. Na whaailoa i le pule a onga o rangikura, eri ulu i le lata. Na pa umaulalo le numera o tamaiti a onga i potu a onga ina ua amata mai le COVID se fulu iwa. Peita aina fesosoani te le tangata ua filifilia le malo e o atu i a inga e fesosoani ina ia o mai tamaiti i a onga i aso uma. Na whaasilasila le palemia Chris Hipkins, a toi pale mai le leipa i le whainga palo taulo manei, o le a whaititia le numero o whale o loa e whaatawai vapes i le ono se lau o vape shops i le atunu o atoa. O le a whaaluaina le salatupe whaasalai so se tasi e maua o ave vapes i tamaiti la iti. Mai le 5 afe i le 10 afe tā la. O whale o loa e maua o whaatawatu vape i tamaiti e ilano i fōtausanga whaatapulaa. E whaasalaina i le 10 afe i le 15 afe tā la. E whaitau afe tangatanga se ngase o lo tā lia o latu tautonga masiaki o le ato e whaatuwai o na waaia se fōmai o na solo te e tolu o le a whaia e fōmai nifo ma fōmai whaapitoa i le masina fōu. Na whailoa le peristene o le vaenga e nafa mga se ngase tau le mai le whale mai ale starships i Aukilani e le o langolango ina ilana au whainga ruenga le solo te o na ole nau ia waaia tanga se ngase ua lewa o na inunga o le lisi whaatalitali. E tusa ma le lua se lau tolus fulvalu afe 5 se lau tā la, le totongi o le fōma i whapitoa e lea o fiai over taimi. O lo whatu mawina pia si tanga o totongi na o fōmai e le te whatu ora, e mai le wā o le 15 afe, ma le lua 10 afe tā la. Whaatasia i ma se totongi e mawai le taimi e tasi e wha afe tā la. Na saunoa le taitai langolango a le National Nicola Willis, o le solo te o lo fuafua, o le a whaamawina i tala whaasolopito New Zealand, o na ele i whaiani solo te tele, se tolu mua. O le aso limo se te mamai le se furulua i le lua i le awauli, o le a whatan uina i le solo te mua. Pito i aile solo i le aso se furutonu, ma le aso lua se furutasio se tema. E tele manu o le sui kalai estete na afia ona o le au wha i pau i whafoane o le ora na Wildlife Park i kalai estete.
Na whaalia e se so upo le su Nathan Hawke. E tele manu ua a fiai manu anga. Ona e wheta moaya ai esu e se no fuanga e sulu i ai. Pe a whaalongo ina o whaavivili pao nisi i talane o le su. Ma o se poponenga tele mole saunga le mua mea ola. Na ripoti ai se fulu ono taavale ua whaailoa i leo leo. Ma taavale se fulu ua tau fia. Tala fōwia mai lisi ufofongo le lau mua mo le ni vaenga o le aso. O te whamalo le whainga malanga le tātua tunuu, tau mailo ngā tutonu le nei fwoi yaso, tiu te whao mga luenga. Ala mai e si whao poponga o tātu telefou mai Samoa. E toa se fulma le ono leo o le tātu wafu whaavao malo ua whaamalo lo nei. E pe ona whaamao nia mai se pepo whaamtalanga mai le pūlenga o wafu o Samoa. Ai uolo whaanga solo su e su engal mtanga luenga o leo le mata aupo. E le tō e se leo ni mea mai te tono pusa o lo te wina i le wafu. Wa whamalo luma i ele sunga so alo whale lima kuresa so alo le atunu. Ono nisa swinga fō wa whaatino le uru whale i te tono le wafu whaavao malo le atunu e le masani ai. E na ia lava papale ma lava on sai. Ono walifi lunga tūlanga le pui ngō le tātou wafu. Ono whale tonu le watulai mai. O ia swinga na matamai le aso to nai. O lo wha solo so esu e ngā leo ia i lātou umalo masalumia, ma ono iaini o lātou so tanga i te tono le whaafita auli watula i mai. E pei ona ripotia. E lua containers ia o lo whaia iei sa ili ilinga, ma e lua kampania ana ia pusa o loa, o lo whaatino iei so esu e ngā. Ua whaamalulu mai le fionga le minista o ngā ruenga mawhela ua inga, le fionga olo a fuafiti va ai lea tunu. Ona o le whaale tonu le na fiai nisi ma malu le atunu. A meise o loa leo whai pisi nisi whina ua i le vāo muli whanua masan lolonga. E na wapa ulia le vāo le MVSSC fast fulu. E lantalanta e le wafu i san lolonga. Whaalia le fionga le ministali pepa o whaamtalanga. Na manuia tau mawhainga insinia i le fiafila vo le aso na tupo i le whaafita auli. E na wasua tutu i mai le tai le tu lai afo le fitu i le pō. Ma mawhai e lona toso ese mai le vaa mai le no whanga na pauli ai. Wa wha mauti no mai fo e le fionga le minista. E leo iai se mea tasi o le vaa u wha leanga ina. O lo saonga le mo uma, peitai o lo wha ngā solo petu langa masa ne toe sea kia a toa i le vaa. E na ia mauti noa o lo saonga le mo. Whai lo le fionga olo, e ese le vaenga na pauli ai le MVSSC fase fulu. Mai i le vaenga na pauli ai le vaa o le nā whanua i le lua whenua se fulmantasi. O le whale tonu o lo msalumia e se le ala vaa na whaui ai le kapiteni le MVSSC fast follow. Wa whaiti tia leo whae o le lolo pālota ale tu malo whaleata wha. E na ua mai a ngā ruenga sa whaatino i e leo fiso whainga pālota e toi sea kia atoa i le loloa. O whae lua le kumsina o whainga pālota, le whiunga tuia whelolo tole a Fort John Stanley, o le aso sante neina wha mai ai la lātou ngā luenga, e na ua tāpunia le lola pālota i le aso wharei le se fulma le valo, ma o le tūmalo whaleata wha le ua mua i eile ngā luenga, ma ua mai tawina i le wha iti tio le whainu meri lātou sa wha ama winam pere stala le tausanga lua whelua se fulma le tasi, e le teimi o le whainga pālota tele. Sau notu ia whelolo mafu anga o wha iti ti ai, e pei o le to telo isio i lanto ua li liu i tu malo e palo tai. To ivas fulmaltasi i lanto ua maali liu. O le beaso nei aso lusa fulmalfale masino o kuso, o le atatala to i lo le ava noe le ofiso whainga palota, e wha aulua tua i loa suafo i lanto uma e fia tau vā. Ma to e tāpu nei le tu lai se fulmalilua o le aso whareile o le vai aso nei lava. O le aso tos fulmaltasi o kuso, o le a whaatanga i le ava noa, e toi whauia i tua se swafa a se sui tau vā, o le a sui son fina ngalo i le toi fia tau vā. O whātūlanga mai e tuia whelolo, o le aso se fulmal tolo se tema, o le a whātaunu wai le whainga pālota mō tangata mātutua,
Ai o le aso se fulmalima, o le aso lea o le palo te tele moitu malo e lautungia, o le ato e whaatino la tu whainga palo tala iti. Wa tofa foi lo fiso whainga palo tale aso le a whatu teia e lea o onga, mo i lato le a ngā lulu e mai suita o wā, mo le whaatino ngā o lato palota. E toa fitu se fulu lea o whai o i lato a filifilia mai matanga luenga se SL malo, e fesoa soani mai il whaatino ngā ia whainga palo tala iti, o le ahalo atu iai. O lea fui numera, e toa fast from leono lea o whai o lea o whinga luenga leo fiso whainga palota la ia. O se te mea leo toe mamao, o le whai loa mai leo whale palota i te tono i tu malota i tasi, o le wao fonti, whale ata wha masi omo. Mai ile matanga luenga o leo leo, wa te lia le wha masi nonga le tau sanga le leo Edward Brian Fanwelli, sa avea mamalu al malo na tua ia le maliwa i o lana paang tama i ta i leo leo foi. Wa te tala i tua lea li i lalo a ienga, se i o atu lea so wha le masino mati lua felus fumal wha, e su e nai mau ai tua leo leo. E le te ene leo leo le talo sanga lea li, na tu i natu e lana loia le i atawa le sa korea. Sau no le fionga fipulea i amperosa Roma o ia le sa whatu teia le mata opo, o le tali ai el whaamse nonga o lan talo sanga, o no le ua wha maunia mai le tua leo leo, wa mai a whaatino le ifonga ili a ingo le tama i tai wa maliu, mai sa tali le leia. O aia inga masani o le tatala i o lea li i tua, o le tu ina tule i te tonu o na pepa malanga, nofo mau i to matangi lo na tua fafine malo na to lua, saini i leo fiso leo i aso lua maaso tofia o le i taina le i tula i se fulma le lua, le to e whaatanga ina o na natalata le fiu angoa le sa, le na tula i mai eil whaalawe lave, mai sa o na ia whaafso ta ia, mori mau o le tua leo leo. O tala fowia mai sa momo le neifu iaso, whaasoi foia. Le wo mai a foi lawi na to tato telefon te lai titi la vale tu lai tasi sfuno minute te ele tasi awi na to fa fifia nga sui fifiloi fa tunga ne mai a este de marco mali pese tauta ya e mo ni vaenga o le awa uli fa malo te ila to lo mafuta mai ilunga o tato wala ata.
Sofi o e saui ala upele Siva fata upati leo tele Soia o sevi ingalea umabi Ialea tua faiva venga No tautinga No ola ilenga nuenga Lau tautua Fa'afetai tau si fea kainga Malole ko Malole kau Ooh yeah Tau teia Malole pale Malole kau Se falute ua solo Ya fenoa lo fina malo Mo'onga ole loto Ya faita ua maona so Fetua ole alofa Ua susulu malama lama Yesu ole ola Beto tieleto famanino Se falute ua solo Ya fenoa lo fina ngalo Mo'onga ole loto Ya faita ua maona so Pesua ole alofa Ua susulu malama lama Yesu ole ola Beto tieleto famanino Lo utofi oe saui ala upele Isiva fata upati leo tele Soia o sevi ingalea uma Ialea tua faiva venga Lo tautinga Lo ola ilenga nuenga Lau tautua Fa'afetai tau si fea ngainga Lo utofi oe saui ala upe Siva fa'ata upati leo tele Soia o sevi ingalea uma Ialea tua faiva venga Lo tautinga Lo ola ilenga nuenga Lau tautua Fa'afetai tau si fea ngainga Tau teia
lo ulau mua a eva I te fua fua e mamalo ona ulenga so se mea e te so ona fai pelelei Amalie loto ele fai ai Sofia poto so se mea ete sa oloto pelelei maya pelelei maya pelelei maya pelelei maya o ima ua le mai numero ua
Ele koe sau lau kenge, ai si polo pare ka ko awana. Ai a, ua ike, so le les ka mai ka ngaka. Wa uma lo ka fia aka, se polo pare ka ko awana. Se le ai, ua lava, la ko sore ma ko waia. Masila sila ka whana, ua kele mo polo pare ma ko awana. Se le ai, ua kuai, ua koso wa kau ni sami. Suka se mea, e o soe ko ai, ngai ko ele pasi. Se le ai, ua lava, la ko sore ma ko waia. Masila sila ka whana, ua kele mo polo pare ma ko awana. Se le ai, ua kuai, ua koso wa kau ni sami. Suka se mea, e o soe ko ai, ngai ko ele pasi. Se le ai, ua lava, la ko sore ma ko waia. Masila sila ka whana, ua kele mo polo pare ma ko awana. Se le ai, ua kuai, ua koso wa kau ni sami. Suka se mea, e o soe ko ai, ngai ko ele pasi. Se le ai, ua lava, la ko sore ma ko waia. Masila sila ka whana, ua kele mo polo pare ma ko awana. Se le ai, ua kuai, ua koso wa kau ni sami. Suka se mea, e o soe ko ai, ngai ko ele pasi. Se le ai, ua lava, la ko sore ma ko waia. Masila sila ka whana, ua kele mo polo pare ma ko awana. Se le ai, ua kuai, ua koso wa kau ni sami. Suka se mea, e o soe ko ai, ngai ko ele pasi.
tamatane o le mumata i le afi se vai ane la fasasaunga e se launga la o auna i mafofaunga ki li Lei se boca, lei se cheese, lei se tequila, fai a fafia, lei se boca, lei se pia, musica e pakilia. Le tofia tamatane, pui puinga, aina, se vai ane la fasasaunga e se launga la o auna i mafofaunga ki li Lei se boca, lei se cheese, lei se tequila, fai a fafia, lei se boca, lei se pia, musica e pakilia. Kasi le kama e valua popo, o le si kama e kakau. Lua kama e valu kau, o le si ofu au. O e ke kumai ai le pusa le u, o la le mafofau. Ako fafia ngai au kuanga, whaloloa i o kau au. Fili mai lau ua, le anga e wapenga asa le umu. Bakungi ma a asa o lo saistu e le vai i a kumu. Ma a ilau i ofi, ma le lau mango, oi i sulu e koe fili, ma le lau ua ngale wai fafo le uro le sumu. Ma a fea, le mawhainga kali e lango lango. A asa le anga o ma Amerika e le vai singango. Pasi mai le se sae, ka po e whai a mama. Me iai ni meanga kukoianga poe, mga oi koe whaafanga. Ai ale ai, kango loi whasusu mai no pea kanga. Su e masau i e ofi, o le a o mule mua kama. Cinderella, sau oi i pe ai ke pae e. Lua lau niu le leiva ai oi i se e. Pi i mau Spider-Man, pi e peise fe e. Se si ai pa u, ai le umal kako pise me. Tonga tamatane, mumata, i le afi. Se vai ane la fasau saunga, e se launga lau au auna, e mafofaunga ki li Lei se boca, lei se cheese, lei se tequila, fai a fafia. Lei se boca, lei se pia, musica e pakilia. Le tofia tamatane, pui puinga, aina. Se vai ane la fasau saunga, e se launga lau au auna, e mafofaunga ki li Lei se boca, lei se cheese, lei se tequila, fai a fafia. Lei se boca, lei se pia, musica e pakilia. Fai mai mama, e mua mua le sua le whawhianganga. So oi le ma le sua, o le sa o le ngai ainga. Samoa, o me ngai fai ma masanginga. O lalafanga, e pele i lo loko whaalanginga. O le moanga i le ausi, e puko e inga whamai o le IVV. O le fuela velavi, o le koko o le ngausia. Kupua i le make ia, o le vau filifili nga o le akunga ki sila fia. Le so o ngalo kia man, kakaunga e whaai keke. Peia so whai special units mai meleke. Ka apera songa fua i koko pusa apampang keke. Peia ke la vese mafui e me kai skeke. Ko fia ka u, o le pui puinga. O whawhinge ma makua, ia furo kau kua a eso ea. Shua ke mau le pukoi kua. Whai o le palapala, ma kwa i oval mango sua. Ngo o fongo whapii, wai lai kiki. Le ami vii e whinga kāleanga e kose i whala lii. Whai vau ka maali i o le whekalai. O whai vau le au manga, o kua ingo le fongo makai. Ma aloso le nguku, e pola pui pui ma vaavai. So ma kuba la pala i ke a, o wanga ngalo se kakalo whaafukai. O le tofio tamatane, o le mumata, i le afi. Se vai ane la fasau saunga, e se launga la au auna, i mafofaunga ki li Lei se boca, lei se cheese, lei se tequila, fai a fafia. Lei se boca, lei se pia, musica e pakilia. O le tofia tamatane, o le pui puinga, ainga. Se vai ane la fasau saunga, e se launga la au auna, i mafofaunga ki li Lei se boca, lei se cheese, lei se tequila, fai a fafia. Lei se boca, lei se pia, musica e pakilia. O le kama le mangu, e whawhanga i ke wila. Whangala au i ila, o whenila, o musenta ma ke kapila au kako. Fiu e ei whasipau, salu lima, o se e vai, o se sae. Wai au ki poki wila, sau malea oa inga e kuku kalinga. O le kama i ki ke poko, e ngake whaonga inga. E vili leo leo e a, loka la loko i inga. Se kango i whaawasenga, mai kausanga o langa kausinga. La makofu le manu, makiva le kango lima. Nga o langa kuspa ia le sa lima ka ika inga. Alofa lo uso, awangi whase inga. Lo mafofau ia whako mua lo a inga. Ia a aisa kausinga, o le kama Samoa mongi, lo kiu ke leo skai. Kusa pe au sange se makiva e whafsa ngai. Mangu ia sa lilo, e mafu le whakufai. Whamangu yanga mai makua, lau aulo mo le lumangai. Se whakalakalango, so se whawhika uli kango e fofo wa Samoa. O le bonga e loa, e fofo e le ala mea, Whamai foa a e rap mai ngai peia o e le fuea. I toke tamatane, e mumata, i le afi. Se vai ane la fasau saunga, e se launga la au auna, i mafofaunga ki li Lei se boca, lei se cheese, lei se tequila, fai a fafia. Lei se boca, lei se pia, musica e pakilia. O le toke tamatane, e pui puinga, aina. Se vai ane la fasau saunga, e se launga la au auna, i mafofaunga ki li Lei se boca, lei se cheese,
cheers, leise tequila, whai au whaafia, leise poker, leise pia, musika e pakilia. O le tofi o tamatane, o le mumata, i le afi, se vai ane la whasasaunga, e se launga la o auna, i mafufonga ki li. Leise vodka, leise cheers, leise tequila, whai au whaafia, leise poker, leise pia, musika e pakilia. O le tofi o tamatane, o le puipuinga, ainga, se vai ane la whasasaunga, e se launga la o auna, i mafufonga ki li. La upele e wa ole lava nei mautala waso ona fai e nei tangata I lo uholanga peana e lo une alofa yaso umalava tongi ia sauma Pea faie, pea so angasala. So se ya la fo ifunga va a tele. Lo lo fa o tele tau fia, mo o la upele. Peole manino ole moana. Lo uneanganga E tasi halasi Lo unea o le whaavavau Tinga le o ona o te tau mawhai lava Ia malama Me umasata tala no ai le a o fai O uma fau faunga o sau tu alasi o orle lumanai Ne io u oli ai umane leo se me moni So se la fo ifunga va a tele lo fa o tele tau fia mo o la upele peole manino o le moana I lo uneanganga e tasi halasi Whaavavau tele lo fa o tele tau fia mo o la upele peole manino o le moana I lo uneanganga e tasi halasi lo unea o le whaavavau Tasi halasi lune au o le whaavavau
tu ya oe ua e tu au ai ua sili atu se ta silo manatu apa yolea ua lava lea Toi whamalo atu ia ua o mei fo ile taimi whaamuta i tato tautua lungo le tato a la ata o Facebook ma le YouTube mo le toi fo ile nganga whaftai la to umalawa whaongana mai tato tautua ne aso whamangalo fo ile leo pia whapeo yeise tautua fo iwa le awa o ilau whaafonga anga fo i ia whamangalo mai le tautua mato te matua atu la mai na ia ai mai la whionga i le pule ma lau whaingaluenga mo le nei taimi mato te whatou whafa soifu atu toi whailua i le tu lai fitu i le tae au a tae au whaftai. Mai se upu, ne te wapei o le tasi upu. Moa mo lulu, niu niu pulu, asili o na wha pupu. Nei e tongi le moa, ai upu lo na apa, ne pei o le tasi mua ngangana. E pasia, ole ngata ae pupula nai ona mata e pasia ole ngata ae pupula nai ona mata mana tuaina Sau upu ole apai atua e pa amisa misa Ai se ale pongai O amafu ai no fuli tua mai Apai olea Apai olea Ua lava lea Ua lava lea Apai ua e musu Sau se pai mai se upu Ne te wapei ole tasi upu Moa mo lulu Niu niu pulu Asili ona pa pupu Ne e tongi le moa Ai upulo na apa Me pei ole tasi mua ngangana E pasia Ole ngata Ai pupula nai ona mata E pasia Ole ngata